Inngangur. Undir blóði drottins önnur skáldsaga Konráðs Rúnars Friðfinnssonar. Sagan segir frá tveimur ungum mönnum, Örlygi Frey Hermannssyni og vini hans Brjáni Hilmars. Undir blóði drottins gerist 1940 á stríðsárunum og kemur hernám Breta við sögu og næri yfir 7 mánaða tímabil. Undir blóði drottins skáldskapur og styðst ekki við raunverulega persónu sem framkoma hvorki í fortíðinni nútíð. Undir blóði drottins einleikin í kristnina og leið hvatning til hinna kristnu að standa sína vakt og vera fúsir gerendur orðsins. Konráð Rúnar Friðfinnsson, höfundur. Fjölskyldan Hrísmóum 7, fyrsti kafli. Á Hrísmóum 7 í Reykjavík býr venjuleg íslensk fjölskylda. Faðirinn verkamaður sem leggur leið sín á hverju morgni niður á Höfn í vonum að fá þar handag sem gefur honum laun til framfærslu fjölskyldunar. Húsið sem fjölskylda ber í bárjárnsklætt timburhús. Húsið dálítið farið að láta á sjá vegna ónógra peninga til eðlilegs viðhalds. Stór garður umhverfis húsið og girðingar og allar hliðar sem eru eilítið slappar við suðurenda garðsins. Hlið smíðað úr kassafjölum sem búið að kljúa í tvennt á girðingunni við veginn og þarf að ganga nokkra metra eftir stétt áður en komið að sjálfu íbúðar húsinu. Húsið lítið hús á 2 hæðum. Á fyrstu hæð eldhús og stofa. Eitt herbergi inn á stofunni þar sem hjónin sofa. Lítil salernis aðstæði til hægri við inngangin og fyrir útihurðin alveg fyrir hurðin inn á salernir þegar hún opnuð upp á gátt. Í risin eru 2 12-13 fermetrar sverfmerbyggi með gangi á milli. Kvistur á báðum helmingum þaksins. Kvistirnir auka plássi inn í þessum herbergjum talsvert. Gluggarnir gefa íbúðunum uppi útsýni til norðurs yfir hluta hafnasvæðisins og söðurs yfir byggðina í grennd. Mjórbrattur stígir upp á loftið úr eldhúsinu. Eftir lúa sem eftir að loka. Undir öllu gólfinist eftir kjallar sem lítið notað nema sem geymsla. Þar hlaupa stundum rottur. Þá þarf húsbóndinn að fara niður vopnaði gildrum og leggja gildrurnar uppspenntar með ostbita í fyrir ófögniðin. Aðgerðin virkar í flestum tilfellum. Þar sem kjallarinn nánast óhyppitaður en niðurgrafin og gluggalaus á norðanverðu sá hluti hans prýðileg kartöflugeymsla. Í einu horni garðsins 70 fermetrar kartöflugarður sem hjónin nota á hverju ári. Þessi garður hefur oft gefið þeim góða uppskeru að hausti. Alltaf 10-falda uppskeru. Síðasta uppskera var ívið meiri heldur en venjulega vegna góðs veðurs sumarið. Kartöflu uppskeran var almennt mikil hjá þeim landsmönnum sem stunduðu kartöflurækt vegna hagstæðra tíðar. Snúrustaurar úr efnismiklum staurum frá rafmagnsveitunni eru niðurgrafnir í garðinum og standa þeir gegnt hvort öðrum með 4 metra millibili með þversbítum efst og 2 styrktabitum sitt hvoru megin sem eru negldir í þverbitana neðaverða og ganga þeir niður í sjálfan bólinn og eru festið þar með 2 4 tóma nöglum. Þannig fékkst traust og góð festa. Á milli þversbítnana eru strengdar 5 línur. Á þessa línur þvotturinn hengdur á þurrum dögum og festu niður með klemmum til að allt haldist á sínum stað og vindurinn geti óhindra leiki þvottin og þurrka hann áður heldur en taugið tekið niður, brotið saman og gengi frá því inn í skápum og skuffum. Þráttur fremur lítið viðhaldir húsið þeirra í engu frábrigði öðrum húsum sem standa við Hrísmóa. Þar býr líka fólk sem hefur lítið umleikis og þarf að hafa fyrir hlutunum og helst að vera sjálfur sér nægt ýmis matvæli. Það skapar vist öryggi að framlega sitt sjálfur á öllum þessum óvissu tímum. Við sum húsana við Hrísmóa stendur lítið fjós með kannski 2-3 kúm í. Einni hænsnakofi með nokkrum hænum í sem gefa egg. Svona lífið við Hrísmóa. Á stað þar sem allir þekkja alla og fólki veit deili hvort og öðru og býður góðan daginn þegar það mætist á förnum vegi og spyr hvernig gangi. Bílaeign manna nokkur.
Vörubílar og rútur eru mest sjáanlegar. Rúturnar taka marga í sæti og menn nota þær gjarna þegar þeir þurfa að fara á milli bæjar eða landshluta. Vörubílarnir keyra afla bátana til vinnslustöðvana ásamt mörgum öðrum gagnlegum verkum fyrir borg og borgarbúa. Minna einkabíla, samt til slæðingur af þeim. Mest á í eigu efnameira fólk, en einkabílum fyrir fjölgandi. Margir borgarbúa fara á reiðhjólum, sumir ríða hestum. Oftast þá sveitafólk að ræða að erinda í borginni. En 2 jafnfljótur eru samt hinn algengi ferðamáti að borga markana. Svona Reykjavík í mars árið 1940. Húsmóðurinn á Hrísmóður 7 heimavinnandi, eins og flestar hinnar konurnar í götunni. Hún lagin í höndunum og saumar sjálf fatnaðinn og fólki sitt í efnismiklum og nýþungri Singer saumavél sem hún drífur áfram með því að snúa lítið til sveið staðsettir aftan á vélinni. Konan hefur náð ágætri leikni í að meðhöndla Singer saumavélina. Stundum nota nábúarnir góðs að myndaskap hennar við saumaskapin. Aldrei að vita nema hjá Láru Gunnarsdóttur leynist auka buxur, auka jakki, nú eða auka peysa sem hægt að kaupa af henni. Ásamt líka öðrum gagnlegum prjóna og saumafatnaði. Hjónunum hafði aðeins orðið eins barns auðið. 1918 fæddist þeim myndalegu drengur. Fleiri urðu börnin ekki, sem stingur svolítið í stúfið annað sem í kringum þau. Í næsta nágrenni býr fjölmenn fjölskylda sem samastendur á hjónum sem eignuðust 15 börn. Hjá sömu fólki mikið barnalón og systkinahópurinn stór. Aðri verða einbirni og þurfa að sækja leikfélaga sína og jafnaldra í nágrenninu. Líkt og nærri má geta, þá þessi drengur foreldri sínum mikið indi og reyna þegar að gera hvaðina sem kemur að gagni og honum áfram til manns. Menntavegin hafði honum að vísu ekki auðnast að fara, þó vilji foreldrirna stæði vissulega í þá átt. Fjárskortur hamlaði þeim frá að senda drengin í framhaldsskóla. Skyldunámið var til látið duga. Og þótt þeim þætti það leitt var ekki manna að ræða heldur hann að taka þessa afstöðu og kyngja bitanum, þótt að hann væri súr og svolítið beiskur á bragðið. Enginn inni vissi á þeirri stundu að Anna átti eftir að liggja fyrir þessum dreng heldur hann að grafa sig og þreita yfir bókum og blöðum. Frá húsi Hermóns og Láru skammt til hafnarinnar. Höfnin nokkrum götum neðan við húsi þeirra. Við höfnina fer fram alls konar vinna við uppskipun og útskipun, bæði úr togurum, bátaflótunum og fraktskipum. En hafnarvinnan á stopul og óviss hver af mönnunum sem mætir hefur heppnina með sér. Stærstur hluti hópsins var aftur frá að hverfa án þess að hafa hlotið náð fyrir augum verkstjórans. En alltaf voru samt einhverjir sem komu stað og því að gera að vera klár í slægin á hverju morgni. Þeir fiska nefnilega sem róa voru algeng orð í hafnarverkamönnunum. Vinna gat merkt margt. Fyrir útborgu laun máttu fá 1 tonn á kolum til að hita upp húsið heima og kannski líka mjólk og brauð og kíló af lambakjöti. Að vísu hækkuðu kólin jafnt og þétt og sögðu blöðin að hækkunin stafaði ástandinu í Evrópu. Þetta viðurkenndi vinstirmennirnir sem sögðust hugsa hag verkalýsins. En þeim fannst samt hækkunin verið við meiri heldur en eðlilegt gat talist og líklegt að eitthvað plott væri í gangi í ranni auðvaldsins. Nú ríkti skrýtni tímar í samfélaginu og í öllum heiminum, en vonir lifir og aldrei vita nema úr rætist og hagur batni. Lengi má lifa og vona, lengi má mannin reyna. Fólkið inni. En þá vetur á Íslandi. Vindurinn næði við gluggan og stendur upp á fúna glugga póstana. Gardínurnar flökta fyrir eldhús glugganum. Fúinn stafur á ónóri málningu til varnar eyðingamætti náttúrunnar. Málning og almenn ummerða hindra hinn ægilega eyðingamátt sjálfur náttúrunnar frá að taka hluti frá mönnum fyrrheldurinn í fullan hefana. En aðstæðir eru stundum þannig ekki fæst við neitt ráðið og menn verða bara að gjöra svo vel og bíða og vona að þú rætist á farsannan góðan máta og reyna svo að halda í horfinu.
Húsmóðurinn Lára Gunnarsdóttir stendur á fætur. Hún leggur frá sér prjónana og tegir sig opnarlega fag eldhúsgluggans og skellir honum aftur. Inn í húsinu að vera fremur kalt og hráslagalegt og ófært að hafa galopna glugga til þess eins að hleypa út öllum hitanum inni. Nógu erfitt gat reynst að halda nægilegum hita inn í byggingunni yfir vetrarmánuðina og óþarf að bæta gráofan í svart með gáleysi og galopnum gluggum í kólnandi lofthita. Hjónin eru klædd í hlýjar lopapeysur, afrakstur að handafinu Láru. Á fótunum eru þau íklædd hnausþykkum sokkum gerðum úr alíslenskri ull. Sjómennirnir á bátunum vissu Láru og einnig að hún laumaði stundum á ýmsum nýtsömmum og skjólgóðum varningi sem gagnaðist vel við aðstæði sjómannsins. Og kvöldi áður en þeir héldu til skip komu þeir gjarnan við hjá fjölskyldunni í Hrísmóum og bönkuðu á dyrnar og spurðust fyrir það hvort vettlingar, lambúsettur, húur og jafnir peysur væri á lausu hjá Láru í dag. Og ef eitthvað slíkt var til, stóð ekki á Láru að sækja umbeðnar flíkur og afhenda þeim vöruna og þykja sanngjarna uppað á launum. Margir þekktu dugna hennar og Elju með prjónana og vissi fólki að hún átti einstaka sinnum til prjónafatnað og lager. Mest seldi hún til sjómannanna. Þeir þörfnuðust skjólgóðar að flíka við vinnu sína. Oft gat verið kalsalegt að standa út við borðstokkin með færi í hendinni og með biðið var eftir að svo guli biti og öngulinn. Biðin gat enda verið löng í trekkfiskir í. Þá komu flíkurnar hennar Láru Gunnarsdóttir í góðar þarfir undir sjóstaknum. Húsbóndinn, Hermóður Freystinsson, laði frá sér blaði og klæddi sig í gæruskinn sem hékk á nagla við eldhúsdyrnar og strengdi snærið utan mitti sitt og tróð fótunum ofan í gúmiskó sem voru við útidyrnar og fór út á stéttina framan við útidyra hurðina. Þar staldraði hann við litla stund, horfði til veðurs og stakk hönd sinn í hægri buxnavassan og dró upp neftóbaksstól. Hann létur önda neftóbaki á handarbak sitt og saug svo hressilega í nösina. Fyrst í aðra nösina, svo í hina. Allt eftir ákveðnu reglu neftóbaksmanna. Á eftir snýtti hann sér hressilega með fingrunum og gekk rólega niður brattar, steyptar tröppurnar og áfram að kjallara dyrunum sem voru við austurenda hússins. Ekki frekar en eldhúsglugginn fengu tröppurnar eðlilegt viðhald. Víða molnað upp úr steypunni og því varasamt að fara þær þegar hálft var úti og dimmt. En fólki var orðið vant þessum tröppum og komst klakklaust að og frá húsinu án þess að skreika fótur. Og hvað þýddi svo sem að vera fárast yfir skemmdum tröppum og hvað átti fólku eiginlega að fá viðgerðar efni til lagfæringa trappana með ótryggt fjármagn og stópula vinnu. Svo var alls óviss hvort hægt var að kaupa sement til viðgerðina við ríkjandi aðstæður þótt fjármagn til framkvæmdana væri handbært. Þegar skortinu var hvarvetna og allar skipaferðir strjálar og líka viðsjá verðar. Ógnenda leyndust undir yfirborðið hafsins og gátu komið sem elding úr háloftunum og yfir skipin. Slíkar fréttir voru algengar á þessar mundir. Nokkrum mánuðum áður höfðu Þjóðverjar blásið í herlúðra með þenn hávaðasama Hitler í farabróti og flæddi herið þeirra yfir löndin í kring og öll Evrópu í uppnámi vegna stríðsins. Stríð sem Íslendingar munu þurfa að kynnast með einum öðrum hætti fyrr eða síðar. Hermóður heyrði ýmislegt á ferðum sínum bæinn og gat ekki annað en mynda sig skoðun og jafn stóru máli sem þessu. En nú stóð hann fyrir framan kjallara hurðina heima hjá sér sem búið var að klæða með þunnri, sléttri járnplötu til hlífðar. Hann tók í hurðarhúnin og dyrnar opnuðust. Lágt ískur heyrðist í ryðguðum lömunum sem héldu hurðinni kyrri á sínum stað. Kolsvart myrkrið byrði honum sín og huldi allt sem inni var nema tvær glerurnar sem blöstu við honum í myrkrinu. Skömmu síðar skaust bröndóttur köttur fram í honum og hvarf á baki hans. Manninu döð brá. Hermóður teygði sig í rófan sem var við dyrnar innanverða og kveikti ljósið og gekk inn. Lár skellur heyrðist þegar stífur rófin small niður. Lágt var til loft í kjallaranum en samt manngengur. Fyrir ofan Hermóð heyrðist fótatak Láru
en hún stóð upp frá saumavélinu og gekk yfir gólfið og færði til stól. Líklega þá eldhússtól. Frá Ríkisútvarpinu bárust lágir tónar sígildra tónlistar í gegnum þunnar gólffjalirnar. Einfalt gólf var lítil vörn og megnaði ekki að hindra hljóði frá að berast auðveldlega á milli hæða. Gegnt hermóði var hurð og á bak við hurðina maskína sem notuð var til að kynda ofnana í húsinu. Maskína brendi kolum og voru kolin geymd í 2 kossum gerðum úr tré. Kassarnir voru 1 fermetur á hvern kant með lítilli opnanlegri lúgu neðst til að moka kolunum. Ný kolasending hafði borist fólkinu fyrir daginn. Næg kol til. Kolin tryggja þokkalegan hita inn í húsinu og meðan birgðir endast. Samkvæmt fréttum Vinstrablaðsins hefur 1 tonn af kolum hækkað 200% á nokkrum mánuðum. En kolin í kossunum 2 geta enst fólkinu á hrísmóðum í 1 viku, kannski lengur, ef veður helst skaplegt og sparlega farið með þau. Hermóður opnaði eldstof maskinurinnar og tók fram kolaskófluna og mokaði nokkrum skóflum úr trekassunum inn í ofnin. Þá gat hann vöðla dagblaðinu sama sem hann tók með sér og vætt blaði í steinolíu og komið olíuvættum vöndlinu fyrir inn í ofninum og borið að eld. Þegar eldurinn var kviknaður og logaði glatt inn í afmörkuð eldhólfinu gat hann sett lokuna aftur fyrir. Gráleitur reykur steig upp skorsteininn og vatnið í tanknum ofan við maskínuna byrjaði að hitna. Eftir dálítinn tíma byrjuðu ofnarnir í húsinu einnig að volgna og hitna. Fnykur af kolaregn lá í loftinu frá skorsteininum og reyk á húsana í kring. Greinilegt að kuldinn hefur vakið íbúana til vitundar mátt og kraft brennandi kola til upphitun húsnæðisins og nábúin því rokið til og kynnt ofnana. Þótt sparsemi sé góðra gjalda vert og kennt mönnum ýmsa þarfa hluti, má hún samt ekki keyra þverbögg og ganga svo nærri fólki að tjón hljótist af. Lítill hlýskiptur gluggi var upp undir lofti kjallaraherbyggisins í nánast sömu hæð og lóðin fyrir utan. Þessi gluggi var staðsettur aftan við og örlítið til hliðar við sjálft eldstæðið. Glugginn stóð opinn sem skýrði veru kattarins í kjallaranum. Sá bröndótti horfði inn gluggan Hermóður leit upp frá verkinu. Köttur og maður litu eitt augnablik í augu hvors annars. Þarna var komin góðvinur fólksins. Skyndilega hvarf högnin og hljópa harðaspretti þverti við blettin og hvarinn opinn glugga á húsinu sem stóð hinum við hús hjónana. Högnin, sem bar nafnið Brúsi, kom stundu til fólksins til að fá klapp og jafnvel ætan bita í kaupbæti. Hópur snjótillinga hófsetu flugs undir eins og högnin mætti á svæðið. Fuglahópurinn flögraði í hring yfir svæðinu en settist fljótlega aftur á hálfræðina á jörðina kötturinn var horfinn opinn ljóran. Hættan var endar ekki lengur til staðar fyrir snjótillingahóp. Eldurinn skíðlogaði í maskínunni. Hermóði var ekki lengur neitt af vanbúnað að hverfa á braut og koma sér aftur út og í ferska loftið og þaðan inn í hitnandi húsið og halda blaðalesturinn áfram yfir hjúkandi kaffibolla. Nokkru síðan lágu hlýja lopapeysur hjónan á sitt hvoru stólbakinu. Engasonu Hermóðs og Láru heitir Örlygur Freyr. Örlygur sór sig í ættu föður sinn. Hann var hávaxinn og breiður yfir axlirnar og hinn mesti myndar piltur. Þrátt fyrir þessa ömurlegu krepputíma hafði Örlygur samt haft heppnina með sér. Hannes Bóasson, kaupmaður, sem rak matvöruverslun í miðbænum, réð hann í fast starf hjá sér og greiddi honum sömu laun hálfsmánaðarlega. Að þessu leyti leit Örlygur Freyr á sig sem forréttaðan mann í kringumstæðum sem voru mörgum svo erfiðar. Hve margir af jafnöldrum hans gengu ekki göturnar án atvinnu og þurfti að mæta á hverju morgni niður á höfn líkt og faðir hann. Já, Örlygur Freyr taldist til eina heppnu. Það var snemma morgun einn í marsmánu 1940 að Örlygur stóð eins og venjulega sína stöðu á bakvið búðaborðið. Rólegt var í búðinni sem gaf honum tíma til að raða vörum upp í hillurnar. Hurðin opnaðist.
Örlygur sneri sér við og þá blasti við honum virðulegu miðaldra maður með mjótt, vel snilt yfirskegg. Maðurinn hafði hatt á höfðunni og íklæddur efnismiklum frakka. Í hendi sinni bar hann stóra upprúlaða auglýsingu. Maðurinn, enskumælandi, spurði Örlyg hvort hann mætti ekki hengja auglýsingun upp á góðum stað í versluninni. Sjálfsagt mál var að verða við því. Slíkar auglýsingar voru nánast daglegt brauð í þessari búð og fólk orðið þeim vant. Á auglýsingunni stóð: samkoma í skotinu Fossagötu 2 klukkan 20:15 daginn. Ræðumaður John Elephant frá Englandi. Enski maðurinn gekk út úr búðinni. Á gangstéttinni fyrir framan verslunina staldar hann við augnablik eins og hann hefði gleymt einhverju inni. Svo snýri hann við að koma aftur inn í verslunina og spurði Örlyg vitaskuld á ensku: veist þú hvar skotið til húsa hér aðeins ofar? Örlygur jánkaði því. Ég býð þið formlega á samkomu þar klukkan 20 á fimmtudaginn kemur, bætti hann við og var rokin. Ekki var laust við Örlygi þætti boð mannsins hið einkennilegasta. Manninn hafði hann aldrei áður séð né vissi neinn deila á honum. Samt gaf þessi enski maður sér tíma til að koma inn í verslunina aftur bara til þess að bjóða honum á samkomu sem halda átti eftir að fá henni daga. Örlygur gerði sér grein fyrir að þessi samkoma byggja á kristnum gildum, en samt staldar hann við boð mannsins og fór að hugleiða málið. Já, honum fannst málið allt hið undarlegasta. Á leiðinni heim á Hrísmóa var hann enn með hugan við auglýsinguna sem hann las margoft yfir og enska mannin með mjóa yfirvaraskeggi sem hvatti hann til að mæta á næsta fimmtudag í skotið. Ilmandi matarlykt kom á móti Örlygi undir eins og hann kom heim. Lára, móðir hans, hafði áskotnað súpukjöt fyrir daginn sem hún matreyti handa honum og bónda sínum. Hann gekk til hennar og kyssti hennar blíðlega á ennið, eins og hann jafnan gerði eftir streð dagsins. Hermóði faðir hans hafði brugðið sér stundakot niður í bæ til að hitta ákveðin mann. Lára tók eftir að drengurinn hennar var svolítið hugsandi og svona eins og utan við sig. Hún spurði því: hví ertu svona hugsi, svona sæll? Já, sagði Örlygur. Það kom enskun maður inn í versluninni í morgun með auglýsingu sem hann hengdi upp þar sem hinar auglýsingarnar eru. Í framhaldinu bauð hann mér að koma á kristilega samkomu sem hann ætlar að vera með í skotinu á fimmtudaginn kemur. Og veistu eitt, mamma, mér langar til að fara þá og kíkja á hvað þarna að vera. Lára leitið frá pottunum og horfði stundakorn á piltinn. Eftir smá umhugsun hvatti hún hann til að gera þennan vilja sinn, bað hann jafnframt að nefna þetta ekki við föður sinn. Það geti brugðist ókvæða við. Örlygur setti lófa sinn fyrir munnin sem svar við beiðni móður sinnar. Útidyrahurður hann snýrist og hermaður kom inn rjóður í andliti eftir hraða göngu neðan úr bæ. Hann tók af sér yfirhöfnina og hengdi hann á snagan og settist við eldhúsborði sem búið var að leggja borðbúnaðinn á. Örlygur Freyr á samkomu, 3. kafli. Fyrir innan dyrnar blasti við rúmgott anddyri. Gólfið var þakið flísum með svörtum og hvítum litum sem saman mynduð eins og tafborð. Gengt útidyrunum, dálítið til vinstri, var fatahengi með ótal herðartrjóm hangandi á mörgum slám. Við hlið fatahengisins hékk stórt málverkamanni sem Örlygur bar ekki kennsl á, en gat sér til að væri maðurinn sem á sínum tíma hafi verið drifkrafturinn og frumkvöðl byggingarinnar sem hann var nú staddur inn í. Sögu húsins vissi hann lítið. Í neðra horni myndarinnar var ritað nafn málarans. Örlygur Freyr gekk nær, beygði sig fram og komst að því að myndin var eftir Arrival, þekktan málara í borginni. Myndin af manninum benti til þess að þekktan borgara væri að ræða. Fái lítt þekktir eða óþekktir menn fá málaða mynda sér og striga af frægum og virtum listamönnum. Bak við afgreiðsluborðið beið prúðbúin kona klædd íslenska þjóðbúningnum. Hár hennar var vafið í hnút og fest með en hárnælu á hnakkanum. Konan var starfsmaður í skotinu og á að giska 50
og hafði það hlutverk að taka við yfirhöfnum gesta hússins. Hávaxinn maður með derhúfu á höfðinu gekk inn. Hann tók ofan derhúfuna og hneppti frá sér frakkanum og afhendi glaðværi konunni fatnað sinn og fékk í staðan afhent þykkt pappaspjald með númeri á sem vísaði afgreiðslukonunni auðveldlega á rétta flík í samkomulok. Allt samkvæmt ákveðinni reglu. Maðurinn bar lófa sinn upp að munninum og blés í þá á leið sinni inn í sjálfan salinn. Honum hafði kólnað á höndunum eftir gönguna heiman og þurfti að fá smá yl í þá. Skotið var þekktar og meðal borgarbúa fyrir að halda ærleg skröl með víni og háværi tónlist en kristilega samkomu. Þær ber annan svip heldur en skröl heimsins gera. Á kristilega samkomur koma menn einvörningu saman til að lofa Guð og reyna að ganga fram í góðri hegðun og sýna af sér háttvísu og prúðmennsku, bæði karlar og konur. Dáleiti að fólki var komið inn í húsið og undanörli í Frey. Þaðan sem hann stóð í andirinu sá hann inn í salinn. Fólk stóð þar og spjallaði saman. Hann veitti því athygli að sumir gestana báru svarta þykka bók. Þetta fólk virtist vera vant svona uppákomum og að bera biblíuna. Aðri gestir voru eins og örlögur, óvissir og spyrjandi sjálfa sig margra spurninga margt sem kom upp í hugan. Hann leit sér snöggvast yfir hópinn en sá enn sem komið var engan sem hann þekkti í salnum. Klukkan var enn ekki orðin 20. Aldrei var að vita nema einhver úr vinahópnum léti sjá sig á staðnum. Kæmi vinirnir ekki, kæmi það honum ekkert neitt verulega óvart. Voru enda slíkar samkomu erlendar kristnibúða fátíðar í borginni. Allra síst á þessum einkennilegu óvissu tímum sem stríði í Evrópu skapaði. Þar þurftu heri bandamanna að verja yfirgangi nasista sem flæddi yfir ríkinni svo menguð og illalektandi á sem ekkert fekk stöðvað. Allir voffæri kallmenn í ríkjum Evrópu höfðu verið kvaddir til herþjónustu og gengdu þar hinum margvíslegustu störfum til að hermaskínan fengi snúist á eðlilegum hraða og gert það sem ríkisstjórnin landan og hershöfðingjarnir sem stjórnuðu þessum herjum ætluðust til af sinni hermaskínu. Ólafur Freyr gekk inn í innri salinn þar sem sjálf samkoman átti að fara fram. Dyrnar voru við enda gangsins og blasti allur salurinn við til vinstri undir eins og inn var komið. Gólfið var stífbónað og salurinn allur hinn þrifalegasti. Búið var að raða upp stólum eftir endurlöngu gólfinu sitt hvorum megin og gera gangu á milli stólaraðana. Örlegi taldist til að hátt í 100 stóla væri búið að raða á gólfið. Upp á háu sviði stóð veglegt ræðupúlt með fallugum útskornum krossi framan á. Við hlið púltsins stóð viðarlitaður gítar upp við ræðupúltið. Gítarinn var fegursta smíð og tilbúin til brúkunar. Fyrir aftan púltið hægra megin á sviðinu stóð fyrirferðarmikill svartur flíill, eflaust eign hússins. Ofan við ræðupúltið þvert yfir sviði hékk borði sem á var ritað bæði á íslensku og ensku. Meistarinn segi, minn tími í nánd, hjá þér vil ég halda páska með lærisveinum mínum. Matteusarguðspjall 27. kapli 18. vers. Að vísu voru páskagarnir ekki fyrir heldur í næsta mánuði. Örlegi fannst textin fallugur og minna svo helgina sem hann skynjaði undir eins og hann stíð fæti sínum inn í húsið. Ef Guð var til, var hann staddur hér. Finna mátti nærveru hans allt í kring. Hann leiti kringu sig en gat ekki komið auga á mannin sem kom með auglýsingunni í verslunina fyrir vikunu og bauð honum á samkomuna. Skyndilega barst honum ensk rödd að baki sér. Sæll ungi maður og velkomin á samveru stundina. Gleður mig að sjá þig aftur og að þú skildir sjá þig fært að koma til okkar. Örlegi Frey brálítilega við þessa ákveðnu rödd, en hann þekkti hana undir eins aftur. John Elefant blasti við honum er hann snýri sig við, brosandi breiðu brosi. Menniti tókust í hendur og eftir fáein kurteisleg orð bauð John örlegi að fá sér sæti áður en stundin hæfist. Örlegi Freyr valdi sér sæti í afturstu sætaröðinu og sem næst útganginu með hún skildi ekki lítast á blikuna og vildi læða sig yfir í burtu án þess að gera flótta sinna og óperandi.
Þrátt fyrir skringilega líðan á umlunum dögum var hann samt enn ekki fullviss í sínu hjarta hví hann var hér kominn og hvort stundin framundan væri eitthvað fyrir hann. En örlögu var ákveðin að þrauka allt til enda stundarinnar. Fólk var enn að tínast inn í salinn. Brosandi konan í fatahenginu tók við yfirhöfnum fólksins og afhenti staðinn spjaldi með númerun á sem vísaði fólkjun aftur og fatnaðan sem það kom í. Þar sem Örlögu Freyr satt aftast í salnum gat hann fylgst með þeim sem komu inn og hverjir voru í salnum. Enn sem komið var þekkti hann fæsta inni. Suma kannast að reynda lítilega við í sjón vegna starfa sinna í verslun Hannesar. Gömul kona gekk inn í salinn. Hún studdi sig við staf og var hokin í herðum. Konan bar bíbli í hendi sér. Yfir þessari konu var einhver himneskur friður. Konan stansaði miðju gólfi og skimaði kringu sig eins og hún var að leita að einhverju minni. Eftir stuttastund snýri hún sig við og gekk rólega tilbaka og settist við hlið Örlygs Freyrs. Þessa konu þekktu margir í borginu og mörgum fannst hún vera eilítið skrítin með allt sitt þvaður drottin Jesú Krist. Hún brosti blíðilega til sessunundar síns og bauð honum gott kvöld. Örlögu Freyr endurgalt kveðjuna og svo hugsun læddist á honum að færa sig frá næsta stól. En hann ákvað við frekar umhugsun að setja sig fastast. Eftir nokkra mínútna þögn sneri gamla kona sér að unga mannunum og spurði: Hvernig hefur móðir þín það, væni minn? Ágætlega, þakka þér fyrir. Henni hefur verið gefin fögur gjöf sem hún notar til góðra verka í prjóna og saumaskapnum. Flíkur hennar hafa hlýtt mörgum í þessari borg. Trúðu mér svona sæll, sagði þessi gamla kona og hélt áfram. Það gleður mig að sjá þig hér. Mér rekur nefnilega ekki minni til þess að hafa séð þig áður á kristilegri stund. Ég veit ekki hvort þú trúir því sem ég segi þér, en ég hef beðið fyrir þér svona sæll að Guð opni augu þín. Ég trúi að Guð ætli að gefa þér alveg sérstaka gjöf í kvöld, þannig að þú skalt vera eftirvæntingafullur. Það er réttur bæði minn og þinn að vænta mikils að Guði. Örlögu Freyr þakkaði gömlu konunni fyrir hlýlu orði sinn garð. Hann iðaði pínlítið í sætunni og var ekki alveg tilbúin til að heyra meira af svo stöddu. Hann hóstaði og hjarta barðist í brjósti hans. Gamla kona snýri sér aftur að unga mannunum og hvíslaði: Veistu eitt? Hugsanir okkar geta hindra Guði að komast að hjartanu. Og þegar Guð næri ekki að snerta hjartað, verða heldur enga breytingar hjá manneskjunu og hún fer á samverustundin eins og hún kom inn og hefur mist af stóri gjöf. Og það er ekki gott fyrir neinn mann þegar Guð er annars vegar. Afar athyglisvert, sagði Örlygur. Þarna fannst honum eins og sjálfur Guð hafi lesið neikvæðar hugsanir sína sem skutu skyndilega upp í hugan. Orð konuna vöktu hann til umhugsunar. Konan snýri sér enn að honum, eins og hún vildi segja unga mannunum frá fleiru en hætti svo við. En nú var eitthvað farið að gerast við sviðið og allur tími fyrir eigin pælingar og sandur liðin. John Elefant steig fram á samt túlki sem ætti að túlka all orðin hans yfir á íslenska tungu. Túlkunum komu herbúðum kirkjunar hafði gott vald á enskri tungu. Hann stóð við hlið ræðumannsins, tilbúin til að endurflytja öll ensku orðin yfir á ylhýra málið. John Elefant hóf samkomu á því að bjóða alla inni hjartanlega velkomni í salinn og sagðist vera í sinni fyrstu heimsókn til Íslands. Ástæðan fyrir veru hans hér var svo að Guð lagði á hjarta hans að drífa sig á skipsfjöl og yfir hafið og til Reykjavíkur á Íslandi og finna hentugan sal í borginu og bjóða til samkomuhald og flytja Íslendingum orð Guðs. John Elefant hélt áfram máli sínu. Með mér í för er maður sem lengi hefur gengið á Guðs vegi. Þar sem hann leikur á gítar og getur haldið lagi, mun hann stjórna öllum söng á þessari stund. Ég bið gesti að taka hraustlega undir í söngnum og virkilega að lofa drottin þeim lögum sem við komum til með að syngja hér á eftir. Þau eru að vísu öll á ensku, íslensku kunnátta okkar er báburön, svo við völdum að fara þessa leið. John Elefant brosti og hélt svo áfram. Sum lagan eru vel þekkt og trúi að margir hér inni þekki mörg af þessum lögum. Ég bið gesti að taka hraustlega undir í söngnum og virkilega að lofa drottin þeim lögum sem við komum til með að syngja hér á eftir. Þau eru að vísu öll á ensku, íslensku kunnátta okkar er báburön, svo við völdum að fara þessa leið. John Elefant brosti og hélt svo áfram. Sum lagan eru vel þekkt og trúi að margir hér inni þekki mörg af þessum lögum.
Einnig trúi ég að hagur margra sé erfiður þessar mundir og að margir beri kvíð og ugg í brjósti og hafi áhyggjur af eigin hag og ástandin í heiminum. En Guð með og hann mun grípa í taumana og vernda þjóðina, verið því óhrædd, enn von. Áður en lengra haldið vil ég fá að lesa fáein orð úr hinni helgu bók og biðja stuttabæn á eftir. Túlkurinn endurtók hverja setningu til að allir inni fengju samhengi í hlutina og getur nært andan sinn og orði Guðs. John Elefant gekk að ræðupúltinu, tók fram Biblíuna, fletti upp í bókin og las. Eftir lesturinn tók túlkurinn fram íslensku Biblíuna sína og las fyrir samkomugesti sama texta úr bókinni og John hafði flutt. Allt mér falið af föður mínum og enginn þekkir soninum af faðirinn, né þekkir nokkur föður nema sonurinn og sá sonurinn vill opinbera hann. Komið til mín, allir þið sem erfið hafið og þunga byrðar, og ég mun veita yður hvíld. Takjaðu mitt ok og lærið af mér, þegar ég hógara og hjarta lítilátur, og þá munu þér finna hvíld sálum yðar. Því ok mitt ljúft og byrði mín létt. Mattíus og Guðspjall, 11. kapli, 27. til 30. vers. Eftir hugljúan lesturmannana lyfti ræðimaður upp höndum sínum til Guðs og hrópaði yfir salinn. Góði Guð, þú sem hefur allt vald bæði á himni og jörðu, vertu okkur syndugum mönnum líksamur. Við viljum í auðmitt fá að leggja stundina framöndan í þínar hendur. Hjálpaðu hverjum og einum í þessum sal til að upphefja nafnið þitt dýrlegt. Miskunnaðu þig yfir hverja sál sem hér stödd og leystu alla sem enn eru undirokaðar á djöflinum. Gefðu að friður megi ríkja í Evrópu og vertu með hermönnunum sem þurfa að beita vopnum til vernda landi og þjóð. Amen. Ungi maðurinn hafði fylgst út undan sér með gömlu konunni, hvernig hún bar sig að á stundinni. Hann tók eftir því að konan fletti upp í Biblíunni sinni og las með túlknum orðin hann endurflutti þau á íslensku. Greinilegt var að gamla konan vildi vera þáttakandi. Örlögu Frey myndist þess að móðir hans gaf honum Biblíu daginn áður en samkoman átti að fara fram. En enginn hafði sagt honum að menn kemur Biblíu með sér á svona stund. Honum fannst hugmyndin áhugaverð. Eftir að samkoman hófst var fólk enn að koma í salinn. Svipurinn á sumum af þeim sem komu sér inn benti til efa í hjartanu og að þeir væri óvissir hvort þeir höfðu ratað á réttan stað. En auglýsingi sem fest var upp á nokkrum stöðum í borginni hafði vakið forvitni þeirra og hér stóðu þeir á kristilegur samverustund. Skyndilega gekk í salinn ungum maður sem örlögu kannast við en kom samt ekki alveg fyrir sig hver var. Ungi maður leiti kringu sig og kom auga á Örlyg. Breitt bros breyttist yfir andlit mannsins. Já hérna, dett nú ekki að mér allar dauðalís. Herra Brjánn Hilmars bara mættur og haldandi á Biblíu. Örlygur Freyr veifaði og benti honum að setjast til hlið sér. Brjánn Hilmars gekk hratt til vinar síns og þegar þeir tókust í hendur, kippti Brjánn í Örlyg og reisti hann á fætur og faðmaði hann að sér þarna á gólfinu. Hann var glaður að hitta þennan æskuvin sín í guðþjónustu. Örlygur Freyr var ekki vanur svona faðmlögum og brást hálf vandræðilega við en lét sig samt hafa það. Maðurinn sem Örlygur Freyr sá á gangi með John Elefant við götuna heima var stiginn fram og byrjaði að slá strengi gítarsins og syngja söng sem Örlygur þekkti ekki. En greinilegt var að einhverju samkomugestana könnuðust við þennan söng. Gamla kona sönga innlifin og gaf hvergi eftir í söngnum. Brjánn Hilmar stóð á fætur og söng hástöfum. Gamla kona stóð einnig á fætur og hélt áfram að syngja. Örlygur Freyr satt eftir en fannst það lítt viðeigandi í stöðunni þannig hann ákvað að standa líka á fætur. Honum leið vel. Hann upplýði sig eins og heima. Allt var svo skrítið og áður hann að vissi af eða ætlaði sér sjálfur að gera hóf hann upp hendur sínar til himins. Hvert lagið eftir annað var sungið og eftir sem þau urðu fleiri var gleðin í hjarta hans meiri. Hann kunni engin deili á söngunum og vissi ekki heldur hvað var að gerast í honum sjálfu. Hendur hans voru enn á lofti eins og líka hendur margra annara í salnum voru. Hljómarnir frá siðunni heldu áfram að berast salinn og snerta hjörtu fólks.
Greinlegt var að Guð var yfir og allt kring, og þótt hann þekkti ekki Guð á persónulegan hátt og hefði sáralítið lesið í orðinu, vissi hann samt að Guð var þarna. Eitthvað í honum sjálfum staðfesti þetta sem hann gat ekki deilt við. Örlygur Freyr sá marga samkomugestana bera klút upp á augunum. Margt fólk í salnum bar byrðar sem í mörgum tilvikum slíkaði þetta fólk og gerði það hrætt og umkomulaust. En Guð er þess megnugur að leysa fólk frá sínum byrðum. Og meðan lofgjörðin ómaði salinn og fólk lyfti höndum sínum til lifandi Guðs, fór John Elefant salinn og dró menn fram til að biðja fyrir þeim. Örlygur fylgdist með þessu og vissi ekki hvað fram fór við sviðið. Að biðja fyrir fólki hafði Örlygur aðeins heyrt af afspurn, en þekkti ekki sjálfur né hafði haft svona bæn persónulega reynslu. En líkt og með margt annað á staðnum töluðu kringumstæður allar jákvætt til hans og hann fylgdist með hverju fram yndi með áhuga og einlægu og opnu hjarta. Stúlka tvítug var í fyrstu hópnum sem John dró fram til fyrirbæna. Hann hóf að biðja fyrir henni svo Örlygur hún féll saman og byrjaði að gráta fullum hálsi. Grátur hennar barst salinn, en lofgjörða leiðtón lét ekki slá sig út af laginu og hélt takti og lagi sem fyrr. Líklega kom grátur konurnar honum heldur ekkert og óvart og kannski hafði hann oft orðið vitni að slíkum viðbrögðum fólks á samkomu hjá kristniboðunum enska John Elefant. Í stað þess að hneykslast og verða undrand og vilja yfirgefa staðinn, fann Örlygur Freyr til gleði vegna konunnar og byrðana sem hún losnaði við og hann skynjaði með sjálfur sér að hefði gerst. Og hvernig gat hann efast, sjálfur búinn að vera í andlegu baði og upplifa marga skringilega hluti sem hann gat ekki þrætt fyrir né heldur útskilt. Eitt var hann með á hreinu, sjálfur Guð var á staðnum, mættur. Lofgjörðin hélt áfram. John Elefant hélt uppteknum hætti og dró fleira fólk fram. Hann gekk að aftasta bekk og staðnæmist hjá Örlygi og tók í aðra jakkaermina hans sem var merki að koma með honum fram. Gamla kona strauk honum blíðlega handlegginn og brosti og hvatti hann til að fara með manninum. Örlygur Freyr gekk hikandi og óöruggur fram ganginn og í átt að sviðinu tók sér stöðu við hlið fólksins sem þar var statt, 10 manns. Guðsmaður lagði hendur við fólki og bað fyrir því. Koma Örlygi Freyr gerðist þess sama. John Elefant lagði hendur á höfuð hans og talaði mátt og megin Guðs í bæn sinni. Íslenski túlkinu fylgdi honum eftir hvert fótmál og túlkaði orð hans samstundis yfir á íslensku til að öruggt væri að sá eða sú heyrði sem átti að heyra orðin. Skyndilega fór hann svo straumu niður eftir honum öllum og hann fann á sjálfum sér að heila á randi var mættur. Allur efi Guð hvarf og kom inn fullur lifandi Guð sem skapaði og gerði allt sem dró lífsandan á jörðinni. Upprisa Jesú Krist var þó eftir allt saman veruleiki en ekki uppbunni manna og einhver góðsögn fólks sem mistaði vitið og dotti út á braut veruleikans og inn í einhvern draumaheim. Líkt og sumir vildu halda fram fólk sem gekk á Guðs vegi og talaði Guðs orð. Örlygur Freyr Hermannsson var komin með Jesú Krist inn í sitt hjarta. Hvað skildi pabbi nú segja? Hendur hans hófust á loft og lofgjörðin streymdi frá hjartanu til lifandi Guðs. Hann var eins og einn með sínum Guði. Fólki í kringum hann var fjarlægt og kom hann raunverulega ekki við. Og hann misti allt tímaskinn. Þegar hann svo rankaði við sér aftur uppgötaði Örlygur að hann var orðinn einn eftir fyrir framan sviðið. John Elefant var stiginn í pontu og það bil að hefja predikun kvöldsins. Hve lengi hann hefði verið þarna einsamall hafði hann enga hugmynd og honum stóð líka á sama. Hann gekk til sæti síns á milli stólaraðina og veitti því athygli að salurinn var nánast fullur af fólki. Ekki var laust við að hann væri eilítið valtur á fótunum eftir alla upplifunina og reynsluna í fyrirbæninni og allt sem gerðist eftir bænina. Þegar Örlygur var sestur byrjaði John Elefant ræðu sína. Túlkurinn stóð við hlið hans og túlkaði hverja setningu ræðunar yfir á íslensku. John Elefant hóf mál sitt.
Ágætu bræður og systur á Íslandi. Mér það sérstakur heiður að fá að flytja ykkur orð Guðs frá hásæti drottins Jesú Krist, hins krossfesta og uppreisna drottins. Ég hef verið á akri Guðs nú í nokkur ár og flutt fólki góðu fréttirnar bæði í heimalandi mínu og í öðrum löndum. Líkt og þið viti geisa stríð í Evrópu og geta menn þar ekki frjálstöfu strokið vegna vopnast skaggsins. Sjálfur hef ég séð og komið til margra átakasvæða og hort upp á mannlega neyð eins og hún verst getur orðið. En við skulum samt ekki örvænta. Guð yfir, hann mun vernda hvern mann sem vill þykja verndast. Í dag brýnt að gera hann að herra yfir sínu lífi og þykja hjá honum eilíft líf og örugga vist hjá föðurnum í ríki hans. Eins og við vitum skammt á milli lífs og dauða. Lífið hangir raunverulega á örmjóum þræði sem hvenær sem getur slitnað. Það segja fréttirnar okkur á hverjum degi. Og fyrir þær sakir vil ég ítrekað hvetja ykkur til að taka á móti Jesú og bíða ekki til morguns með ykkar ákvörðun. Í dag rétti tíminn til slíkarar ákvörðunartöku sem enginn inni skyldi láta fram hjá sér fara eða heldur líta léttvægt á. Það hef ég séð að landi ykkar frekar fátækt og margir borgarbú og sömuleiðis fátækir að vera allum toga. En ég fundi fyrir hlýju og kærleika hjá mörgum manninum og sé og skynja að fólk hefur samhug og vil gera náungan gott og að margir rétti fram hjálparhönd þar sem þörf á. Slíkt háttalag bendir til þess að Kristus sé í verki með mörgum ykkar og að verða vitna að slíku gladdi hjarta mitt. Stríðið sem nú geisar í Evrópu kostar mörg mannslíf og valdi því að margur honum sárt að binda. En mitt í öllu þessum æsingi má finna fólk sem ekki lætur deigan síga þrátt fyrir ömurlega aðstæður og skort. Nýlega var ég staddur á sjúkrahúsi í borginni í Englandi eftir eina loftárás þýskra flugvéla til að uppbera hinna særðu og biðja fyrir fólkinu og segja því frá Jesú og rétta hönd til hjálpar þar sem þörf var á. Við var að koma með særða hermenn og almenna borgarinn og sjúkrahúsið sem hefði orðið fyrir sprengjum og var margt af fólkinu afar illa leikið. Á augabræði fylltust öll rúmi í sjúkrahúsinu af særðu fólki og brott voru gólf sjúkrahússins meira og minna undirlögð særðu fólki sem þurftu á aðstoð lækna að halda. Sársaukastunnur hinna særðu manna og kvenna heyrðust allt hús og skári í hjartað. Margir voru sárþjóður og hrópuðu á lækna og hjúkrunarfólk. Hrópin í fólkinu barst gangana og sameinuðust andvörpunum. Allir læknar og sjúkraliðar sjúkrahússins voru á þönum að sinna hinum særðu og vann fólki eins hratt og frekast var kostur. Inni rakst hjá ungan hermann sem hafði mist annan fótinn við hné. Hann var fölur í andliti og máttfarinn vegna blóðmissis. Það sem gerir hinn unga mann eftirminnilega í mínum huga var glaðværðin og hugrekki sem hann sýndi af sér við sínar erfiðu aðstæður. Á honum var enga uppgjöf að sjá, heldur bara hann von í brjósti sínu og fullvissu frelsaran. Ég staldraði stundugott við rúmið hans og að lokum báðu við saman. Það verði ég að viðurkenna að ég veit ekki hvor uppbörði hinn meira, særði hermaðurinn mig eða ég hann. Þegar ég skömmi síðar svo yfirgað herbergi og hafði lokað eftir mér dyrunum, gat ég ekki lengur haldi aftur á tárunum. Ungi hermaðurinn er með glöggt vitni styrk og kjark, hann sem á Jesúsi Kristi í hjarta sínu og frelsarinn einn megnar að gefa hverjum einstakleiki sem vill kannast við drottin, sama hverja kringustæður hans eru. John Elefant ræddi þessa hluti í predikun sinni ásamt að lesa upp úr ritningunni fyrir samkomi gesti. Þarna fekk fólki í salnum fréttir af átakasvæðunum frá manni sem nýlega hafði verið það og orðið vitni að skelfingunni sem sköpuðust í öllum þessum hildarleik og séð hann og heyrt með eigin augum og eyrum. Eftir samkomunu var boðið upp á kaffisopa, vínabrauð og kandís. Smá saman fækkaði fólkinu í salnum eins allir voru farnir út. Örlaugur Freyr gekk áleiðis heim að Hrísmóum 7 ásamt vini sinu Brjáni Hilmar. Báðir höfðu margt að hugsa og tala. Var enda langt liðið frá síðustu fundum þessara tveggja æsku vina. Samkomudagurinn nálgast, spurninga vakna, annar kafli.
Feðgarnir viðurkenndu fúslega að fáir gerðu betri kjötsúpu heldur en hún Lára. Súpan hennar var hreinasta afbragð og fyllti vel upp í magan. Eina sem Lára sagði var: verði ykkur á góðu. Eftir matinn og meðan fjölskyldan sat enn saman við borðið talaði fólk margt landsins gagn og nauðsynjar. Áður varði snerist umræðarnir mest stríðið og stríðsreksturinn í Evrópu og hættuna sem íslensku sjómönnum gat stafað að kábátunum sem ógerningu var að koma auga á. Þessir bátar sigldu enda undir yfirborðið hafflatarins og komu upp á yfirborðið í skjólu nætur til að endurnýja súrefnisbyrði sína, en hingað til hefur hlutleysi íslensku þjóðarinnar verið gætt. Íslensk stjórnvöld gerðu kröfu til útgerðarmanna að þeir máluðu íslenska fánan á bæði borð skipana sem stunduðu siglingar til stríðandi þjóða. Með íslenska fánan á áberandi stað utan á skipunum gat heldur ekki farið framhjá sæfarendum hverja þjóðar viðkomandi skip var og alla líkur á að skipið yrði látið í friði. Svona velti fólki á Hrísmóðu 7 málunum fyrir sér og maður það drakk sjóðið kaffi eftir kjarnmikla kjötsúpuna. En stundu var ekkert kaffi til í matur úr versluninni. Öðruvísi horfðu við nú. Til var efni í nokkra laganir. Samræður og margskonar bollaleggingar héldu áfram. Hermóður liti ljóst á skoðun sína að hann væri meir en sammála utanríkisráðherrum Noregs, Danmerkur og Svíþjóðar sem fóru þess að leiti ófriðað þjóðirnar að þær hættu að leggja tundurdöp ólöglega og útbúa döflin þannig að þau verið óvirk ef þau losnuðu. Þessi döp voru lúmsk og illmögulegt að sjá þau. Þau mörruðu hálfu kafi og voru fest niður með keðjum og sprungu við ástýmingu skipa og grandaði þeim í flestum tilvikum. Skipin sem þannig fórust voru orðin mörg frá stríðsbyrjun og margir hraustir menn drukknuðu af völdum döflana. Keðjurnar sem heldu þessum döflum áttu til að slitna í vondum veðrum. Þá ráku döflun undan vindi hvers sem verða vildi og á neins skipulag og stemdi sæfarendum í mikla hættu. Og það á svæðum sem menn telja hrein. Frá tillögum ráðherrana var greint í dagblaði fyrr í mánuðinum. Þar sem borgarbúar í verulegu návígi við hafið og byggja nást allt sitt á þeim verðmætu sem það gefur á hverjum tíma, fer ekki hjá því að menn ræði stundum sjó og sjósókn við eldhúsborði heima og komi inn á ýmsa liði sem tengjast þessum mikilvæga atvinnu í þjóðarinnar. Í umræðin kemur á fyrir að menn drepi og öryggismál sjómanna, en dálítil umræð hefur verið þessi öryggismál í samfélaginu. Örlygur Freyr tók heilsugur undir með þeim mönnum sem vilja fjölga talstöðum borð í bátunum og gera skipurum kleift að ná í land og láta vita af sér. Með hjálp talstöðuna geta menn tilkynnt aflabröð ásamt að hafa möguleika að ná til annara báta og skipa í nálað og spyrst fyrir afla og gert viðvart ef óhapp hendur borð. Margt mælti með talstöðinni, en málið umdeilt og skoðanir skiptar. Sumt fólk telur talstöðuna mesta misskilning og sóun og peningum. Að hingað til hafi sjómennirnir komist af án þessara talstöða. Margt annað líkt var líka sagt. Á meðan samræðu fólksins stóðu var bara þéttingsfast útidyrnar. Hermóður stóð á fætur og gekk að dyrunum. Maður heyrðist í gólffjölunum þegar hann labbaði yfir eldhúsgólfið. Úti fyrir stóð maður. Hann hélt á dyrhúni í hendinni. Maður var glaðlegur og sveip og hóf erindi sitt á því að bjóða húsbóndanum gott kvöld. Hermóður tók undir kveðju mannsins. Eitt skipfélagi mannsins hafði sagt honum frá því að í þessu húsi var hugsanlegu möguleiki á að fá keypta skjólgað og lopapeysu. Það skýrði verið hans við útidyrnar og Hrísmóðu 7. Og þar sem honum sárvantaði slíka peysu ákvað hann að ríða á vaðið og athuga stöðu mála í húsinu. Hermóður bað mannin að bíða augnablik meðan hann sækti konu sína. Lára stóð upp frá matarborðinu og kom í gættina. Sjómaðurinn bar upp erindi sitt. Svo skemmtilega vildi til að Lára hafði einmitt klárað enn eina lopapeysuna skömmu fyrir kvöldið sem öllu líkindum myndi passa á mannin. Hún fór og sótti flíkina. Á meðan Lára fór upp á loft
til að sækja peysuna brá Örlygur Freyr sér fram til að spjalla við manninn. Maðurinn sagðist heita Jón Gunnlaugsson og vera ættað frá Austfirðum og hafði ákveðið fyrir 3 mánuðum að bregða sér suður og ráða sig á bát sem gerður væri út frá höfuðborginni. Skömmu eftir komuna suður fekk hann svo pláss á 35 tonna bát. Maðurinn var þaulvanur sjómaður og hörkuduglegur að auki, sem ekki spillti fyrir honum þegar skipstjóri tók málið til athugunar. Og þarna sem mennirnir stóðu á stéttinni komu 2 menn labbandi hægum skrefum upp götuna sem lá með fram húsinu. Mennirnir voru í hróka samræðum. Örlygur Freyr þekkti undiris annan mannin. Þarna var kominn John Elephant, sami maður sem kom með auglýsinguna í verslunina. Líklegt var að hinn maður væri í slagtofi með John og yrði honum til aðstóðar á samkominni. Í vinstri frakkavasa mannsins sá Örlygur Freyr glitta á svarta þykka bók sem hann gat sér til að væri Biblían. Frakkavasin var á grunnu fyrir efnismikla bókina og stóð efri hluti hennar nokkra sentimetra upp úr vasanum. Þegar mennirnir voru komnir til móts við húsið, leit John Elephant skyndilega upp og kom þó auga á hinn unga mann sem hann hitti fyrir daginn. Enski maður veifaði hendi sinni, benti síðan úr og kallaði: 50 í skotinu klukkan 20, mundu það, og brosti leið til mannana á stéttinni. Örlygur Freyr veifaði á móti og sagði skoða málið. Í þessu kom Lára með peysuna. Maður mátaði flíkinu og komst að raunum hún passaði alveg á hann. Jón Gunnlaugsson greiddi uppsett verð og yfirgaf fólkið og gekk niður bratta tröppurnar. Á leiðinni niður munaði minnst að Jóni skrikaði fótur í slitnum tröppunum. Með snarraði tókst honum að forða sjálfum sér frá falli. Hann gekk hratt eftir stéttinni, lauk upp hliðinu og svo áfram áleiðis niður á bryggju með nýja peysu undir hendinni. Í bíti næsta morgun hugði skipstjóri að leysa hann landfestar og halda út á miðin. Ákvörðun hans gat ekkert breytt nema veðrið. Lára og Örlygur Freyr stóðu stundakort saman á stéttinni. Þau horfðu eftir sjómanninu fara sína leið og síðan á enska mannin sem gekk rólega í hina áttina ásamt vini sínum. Greinilegt var að trúboðarnir voru að spóka sig og skoða bæinn sem þeir voru komnir í til að spoða borgarbúum sorð. Var veðrið enda ágætt til gönguferða þótt kalt væri úti. En logni bætti stöðuna og góðu skjólfatnaður og hreyfingin hélt hita á mönnunum. Lára horfði á mannina 2, sneri sig svo að syni sinum og spurði: Er annar mannanna þarna sá sem þú hittir í dag, sem kom í verslun hans Hannesar og hengdi upp auglýsinguna og bauð þér á eftir á samkomu hjá sér? Já, sagði Örlygur. Og mér finnst einkennilegt að leiðir okkar skulu liggja aftur saman í kvöld og gerast jafn skyndilega óvænt og í fyrra skiptið. Mamma, Örlygur hélt áfram að tala við móður sína. Ég skynja eitthvað gott í loftinu sem ég kann ekki alveg að útskýra, hvorki fyrir sjálfum mér né heldur þér. Ef hugsunni veiti þið vel í það, væni minn, skaltu bara halda í hana og leyfa sjálfum þér að eiga hana áfram út af fyrir þig. En eins og ég sagði þér, skaltu halda pappa þínu fyrir utanmálið, fyrsta kastið að minnstakosti. Þú þekkir sjálfur afstöðu hans til trúmála og veist að hann tekur þau engum vettlingatökum og finnst þau all saman eitt allsherjar rugl, bætti Lára við. En ef Guð er til, sagði Örlygur og horfði niður á stéttina, stilti sig af og sparkaði lítilli steinvölu út í kallt loftið. Gæti þá ekki verið skemmtilegt að þekkja hann betur og vita meiri deila á honum og hver hann er og hvað hann getur gert fyrir fólk? Sé þessi Guð einhvers megnu, væri þá ekki gaman að verða vitni af því? Örugglega, sagði móðir hans. En komu nú inn fyrir áður en við króknum hér úr kulda og ljúkum við kaffi maður það enn er heitt. Við megum ekki sóa kaffisopunum. Lára talaði í glettnum tón og lagði handlegg sinn og axlir sona síns og gekk ásamt honum inn í húsið og lokaði hurðinni á eftir sér. Örlygur Freyr hlóa síðustu athugasemd móður sinnar. Báðir foreldrar hans höfðu verið honum góðir í gegnum tíðina og gert það fyrir hann sem var á þeirra valdi að gera og ávallt stutt við bak hans á liðnum árum. Greinlegt var að sonur Hermóðs og Láru
hefði orðið fyrir snertingu sem þegar var farin að vekja upp hjá honum fjölmargar spurningar ýmis andleg efni sem áður höfðu verið honum sem lokuð bók og voru þá vissan hátt ennþá. En áhuginn var kviknaður og heilbrið forvitni vakin. Forvitnin hafði vaknað fyrir daginn með komu enska mannsins í verslunina sem hann var starfsmaður í. Og allar þessar spurningar sem bærðust í hjartaðan sem hann þráði að fá svör við. Örlygur Freyr fannst hann brenna allur að innan, þvílík voru átökin í honum þessa stundina. Hvað eiginlega að vera hjá þessum unga manni sem lifir ósköp venjulegu lífi hins almennars Íslendings? Mæðginni komin eftir að hafa afgreitt sjómanninn sem sagðist vera Austfirðingur, satt Hermóður enn við eldhúsborðið og drakk síðasta kaffidreitilinn úr stórunum og efnismiklum fanti sem hann gjarnan notaði. Örlygur Freyr var glaður í hjartanu og honum fannst lífið vera dásamlegt og fólkið hans fallegasta fólkið í öllum heiminum. Hann vissi ekkert hvað var í gangi í sínu hjarta. Eina sem hann skynjaði var þessi raunveruleiki og leið óskiljanlega gleði sem umfaðmaði hann og virtist vera út allt, í hverjum króki og kima sálar hans og liðamót og mergja, svo hann langaði mest til að hrópa og syngja og láta gleðilótum og sleppa fram að sér beislinu og taka utan föður sinn og móður og þrýsta þeim þétt upp að sér. En hann gerði sér fulla grein fyrir því að slíkt gat hann ekki gert. Hvað myndi fólki hans halda ef hann léti alla þessa gleði sem bærðist innra með sér brjótast fram og verða sýnileg fólkinu? Hann sem alla jafna var svo rólegur og vært drengur sem lítið fyrir sér fara og var yfirvegur og vanalega í svo góðu jafnvægi. Örlygur Freyr var maðurinn sem gaf tilfinningunum sínum ekki lausan tauminn. Faðir hans og móðir myndu eflaust telja hann orðinn alvarlega geðveikan og gjörsamlega sturlaðan. Þau myndu áræðilega fara þess að leita læknin, hann sæi til þess að Örlygur Freyr yrði lokaður inn í stóra húsinu sem stóð við Sundin blá. Hann barðist til hláturinn vegna eigin hugsana. Pilturinn gekk að borðinu, greip glasið með restina kaffinu í. Kaffi var hálfvort. Hann létað ekki á sig fá, heldur drakk innihaldið í einum teig. Á eftir yfirkam hann foreldra sína með þeim orðum, hann vildi leggja sig stutta stund. Á ganginu sem aðskildi herbergin grúfði myrkrið yfir og allt sást handa skil. Voru bæði herbergin enda lokuð og gangurinn sem aðgrindi þau án rafmagnsljós. Örlygur Freyr tók varlega í hurðarhúnin eins og hann óttaðist að trufla þessa nærveru sem hann skynjaði kringu sig en skildi samt ekki hvers vegna var þarna. Fyrir framan hann blasti uppábúið rúmi við honum snirtilegt að venju. Fleti var staðsett undir glugganum sem vísaði höfninni. Pilturinn lagðist í rúmi sitt í öllum fötunum. Hann kom kottan og þægilega fyrir undir höfði sínu. Hún langaði til að vera einum stuttastund og hugleiða hvað eiginlega væri að gerast innra með honum sjálfum og reyna að fá einhvern halbana botn í málið. En hvað sem það var, trúði hann því að það væri gott sem honum langaði ekki til að missa af, heldur halda í, en skýring væri fundin á hvað setti hug hans í slíkt uppnám og allt sitt flug. Á þessari stund var Guð ekki veruleiki hans vitund, heldur eitthvað óljóst, óútskýranlegt og fjarrænt, eitthvað sem ekki var hægt að nálgast, eitthvað ópersónulegt og kannski stundu refsandi og reitt sem nyti þess að slá menn fyrir afbrot þeirra og syndir. Satt best að segja hafði Örlygur Freyr aldrei velt Guði neitt sérstaklega mikið fyrir sér. Allavega ekki meira heldur en gengur og gerist hjá öllum þorra manna. Guðsvitundin í samfélagi var svona upp og ofan. Sjálfur ólst hann ekki upp við mikið bænalíf, hvorki á foreldrum sínum né heldur af og ömmu í móður eða föðurætt. En núna var eitthvað vakið sem benti honum á Guð. Ýmsar vangavöldur skutu upp kollinum andleg efni. Örlygur Freyr fór fram úr rúminu og gekk í átt á hurðinni, teygði sig í rófan á veggnum og slökkti loftljósið. Hann sneri við og staðnæmdist við gluggann og horfði stundakorn út á götuna. Ljós logaði á sömu símastaurunum úti. Ljósin gáfu draugalega daufa birtu niður á gangstéttina. Maður með derhúfu á höfðinu og dálítið valtur á fótunum
gekk eftir götunni og hvarf inn í húsið sem stóð gegnt húsinu þeirra. Örlygur Freyr þekkti manninn og hafði oft talað við hann við garðsliði heima. Honum grunaði að þessi nágranni hans hefði komið við á ölstofinu og fengið sér krús á áfengum drykk áður en hann hélt heimleiðis. Hann snerist á hæl og gekk aftur frá glugganum og lagðist fullklæddur í rúmið sitt. 5 mínútum síðar var hann fallinn í fasta svefn. Nýr dagur rann upp og eins og venjulega vaknaði Örlygur við hávara hringingu í vekjaraklukkunni. Kólfurinn á klukkunni slóst til á ægihraða svo glumdi í bjöllinu tveim ofan á vekjaranum. Bjölluhljómurinn sá að vekja hann og drífa á fætur. Hann gat ekki annað en hlegið þegar hann komst að því að hann hafði sofnað í öllum fötunum án þess einu sinni að rumska í eitt einasta skipti nóttina til að afklæðast. Slíkt hafði aldrei áður gerst í tíð mannsins. Gærdagun var allur með einkennilegasta móti fyrir hann og svo þetta. Örlygur Freyr gat ekki annað en hrist höfuð og sagt vá maður. Niður í eldhúsi satt faðir hans. Hann fletti í blaðinu og át smurða brauðsneið með hangikjöts áleggi. Eins og venjulega ráðgerði hermóður að drífa sig niður á höfn og koma sig fyrir á góðum stað sem næst verkstjóran í vonum að verða valinn úr skaranum sem var allt í kring. Neyðin kennir nakinu konu að spinna. Hermóður nefndi það við son sinn að hann hefði gengið ofinni snemma til náðakvöldu áður og spurði hvort eitthvað amaði að honum. Örlygur Freyr hvað stálhraustur en verið orðið þreyttur eftir amstur dagsinn og því ákveðið að taka sér góða og langa hvíld. Úti var fyrir mjög kalt og hafði eilítið snjóað nóttina. Þunnhvít mjöllin þakti yfirborð umhverfisins eins og mjúk værðarvoð. Í snjónum sáu spor eftir fugla sem sest höfðu á jörðina til að leita sér ætis og einnig för eftir ketti næturinnar. Feðgarnir gengu saman út úr húsinu eins og venjulega á morgnana. Við enda götuna skildu leiðir og beygði hermóður til vinstri og fór niður götuna til hafnarinnar en Örlygur gekk þvert yfir strætið og svo áfram beint af augum. Á leið sinni í verslunina skoðaði Örlygur Freyr skipin sem lágu á ytri höfninni. Þarna voru nokkur stór flutningaskip sem biðu fyrirmæla frá eigandum sínum. Kannski lágu skipin á legunu til að bíða eftir fleiri skipum og þegar nægilega mörg skip væru komin færi öll hersingin af stað og sigldi í lest yfir hafið til stríðandi landa. Skipalestir voru algengar og þau söfnuðu stundu saman í Hvalfirði og í Reykjavík. Hópsiglingunni fylgdi ákveðið öryggi fyrir sjómenn á þessum skipum. Í fylgd skipalestana voru öflugir tundurspillar til varnar. Þessar aðgerðir bandamenn jöku líkurnar á að þau skiluðu sér á áfangastað með allan varningi sem lestarnar geymdu og sem þjóðunum vanhagaðu Já, menn lifðu skrýtna tíma þessa mundir út í hennum stóra heimi. Örlygur var nýstiginn inn í verslunina, byrjaði aftur að snjóa og varð ofankoman allmikil á skammri stund. Hvít snjókornin milljónum saman féllu til jarðar og huldu hvern dökka blettin eftir annan eins hvíti liturinn einn varð allsaróðandi hversin litið var. Honum var hugsað til föður síns og alla hinna mannana sem stóðu í nepinu og ofankominu á brygginu og væntu þess að verkstjórinn réði þá í vinnu. Togar hafði komið inn til Löndunar nóttina fullestaði fiski og þurfti að koma fisknum upp úr lestanum til að skipi geti haldið sem fyrst aftur út til veiða, helst að kveldi dags. Tíminn eru peningar, sagði útgerðarmaður skipsins og lagaði hattinn á höfðinu og strauk sér svo yfir ísturuna þess þrýsti vel út í frakkan eins og hann langaði mest til að komast út í hreina lofti fyrir utan, en maðurinn meinti hvert orð sem hann sagði. Skildi pabbi hafa haft hefnina með sér í dag, eða myndi hann enn einu sinni þurfa að snúa sér frá með vonbrigðina í farteskinu. Hugleiddi Örlygur Freyr með sjálfum sér á meðan hann raðaði pökkum með haframjölu upp í eina hilluna í búðinni. Hurðin opnaðist og inn kom eldri kona og bað hún ögn af mjólk og kandís til að hafa með kaffinu.
Örlygur afgreiddi konuna og konan hvarf sína leið. Svona voru dagarnir í versluninni. Fólk stakk inn höfðinu, verslaði, spjallaði stutta stundum heima og geima og hvarf svo aftur út dyrnar með innkaupatöskun í hendinni og varningnum sem verslaður var. Hannes Bóasson var í herberginu inn af versluninu og skoðaði nótu sem hann raðaði á eftir inn í réttar möppu. Verk sem Bergþóra kona hans sá vanalega En nú var hún veik og var maður hennar að vinna verk hennar eins henni batnaði aftur eftir fáeina daga af sögn læknisins sem annaðist konu hans. Dagarnir líða. 50 rann upp. Örlygur Freyr var ákveðinn í að láta sjá sig í skotinu. John Elefant hafði ekki látið sjá sig í versluninu síðan hann hengdi upp auglýsinguna. Kvöldi áður hafði Lára móðir hans komið inn í herbergi hans með snjáða Biblíu. Arf frá móður sinni. Biblíuna vildi hún endilega fá að gefa syni sínum. Hann tók við bókinni og fann hve meir hann var í hjartanu. Hann fann að tárin áttu skammt eftir í að koma og renna niður kinnar hans. Þessi gamla slitna bók sem var dálítið farin að losna úr böndunum fannst honum skyndilega vera mikil verðmæti sem hann hafði ekki áður komið auga á. Innihald bókarinnar þekkti hann ekkert en samt Örlygur Freyr skorti lýsingarorð. Hann stóð á fætur, tók utan móður sína, kyssti hann á kinnana og þakkaði henni fyrir gjöfuna og sagðist lesa bókina strax í kvöld. Örlygur Freyr stóð á vísi ekki við loforð sitt, en heimsókn móður hans og gjöfin sem hún færði honum olli því að hugurinn fór aftur á stjá og hann fann aftur til sömu innri gleði. Núna tengdist gleðin Biblíunni sem lá lokuð á borðinu við hlið rúmsins. Hann horfði stundakorn á bókina og skynjaði í henni leyndu svör. Já, leyndardómsfull svör sem opinberuðu fyrir honum margt lífið sjálft og tilgang lífsins. Speki, viska, friður. Allt sem hann þráði var kannski að finna í þessari gömlu bók sem svo lengi hafði legið óhreyð og ríkvalli inn á heimilinu þeirra sem svo margt fólk hafði dæmt ranglega í gegnum tíðina. Að loknu vinnudegi, þegar Örlygur var aftur komin heim, kom faðir hans einnig heim. Hann stappaði niður fótunum á stéttinni til að hrista af sig snjóinn. Hermóður brosti út að eyrum. Heppnin hafði fylgt honum í dag og hann fengi starfið togara löndinina. Faðir hans angaði fiskilykt. En hvað gerði lyktin til? Starfið morgunum sem entist honum til kvöld jók tekjur heimilisins og gaf honum von að framhald yrði á. Og enn leið tíminn. 1930 klæddi Örlygur sig í spariföt, lét á sig bindi, greiddi sér hárið og gekk niður brattan stigann. Hvert þú að fara, vinurinn, svona fínn til fara? Spurði Hermóður brosandi. Ég þarf að skreppa á fund, hann byrjar eftir hálftíma. Örlygur var enn með hugan vel orðu Láru að halda föður sínum utan við málið. Hvernig fundur það, svona sæll? Já, þetta bara svona venjulegu fundur, en núna verði ég að drífa mig á stað til að ná þangað á réttum tíma. Hafði engar áhyggjur af mér. Ég skila mér heima á Krist, ég meina á venjulegum tíma. Bless, pabbi. Svo var hann rokin á dyr. Hermóður gekk inn í stofu og settist í eitt stólinn sem þar var. Búið var að breiða rósótt ullarteppi yfir stólinn til hlífðar áklæðinu. Róleg tónlist ómaði í eyrum hans frá útvarpinu, staðsettu upp á kommóðunni. Örlygur gekk hratt í átt að skotinu. Hann sá að skipunum út á ytri höfninni hafði fjölgað. Skrölti í ankeriskeðjum barst honum til eyrna. Skrölti benti til þess að skipin hyggju á ferð. Hann sá að forystuskipið var komið á hæga siglingu, svo hinn eitt af öðru. Greinilegt var að lestin var að leggja í hann yfir hafið. Guð veri með ykkur, sagði hann hálfum hljóðum. Honum bráði eigin orð og leit í kringu sig til að aðgæta hvort að einhver væri nærri og hefði heyrt í honum. Aldrei áður hafði hann beðið Guð að varðveita menn eða skip. Orðin kom eins og ósjálfrátt út munn hans. Margt gerðist á stuttum tíma í lífi unga mannsins. Framundan blasti skoti við honum.
Búið var að tendra öll ljós á neðurhæð hússins. Hann gekk hægt upp tröppurnar, tók í hurðarhrúnin og fór inn. Nýtt fæðist fram í hjarta Örlygs, 4. kafli. Í samkomulag bað Jón Elefantun sjálfboðalega til að ganga frá salnum eftir stundina. Örlygur Freyr og vinur hans Brjánn Hilmar gáfu sig fram ásamt gömlu konunni og 2 öðrum samkomi gestum. Að verki loknu yfirgaf fólkið húsi og Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars kvöddu hina öldnu konu á stéttinni fyrir framan húsið og horfðu eftir henni styðjast við staf sinn og hverfa fyrir húshornið. Brjánn Hilmar sagði frelsa 6 mánuðum á undan Örlygi og var búinn að ganga veginn nokkur tíma og öðlast dálitla reynslu af frelsaranum með fundu þeirra bar óvænt saman í skotinu. Hann þekkti vel hinn fullskolausa gleði sem kemur þegar andinn snertir fólkið. Sjálfur hafði hann upplifað þetta og vissi vel í hvað ástandi vinur hans var. Það að gleðin taki völdin í hjarta manneskjuln ekki einkennilegt þegar litið til þess að þungir hlekkir heimsins falla af herðum hennar og hún upplifir sig frjálsa, kannski í fyrsta skipti á ævinni. Við endurfæðingu mannsins líkst upp ný og björt veröld. Á þessum nótum spjöllu vinirnir á hægri göngu sinni heim á leið. Myrkrið grúfði við borginni. Örfáir bílar voru á ferð. Malagvegurinn sem lá meðfram gangstígnum var holóttur. Vegurinn hafði ekki verið heflaður í marga daga. Húsin við götuna stóðu nokkra metra frá gangstéttinni með dálítilli lóð í kring. Sumar lóðirnar voru afgirtar, aðrar ekki. Við þetta mörgum húsum á þessari leið hékk útiljós. Ljósið var vafið með einangrunarbandi til að verja ljósastæði gegn ágangi regns og vinda. 20 cm rafmagnsnúra sem búið var að tengja við perustæði hékk niður úr skegninu yfir útidyrunum sem gerði að verkum að ljósið náði að sveiflast til í vindinum sem lék það. Engu var líkara heldur en ósynleg vera vildi gefa merki út í kolsvart myrkrið með þessum hætti. Hönd börtist inn í húsinu milli samandregna gardínuna til að opna glugga og ferskan blæ inn í herbergið. Höndin hvarf og gardínurnar runnu saman í miðjunni. Í hversinn sem ljósið fyrir ofan inngangi sveiflaðist til hægri grillti í vindhana sem stóð sperrtur upp á þaki hússins. Hann sneri í austurátt sem benti til að vindu var í austan stæður þetta kvöld. En þessi hani gat ekki galað, enda gerður úr járni og lífvana og auki haugur ryðgaður. En þrátt fyrir ryð gerði hann sitt gagn og sýndi ríkjandi vindátt. Fyrir glöggum flestra húsan í götunni voru samandregna gardínur. Gardínurnar byrðu utanaðkomandi fólki sýnin í þessa bústaði. Eru heimilin enda friðhelg og einkarsvæði fjölskyldnanna. Borgin minnti margt á Draugaborg. Allt venjulegt fólk var heima á sér á þessum tíma dagsins og undirbjó hvíld næturina til að búa yfir nægri orku á komandi degi. Eina fólki sem var virkilega vakandi þessar mundi var fólki sem vakti á nóttinni og svaf á daginn. Fólk sem satt á sumbli og knefði ölið inn á skítugum bar. Fólk sem gekk borgina næturþeli og gáði í sortunnu borgarbúa í leita einhverju ætilegu. Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars voru einmitt komnir námunduð einn barinn þar sem fólk næturinn hafðist við og meðan barinn var opinn. Hátt yfir höfðum þeirra heyrðu þeir í flugvél sem flugu við borgina. En slíkt var ekki með öllu óþekkt á þessum tímum og héldu sumir menn því blákalt fram að þýskar vélar væri að ræða sem vildi kanna landslag og hugsanlega finna hentuga stað til að koma herdeild á land sem hertæki borg, bæi og sveit. Svona pælinga heyrðust einnig inn í mörgum af þessum húsum sem urðu á leið vinana og vöktu upp hjá veiklunduðu fólki. Flugvéladynur minnkaði eins og þeir heyrðu hann ekki lengur. Hlátrasköll og glömglæti fólksins urðu æ háværari nær dró barnum. Ungu karlmaður með húfu á höfðinu íklæddur hettuúlpu gekk við götuna og hvarfinni reykmett loftið inni. Þeir voru komnir til móts við staðinn var hurðin skyndilega rifin upp og dyravörðurinn kom með en mann í gættina og fleygði honum út með velvöldum orðum.
aumingi, vesalingur, bæjar ómægi, rétt ræpur drykkjur útur, dundu eftir ofuröl við manninum úr barka dyraverðar sem beitti engum vettlingatökum við starfsitt, heldur tóku öllu afli og hálf meðvindandalausum á bjarglitlu manninum. Mangreyi hrasaði megin fætur og valt niður 3 tröppur áður heldur en hann lenti með höfuðið á undan á harðri mölunni fyrir neðan. Maðurinn lá hreyfingarlaus þar sem hann hafnaði á jörðinni. Dyravörðurinn hyggti ekki að huga frekar að liggjandi mannunum, heldur sneri hann sér að dyrunum og gekk inn í reykmeittað húsið og skellti á eftir sér hurðinni svo rúðurnar hristust. En áður en dyravörður hvarf aftur inn í öldurhúsið, leit hann augnablik við götuna og á mennina 2 sem þar voru og kallaði til þeirra. Hér ekkert nema örlaga fyllibittur og ódrengir á báðum kynjum sem réttast væri að Maður náði ekki að ljúka við setninguna áður en dyrnar skullu að baki honum með miklum hvell. Í rödd hans mátti greina reiði og gremju mann sem stundaði starf sem hann var ekki parhrifinn af og jafnvel hataði í hjarta sínu. En líkt og mörgum öðrum hafði Neiði líka kennt þessum manni að spinna úr því sem til var. Örlögu Freyr sá ekki annað en að brestur hafi myndast í einni af 4 rúðum útidyrra hurðarinnar. Svo mikill var krafturinn þegar hurðin féll að stofum. Mennirnir stönsuðu á gangstéttinni hinum megin og fylgdust með hreyfingarlausum manninum. Kalt var úti og ekki óætt fyrir þá að yfirgefa liggjandi mannin á þess fyrsta huga að honum. Hann gæti hreinlega ofkjálft og dáið þar sem hann lá. Hvorugumannana vildi hafa slíkt á samvisku sinni. John Elefant hafði verið að fjalla líknaðverk og að menn ætti að hjálpa náungunum og fara ekki manngreinar álit. Hér stóðu þeir andspænisprófurinn og kærkomnu tækifæri til að láta gott af sér leiða. Eitthvað innra með þeim hvatti þá til að ganga yfir götuna. Örlögu Freyr og Brjánn Hilmars staðnæmdust við liggjandi mannin. Vörubifri kom makandi eftir holóttum veginu frá bryggjunni með pallin fullan af fiski úr einum af fjölmörgu vertíðabátum sem lönduðu í Reykjavík á þessum tíma. Ökumaður leit örsnögt á manni þar sem hann lá án þess að sýna viðbrögð og hélt sína leið. Brak heyrðist í gírkassanu þegar bílstjórinn gíraði bifreiðina niður. Liggjandi maðurinn vakti honum lítil viðbrögð. Það glóði á vindlingin þegar maðurinn saug reykinn að sér inn í bifreið sinni og blés honum frá sér út opna bílrúðuna. Kannski var slík sjón alvarleg við þetta hús sem kunnugir létu sér ekki lengur bregða við. En mennirnir komu til liggjandi mannsinn, tóku þeir eftir því að blóð rann úr sári á höfði hans. Maðurinn lá í roti. Brjánn beygði sig niður og tók undir höfuð hans og aðgætti sárið, hversu djúpur skurðurinn á höfði hans væri. Sárið var bara smá skeina. Skyndilega fór maðurinn að hreyfa sig og hann opnaði augu sem vissi hann í fyrstu ekki hvar hann var staddur eða hver þessi maður var sem höfðu hans hvíldi í örmunum á og brást þegar við í vörn og sagði með ölvaðri, æsturi og hásiri röddu: Ætlarðu aftur að leggja á mig hendur og fleygja mér út úr húsinu vegna brotna glassins? Örlögur og Brjánn komu honum í skilningum að þeir hefðu komið að honum liggjandi í götunni og hefðu ekkert illt í hyggju. Ekkert vakti annað fyrir þeim heldur en að hjálpa honum aftur á fæturna. Brjánn fann að slakna á öllum vöðum hans og hann varð rólegur og maðurinn áttaði sig. Hann leit í kringu sig og á mennina 2 og sagði: Þið 2 eru góðir strákar. Maðurinn hikstaði. Hann bætti við: Eitt sinn var ég á öðrum stað heldur en ég á núna. Brjánn Hilmars leit upp og á Örlaug Freyr og svo aftur á mannin og spurði hvort hann mætti ekki biðja fyrir honum áður heldur en þeir yfirgæfu hann. Maðurinn leit undrandi á svipinn á mennina 2 og sagði: Viljið þið biðja fyrir mér? Já, sagði Brjánn ákveðinu röddu. Maðurinn var hálf vandræðalegur á beðinni Brjánns. Ekki var á hverjum degi sem fólk kom til hans og bað að fá að biðja fyrir honum. Manni sem var meira og minna drukkin alla daga og þekktur í borginni sem slíkur. Manni
sem fólk sveigði hjá og fór yfir götuna ef það mætti honum. Konan hans hafði í engu betra orð á sér enda drykkjukona sjálf, en sannleikurinn blasti við honum. Hjá honum stóðu 2 menn sem vildu fá að biðja og réttu frá höndi hjálpar. Bæn ætti nú ekki að saka neitt. Maðurinn hikstaði aftur og gaf frá sér langan ropa. En ég efast að Guð vilji neitt með mig hafa eftir allt sem undan er gengið í mínu lífi. Eitt sinn þekkti hann ágætlega og bað oft til hans bænir, en svo fóru aðrir hlutir að toga í mig sem enduðu þannig að ég gleymdi honum alveg og sneri mér í auknum mæli að henni lillu minni Páls og saman höllum við okkur æ meira af flöskunni. Og hér er ég nú, liggjandi í örmum ókunnugs manns og lilla mín ekki hjá mér eins og vanalega. Eftir dálitla stund strauk maðurinn hár sitt og fann að hárið var allt klístrað. En hann sá blóðið á höndum sínum, spurði hann og æstist allur: Hvað kom eiginlega fyrir mig? Brjánn Hilmars fann að vöðvar mannsins spenntust á ný og hann reyndi að standa á fætur en gat ekki vegna vínmaksis í blóðinu. Hann féll aftur í arma Brjáns og lá þar hreyfingarlaus og stundi þungan. Þegar maður var aftur orðinn rólegur sagði Brjánn honum frá því hvernig þeir hefðu komið að honum. Lögregluþjónn á vanabundin eftirlitsgöngu staðnæmdist hjá fólkinu og spurði hvað hér var eiginlega á seiði og hví maður lægi þarna, en áttaði sig fljótlega. Nú ert þetta þú, Páll minn? Ertu enn búin að koma þér í vandræði, sagði lögregluþjónninn. Greinlegt var að lögreglumaðurinn kannast við kauða og hafði eflaust oft þurft á honum afskipti vegna ölvunarástands í starfi sínu sem lögreglumaður á götum borgarinnar. Þrátt fyrir nærveru hins einkennisklædda ríkisstarfsmanns hélt Brjánn sínu striki og lagði hönd á höfuð mannsins og bað stutta bæn fyrir honum. Páll þagnaði á meðan Brjánn bað bænina og lutu mennirnir í kring höfði á meðan. Lögregluþjónunum fannst tilhlýðilegt að beygja höfuð sitt með hinum þrátt fyrir að honum þætti atviki óvenjulegt á þessum tíma sólarhringsins. Messur fóru vanalega fram fyrir háti og sunnundum á Íslandi en ekki á gangstétt á síðasta klukkutíma sólarhringsins og ekki einu sinni komin helgi. Eftir bænina hjálpuðu þeir Pála á fætur og lögregluþjónninn sagðist nú taka við og koma drukknum manninu niður á stöð og kalla á lækni. Hann þakkaði mönnunum fyrir að taka af tíma sínum og veita ósjálfberga borgara liðsinni sitt. Lögreglumaðurinn stakk hendi sinni undir handlegg Páls og saman gengu þeir í gagnstæða átt áleiðis til varðstofunar. Hinn nýundurfæddi maður og vinur hans voru allsalir með framvindu málsins og lofuðu Guð í kringumstæðunum. Báðir höfðu fundið fyrir nærveru frelsarans og meðan þeir sinntu drukkna manninum, sem kastað var út af öldurhúsi vegna brotins glas og rankaði við sér með ókunnaða mann yfir sér og sár á höfðinu. Því heldu ferð sinni áfram. Skipin sem lágu út á ytri-höfninni fyrrum kvöldi voru öll farin og sást ekkert nema myrkrið á staðnum sem þau lágu á. Tugi vaskara manna voru borð í þessum skipum og engi vissi fyrir víst hve mörg skipana næðu heil í höfn. Ferðin yfir Atlantshafið sem líklega endaði í Múrmansk var mesta hættuför sem kallaði árvekni áhafnarinnar, samvinnu þeirra og fullar aðgæslu. Tugir skipa fórst á þessari leið og fjöldi ungra manna sukku með skipunum eða kroknuður kulda þar sem þau flutu í björgunarvestanum. Sigling skipana endaði oft með hörmungum. Klukkan var að ganga 12 þegar örlögu frek lauk upp hliðinu heima og vinirnir gengu yfir stéttina áleiðis að Hrísmóum 7. Þeir gengu upp tröppurnar kom Högnin á eftir þeim og nuddaði sér upp við fætur örlegs eins og hann vildi segja: Mjá, ætlar ekki að strúka mér bakið, mjá. Örlögu beygði sér niður og klappaði Högnunum vinalega. Það nægði til að Högnin yfirgjafi þá og héldi á ný út í myrkrið, þaðan sem hann kom, vani, líka hjá blessuðum skepnunum. Örlögu Freyr stakk hönd sinni ofan í annar buxnavasan og dróð þaðan upp lykil sem hann lauk upp hurðinni með og bauð vini sínum að kíkja inn.
Á meðan þeir gengu inn ganginn heyrðist sturta niður úr vassalerninu innst á ganginum og hurðin inn á baðherbyggi opnaðist og Lára, móðir Örlygs Freyrs, kom fram á náttsloppnum. Á leiðinni inn gangi batt hún sloppinn utan um sig til hann stæði ekki opinn að framan. Hún heilsaði gestunum með handabandi og sagði: Gaman að sjá þig aftur. Fórst þú á sama stað og hann sonur minn eða hittust þið á leiðinni hingað? Brjánn Hilmars tók í útrétta hönd Láru og sagði: Já, hvað svo sem fólki kann að finnast það að þá hittust þið félagarnir á kristilegri samkomu. Svona nú bara lífið. Menn hitta hvort annan á óleiklegustu stöðum og stundum þar sem síst skildi, sagði Brjánn og leit leið og Örlyg og sló hann létt á öxlina. Örlygur skildi málið og hló við. Að mér allt gott að frétta og maður svo sem kvartar ekki, en þetta lítil gagns að vera með vol og væl í dag. Öðru hvoru hef ég heppnina með mér og fæ handag við uppskipun og fiski úr togurunum þegar vexturinn sér á mér aumur og velum úr hópnum sem mæti þar á hverjum morgni, sagði Brjánn Hilmars. Já, sagði Lára, við lifum einkennilega tíma í dag, má hver vera heppin sem hefur fasta atvinnu eða far handag þennan eða hinn daginn, og ég afar þakklátt honum Hannesi kaupmanni fyrir að ráða son minn í fast starf í verslun sinni. Guð blessi hann fyrir það, sagði Brjánn við Láru. En nú best að drífa sig í rúmið. Gaman að hitta þig, Brjánn, og spjalli þið endilega saman. Lára bauð góða nótt og hvarf inn í herbergi þeirra hjóna inn af stofunni. Hálfól kaffilögg beið þeirra á hitabrúsa á eldhúsborðinu. Félagarnir settust við borðið og ræddu margt líðandi stund og það sem á dagana hefði drifið. Kaffið í brúsanum nægði í 2 bolla. Það sem nauðsynlegt var að spara létu þeir sopan sem til var duga og drukku kaffi þó drykkurinn væri ekki heitur. Brjánn Hilmars sagði sækja kirkju og vera í bænahóp með fólki sem kemur reglulega saman á þriðjudagskvöldum kl. 20 í heimahúsi í borginni. Þær byggju hjón sem væru virk á kristniboðsakrunum og hefði maðurinn farið erlendis til að boða trúna en væri nú heima hjá sér í smá fríi. Svona lífið, sagði Örlygur Freyr. Við fáum til landsins trúboð eins og John Elefant og sendum fólk sjálf á erlenda grunn til að boða öðrum sömu trú. Þetta fólk sveimir hugað að fara svona út í óvissuna á þessum líka tímum. Guð sér fyrir sínum og kemur sínu fólki aftur heilt heim, vinnu sæll. Brjánn Hilmars hóstaði. En veistu eitt, Örlygur, Jesús vil líka senda þig og mig til að segja öðrum frá. Brjánn hélt áfram og færðist allur í aukana. Í Jóhannesar guðspjalli segir frelsarinn eftirfarandi: Þá sagði Jesús aftur við þá: Friður sé með yður, eins og Faðirinn hefur sendt mig, eins sendi ég yður. Og hann hafði sagt þetta, andaði hann á þá og sagði: Meðtakið heilagan anda. Ef þið fyrirgefi einhverju syndirnar, eru þær fyrirgefnar. Ef þið synji einhverju fyrirgefningar, er þeim synjað. En einn af þeim 12, Tómas, nefndu Tvíburi, var ekki með þeim þegar Jesús kom. Jóhannesar guðspjall 20, 21-24. Þú sér, bróðir, að Jesús vill senda allt fólk, ekki bara fá henni útvalda. Nú sé ég að þú hefur verið að fræða þig í Biblíunni og hefur lært texta utanbókar. En hví kallað þú mig bróðir? Sagði Örlygur og drakk restina úr kaffibollanum sínum í einum teyg. Veistu eitt? Örlygur þagnaði og tók upp úr vasasinu vasaklút og snýtti sér áður en hann hélt áfram. Ég hef ekki enn lesið stafkrók í Biblíunni og þekki ekkert inn á hana enn sem komið er. Hafðu engar áhyggjur, þú munt lesa og Guð mun fræða þig og gera göngu þínu öruggu og vissa. Í Biblíunni oft talað bræður og systur, svo ég svari spurningu þinni, bróðir, sagði vinur hans með glettni. En núna er víst komin háttatími og því rétt að drífa sig heim og taka á sig náðir. Aldrei er vitað nema ég hafi heppnina með mér í fyrramálið og fá vinnu sem endist mér út daginn. Guð er góður. Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars stóðu báðir upp frá borðinu.
Á stéttinni kvöddust þeir og gekk Brjánn Hilmars niður tröppurnar áleiðis heim til sín. Niðt nótt var skollin á. Högni satt í húshornið eins og stundum áður og fylgdist með þegar maðurinn gekk niður tröppurnar. Tími Högnans var núna. Allt í einu sá Kisa hreyfing út í nóttinni og þaut af stað með öll skilningavill sín opin. Hún eltist við bráð. Brjánn býður í Biblíu lesóp. 5. kafli. 3 vikum eftir snertingu heila sandi í lífi Örlygs Freys gekk hann eins og venjulega ásamt föður sínum til vinnustaða síns. Þótt vissulega mætti vöruúlfari vera meira í verslun Hannesar, gat fólki samt keypt sér helstu nauðsynjar. Og vissulega var ekki öll svo vara til í búðin sem Hannes kaupmaður vildi gjarnan geta boðið sínum föstu viðskiptavinum. Stríðið og höftin sem ríkisstjórnin setti á reisti kaupmönnum landsins skorður sem bitnaði vitaskuld á öllum landsmönnum. Aðgerðir yfirvalda koma samt fáum og óvart. Þær voru skiljanlegir í skjóli atburðu til nú áttist stað í Evrópu. Hendur Hannesar og annara kaupmanna voru bundnar af skömmtunarkerfi stjórnvalda. Sumar fjölskyldur sem gerðu innkaup sín hjá Hannesi kaupmanni fengu skrifað og áttu þar oft í mesta basli með að gera upp við kaupmannin á settum tíma og skulduðu honum því lengur heldur en þær sjálfar kærðu sig að gera. En Hannes þekkti vel aðstæður fólks og vissi að hann fengi greitt undir eins og fólki hafði handbært fé. Þetta var reynsla hans. Örlygur Freyr hlíti móður sinn að vera ekkert að tala sína trúarreynslu við föður sinn. Sjálfur lagði hann stund á lestur orðsins inn í herberginu sínu á efri hæðinni og fekk opinberanir eitt og annað sem staðfesta að reynslan sem hann upplifði á samkomunni hjá John Elephant var ekta en ekki blekkving vitfirts huga. Hann tók framförum í trúsinu og þekkti frelsana betur með hverjum deginum sem leið. Honum hungra og þyrsti eftir þessu stórfengla orði og að vita meira afrek Jesús og það hvernig hann starfaði á jörðinni. Kvöldin voru róleg heim og því upplætt að nota þau til lestus í Biblíunni sem móðir hans hafði afhent honum daginn fyrir samkomuna. Lífi hafði fengið á sig annan blæ hjá Örlygi Frey. Sömuleiðis var hann ákveðinn í að fara veginn sem hann komst á hið örlagaríka kvöld í skotinu. Hún líkaði það vel að vera orðin Guðs barn. Kolareikur steig upp skorstinn á Hrísmóa 7. Eins og margt annað utandera í húsinu var skorsteinninn einnig farin að láta á sjó. Steypan málnuð úr hér og þar og ekki til aur til að lagfara strompin. En reykháfurinn gerði sitt gagn og skilaði reiknu sem kom við brennslun kolana rétt að leið út. Hermaður hafði brugðið sér niður í kjallar áður en hann yfirgaf húsið morgunin til að moka kolum í ofnin og tendra eld í honum. Stæk kattalandlíkt mætti honum hann opnaði hurðina inn í kjallaran sem benti til heimsóknar Högnans. Glugginn fyrir ofan ofnin stóð opinni svo venjulega. Dregist hafði að negla vírnet fyrir þennan ljóra. Húsaráðendur gátu því sjálfum sér kennt að kötturinn komst inn í herbergið og sprændi á gólfið. Hermóður létu vatni renna í fötu og skvetti vatninni yfir steypt gólfið og burstaði svo hraustla yfir flötin með strákústi til að losna við lyktina. Aðgerð Hermóð stöðði vanalega. Hann lauk verki sínu og gekk aftur út í morgunin. Gráleitur reykur kom úr reykháfum flestra nærliggjandi húsa. Saman myndaði þetta þundi reykský sem lagðist yfir umhverfið og gaf frá sér sérstakan ilm sem myndast við brennslu kola. Ilm sem fólki þekkti. Kolareikurinn gerði að verkum að snjórinn óhringaðist og fékk á sig einhvern veginn gráleitan blæ á stöku stað. Þvotturinn sem húsmaðurnar hengdu upp fékk stundum að kenna á þessum kolareik sem kom yfir hreinan þvottinn og ata hann sóti úr reykháfunum í kring. Sömuleiðis kragarnar og hvítu skyrtónu sem menn klæddust á titildögum. En þetta bara fylgdi með þegar vindáttin var óhagstað þvotti og snúrum og fatnaði fólksins. Vildu menn og annað borð fá hita inn í sín hús og var ekki manna að ræða en að taka þessu með alíslenskri ró og brenna sínum kolum.
Ekki voru allir Reykvíkingar með heitt vatn úr þvottalaugunum til að hita með hús sín, enda aðeins búið að tengja hluta höfuðborgarinnar við þetta heita vatn. En umræður voru nú í gangi í öllum flokkum miklar og fjárfrekar hitaveitu framkvæmdir. Umræða sem teygði anga sína víða borgina, sem margir lærðir og ólærðir menn höfðu sína prívat skoðun á. Daginn áður hafði kyngt niður töluvunum snjó á suðvestu hluta landsins og var nokkra sentimetra jarðfalli snjór í borginni sem orsakaði að feðgarnir óðu sumstaðir snjó upp í hné á leið sinni til vinnu sinnar. Þótt komið væri vor var snjór enn að falla af himnum. Hermóður sagði syni sínu frá því að í gærmorgun hefði hann og Brjánn Hilmar, vinur hans, lent saman í lesttogara sem kom til Löndunar nóttina. Von var á öðrum togara með fulla lestar af fiski í morgunsárið. Hermóður talaði hve bjart hefði verið yfir Brjáni Hilmar og hve glaður hann hefði verið og talað í ákvæðum nótum. Öfugt við marga aðra á svæðinu sem leiðu bölmóðinum og svartsýnina merkja annarkvert orð sem þeir sögðu. Ég þoli ekki fólk sem hefur neikvæðar skoðanir uppi í hvert sinn sem það opna munnin, sagði Hermóður við son sinn. Biturleika gætti í rödd hans. Hermóður tók fram neftóbaksdósina og setti hæfilegan skammt á handabak sitt og sög svo hressilega upp í nefið og meðan þeir gengu saman. Ég sammála þér, faðir minn, en stundum gott að láta orðin sem maður heyrir ekki ná á sér tökum, ég heldur pirra sig, sagði Örlygur Freyr við föður sinn. Hermóður leit á Örlyg Freyr með svip sem hann þekkti svo vel hjá föður sínum að hann átti alveg eins von á því að hann myndi svara honum í jafnvel æsingatón. Eina sem Hermóður sagði var: það er satt, maður á ekki að láta orð annar að raska sinni eigin ró. Og hvað er líka unnið með því? Þetta er rétt hjá þér, sonur sæll. Við enda götuna skildu leiðir. Örlygur stansaði augnablik við gatnamótin og horfði á eftir föður sínum ganga álúta niður götuna í átt að höfninni. Kannski var faðir hans komið með eilítinn kvíðan út í magan. Kannski myndi hann ekki hafa heppninu með sér í dag líkt og gerðist í gær og þyrfti því frá að hverfa með 2 hendur tóma ásamt fjölda annara fullfrískra og vinnufúsra karlmanna. Skyndilega bað Örlygur til Guðs með sjálfum sér að faðir hans fengi frið í sínu hjarta og að verkstjórinn á brygginu tæki honum vel og veitti honum starf. Kærleikur til föður sín streymdi æðarnar þar sem hann stóð og horfði á mannin ganga til vinnu sinnar. Bifreið verkstjórinn stöðvaðist á gatnamótunum gegnt honum. Móða var á framrúðunni sem verkstjórinn þurrkaði af með flötum lófa til að sjá betur út. Svo tók hann að stýrinu. Bifreiðin beygði til hægri og ógáleist til bryggjunur og framhjá Hermóði án þess að bílstjórinn stöðvaði faratækið og kippti föður hans upp í og leiði honum að sitja í spölinn sem eftir var. 10 mínútur síðar stóð Örlygur Freyr við bakdyr verslunarinnar. Hann stappaði niður fótunum á stéttinni og hristi af sér snjóinn og gekk inn og hengdi yfirhöfnina á snagan við innganginn hægra megin. Hann bauð góðan daginn og meðan hann batt á sér svunduna og tók stöðu sína á bak við búðarborðið. Hannes kaupmaður var mættur. Hann sneri baki í Örlyg og raðaði síðustu pakningunum af haframjöli samviskusamlega upp í hillu. Haframjölspakkarnir voru í 3 stórum pappakössum og stóð einn kassin á gólfinu við hlið Hannesar. Kúnninn myndi verða glaður. Líklegt var að haframjöli staldraði ekki lengi við inn í versluninni. Haframjöl hafði verið ófáanlegt í landinu í það bil 3 vikur og vart leið sá dagur sem fólk spurði ekki þetta haframjöl. En núna hafði hagur vænkast. Hannesi hafði áskotnast hátt í 50 pakka sending af vinsælu og eftirsóttu gæða haframjöli. Bergþóra Guðmundsdóttir, kona Hannesar, var komin aftur til starfa eftir veikindi sín og sat á kontórnum inn af verslunni og sýslaði með reikninga og færi til bóka hluti eins og til var ætlast. Að hafa allt bókald í lagi var brýnt, ekki bara fyrir skattayfirvöld landsins heldur líka rekstur verslunarinnar. Gegnum bókaldi var hægt að fylgjast nákvæmlega með vöru sem fór út og hvað vantaði og gera viðeigandi ráðstafanir
til að mæta vöntuninni. Hagsýni, vinur, hagsýni, það er málið, eins og Hannes hafði svo oft við Örlygu Frey. Í hádegishlíðinu kom Brjánn Hilmars inn í búðina. Hann var rjóður í kinnum og allsæll að sjá. Fiskilyktin angaði af fötum hans sem var órögg sönnunum að verkstjórinn hefði sett hann í starf. Örlygur Freyr stóð við borðið og raðaði sælgætismálum í lítil hólf undir glerplötunni. Mennirnir heilsuðust með handabandi. Í kvöld klukkan 19:30 ætlar biblíulesópur sem ég er í að koma saman á Þurugötu 3 var ég beðinn að koma við hjá þér og bjóða þér að koma. Þú veist hvar gatan er. Hvað segir þú boð mitt? Brjánn Hilmars bar lófan upp að andliti sínu og blés í þá meðan hann beið svars. Ég hef ekkert sérstakt fyrir stafni í kvöld og geti komið. Gott, sjáumst þá í kvöld. Hvað segir þú mér af föður mínum? Spurði Örlygur og færði límbandstandinn ofan á glerbrautinni út á enda borðsins. Það er allt gott að frétta af honum. Verkstjórinn setti okkur aftur saman niður í lest og saman í stíu. Hermóður er góður maður og ekki hamleipa til verka. Heppnin var aftur með okkur í dag. En nú verði ég að þjóta. Matatíminn er senn liðinn og eins gott að vera komin á sinn stað á settum tíma. Í gær var skyndilega nýr maður komin í stíuna við hliðin og okkar stíu vegna þess að sá sem þar átti að vera kom örlítið og seint úr mat og verkstjórinn rak hann og réði nýjan í staðinn. Sjáumst í kvöld klukkan 19:30 á Þurugötu 3. Mundu, Guð er góður. Örlygur Freyr gladdist í hjarta sínu yfir fréttunum af föður sínum. Hann þekkti vel hve mikilvægt var fyrir hann að hafa starf og geta séð fjölskyldinu farborða. Eins og við var að búast fagnaði kúnin yfir haframjölinu og vara hratt yfir búðaborðið og ofan í innkaupatöskur viðskiptavinanna. Óheimilt var samkvæmt lögum frá háttvirtu Alþingi að afhenda meira heldur en 2 pakka á mann af ýmsum nauðsynja varningi. Þetta var hluti af skömmtun og lögunum sem tóku gildi þegar í upphafi styrjaldarinnar til að hindra að fólk hamstraði varning. Hádegisbilið stóðu 3 stóri pappakassar tómir á gólfinu í einu bakherbergi búðarinnar og biðu þess að verða fleygt á sorphaugana. Á svipuðum tíma kom flokkur manna ríðandi og hestum niður götuna. Í fylgd með þeim voru 10 hestar sem bundnir voru í tagl hvors annars og mynduðu sangkallað hestalest. Á þessa hesta höfðu mennirnir spennt reiðing og voru 2 meðalstóra töskur festar á hvern hest sitt hvoru megin og héngu töskurna niður með sínum skepnanna og reyrðar saman með ól undir kviði þeirra. Mennirnir riðu lestargang fram hjá versluninni. Ótal mörg hóaför komu í snjóin á jörðina við ferð manna og hesta. Örlygur Freyr gekk að glugganum og fylgdist með hópnum ríða fram hjá versluna glugganum. Þarna voru á ferð bændur úr Ölfusinni í hlaupstaðaferð að kaupa til nauðsynja sinni á búsins sem þeir ráku í sveitinni. Voru var næsta leiti og því ýmislegt sem þessum mönnum vanhagaði fyrir sumarið eftir langan og strangan vetur hinum megin heiðar. Einn bóndinn gaf sér þó tíma til að stöðva hessin, stíga að baki og binda gripin við einn rammastaurinn sem stóð þar rétt hjá og koma inn í verslun Hannesar. Maðurinn hafði mikið allskegg, rjóður í andliti með úlpuna hneftað upp í háls, steig hann inn fyrir dyrnar og spurði Örlyg hvort þeir ættu ekki nokkra pakka haframjöli handa sér og sínu fólki heima. Þær fréttir bárust mér til eyrna að þessi verslun hefði fengið vænan slatta sem hún væri nú að selja, sagði bóndinn úr Ölfusinu. En því miður, Örlygur Freyr varð að upplýsa bóndanum að allir pakkarnir hefðu horfið og eldinga hræða yfir búðaborðið og væri nú upp urnir. Það var synd og skömm. Bóndinn hafði djúpa og mikla rödd. Hendur hans voru hrjúfar og siggurónar eftir allt erfiðið sem sveitin bauð honum og hans fólki. En ekki tíðir að fást meira það. Bætti hann við og sneri aftur við og gekk í átt að dyrunum. Í dyrunum sneri hann sér við og spurði: Hvenær kemur næsta vörusending til ykkar? Það er alls óvíst. Líklega fáum við ekki aðra sendingu fyrir en eftir 2 vikur.
Þetta sem kom inn í morgun byggustu ekki við að fá fyrir heldur en í fyrsta lagi næstu viku. Við getur reynst að vita neitt með vissu á þessum tímum, sagði Örlygur. Það synd og skömm, sagði maðurinn aftur og hvarf út. Við hestana stoppaði hann stundarskotn og fletti frá sér úlpunni og tók fyrir hann lítinn vasabil og fekk sér góðan sopa úr flegnum. Örlygur sá manni hrista sig eftir sopan sem var vísbending að drykkurinn væri í sterkara lagi sem tæki vel í. Hann strauk bleikalottum reiðhestunum sínu á bakvið eyrað, talaði fáein orðið klárinn, tók í taumin og hinum klárunum sem voru meðferðist, á bak, sló í og flýtti sér eftir félögum sínum sem fengið höfðu dálítið forskot á manninn. Örlygur fylgdist með þessu þar sem hann stóð við búðaborðið og lauk við að koma sælgætismólunum fyrir undir glerplötunni á borðinu. Enn einn dagurinn var að kveldi kominn og vinnudegi að ljúka. Búið var að loka verslun Hannesar. Örlygur Freyr var að drífa sig heim, gleypa í sig matinn, hafa fataskipti og koma sér svo á stað til að vera örugglega á réttum tíma á Þurugötu 3. Honum fannst að vera lítt viðeigandi að mæta á seint á sinni fyrsta fund biblíuleshópsins. Snjórinn hafði bráðnað töluvert yfir daginn og var orðið þokkalega fært göturnar. Jörðin stóð víðast hvar upp úr hvítri eða gráleitri mjöllinni og hrósaði sigri í þetta skipti yfir ísköldum snjónum. Blautt var og voru sumstaðar pollar á götunni sem sneiða þurfti hjá til að komast leiðar sinnar. Lára var tilbúin með matinn eða Örlygur Freyr kom móður inn dyrnar. Hermóður var ókominn og var von á honum seinna kvöldið. Eftir snöggan hand og andlitsþvott settist pilturinn til borð og hámaði í sig matinn. Tíminn til stefnu var enda knappur og hann eftir að taka sig betur til koma sér yfir á hinn staðinn. Hvaða asi þetta á þér? Borðaði matið þinn örlítið hægar, sagði Lára. Hún tók eftir flýtinu hjá syni sínum og vildi eins og góðri móðir sæmir hægja örlítið á piltinum. Hef ekki tíma, þarf að vera mættur á annar stað eftir fáeina mínútur, sagði Örlygur Freyr með munnin fullan af soðin ís og kartöflum. Hann tók síðasta bitan af disknum, stakk honum upp í sig, tugði nokkrum sinnum og kyngdi á meðan hann hálf hljóp yfir gólfið og í átt að stiganum og hvarf upp á loftið. Skömmu síðar kom hann aftur niður og var þá komin í sitt fínasta pús, sparibuxur, jakka, hvíta skyrtu, hálstau og húfu með deri á og nýbustuðum skó. Hvað gengur eiginlega á? Hafa Þjóðverjarnir gert innrás og hertekið landið eða hvað? Lára var eitt spurningamerki framan. Þá myndi ég nú ekki hafa haft fyrir því að klæða mig svona upp. Örlygur hló og bætti við. Mér var boðið að mæta í biblíulesóp sem hefst rétt strax. Bless mamma og takk fyrir matinn. Verðu góð við pappa þegar hann kemur heim og gerðu vel við hann. Sjáum síðar í kvöld. Bless, bless. Örlygur Freyr gekk hratt í átt að útidyrunum og var horfinn eftir skamma stund. Minnstu munið að hann hrasaði skemmdum tröppunum í öllum flýtinum. Með snarræði náði hann að halda jafnvæginu og komast heill niður á jafnsléttu. Hverslags hvirfilbylur var nú þetta eiginlega, sagði Lára við sjálfa sig og tók diskin á borðinu. Hún gat ekki annað en brosað yfir öllum þessum flýti í honum sem alla jafna var svo rólegur. Klukkuna vantaði 7 mínútur í 7:30 þegar Örlygur Freyr stóð fyrir framan Þurugötu 3. Hún hafði hitnað svolítið á hraðri göngunu og var orðin móður og ákvað að bíða örlitla stund og kasta mæðinni áður hann gerði vart við sig. Til að vera ekki eins og smiðjubelgur frammi fyrir ókunnugu fólkinu fannst honum hyggilegt að kasta fyrst mæðinni. Hann gekk að dyrunum og bankaði varlega. Í örugglega á réttum stað, hugsaði hann með sjálfum sér. Skömmu síðar heyrist fótatak inni. Maður á að giska 60 með gleraugu á enninu kom til dyra. Maðurinn var gráharður sem búið vera greið aftur á hnakka og íklæddur hvítri skyrtu, fráhnepptri í hálsmálinu og blálautu, ermalausu ullarvestu utan yfir skyrtuna sem alls konar fallegt munstur hafði verið prjónað í, framan á og í öllum regnboga slitum.
Ungi maður rétti fram hönd sína, kynnti sig og sagði að Brjánn Hilmars hefði boðið sér að koma hingað og lesa með fólkinu í Biblíunni. Húsráðandi bauð gestin hjartanlega velkomin inn í sitt hús og sagðist gleðjast yfir komu hans. Augum mannsins ljómuðu og var mikið líf í þessum augum eins og gjarnan hjá fólki sem hefur gert Jesús að herra í sínu lífi. Nokkuð sem Örlygur Freyr tók orðið eftir. Í andirinu tók maðurinn við yfirhöfn gestsins og bauð honum að setjast hjá hinum. Það sátu 12 manneskjur á ýmsum aldri. Brjánn Hilmars var hvergi sjáanlegur en myndi eflaust láta sjá sig þarna á næstu mínútum. Örlygur kannaðist við suma sem inni voru. Allir viðstaddir höfðu Biblíu meðferðis. Í öllum hamaganginum og flýtunum heima hafði hann gleymt að grípa Biblíuna sína með sér. Bankað var á dyrna og rödd konu heyrðist heilsa. Þessa rödd þekkti Örlygur. Gamla konan var komin sem settist við hlið hans á samkomunum með John Elephant á dögunum og hvatti hann að fara fram og þiggja fyrirbæn. Skömmu síðar var aftur barið að dyrum. Brjánn Hilmars var mættur með Biblíu í hönd. Augljóst var að Örlygur Freyr var sá eini í hópnum án Biblíu. En alltaf verið til ráð því húsbóndi gekk að úr bókahillinu í stofinu og rétti Örlygi Freyr auka eintak sem hjónunum hafði áskotnast. Allir inni skildu fá að vera þáttakandur í lesturunum framundan. Annað var óviðeigandi þegar menn komu saman til að lofa drottin. Herbergi sem Örlygur Freyr var stattur inn í var óskup venjulegt herbergi á íslensku alþýðu heimili. Stofa var hlýleg og búin húsgögnum sem lengi höfðu fyllt íbúanum. Blár skjöldur hékk á veggnum gegnt honum. Á þessum skildi voru rituð nokkur Biblíu vers. Við hlið hans hengu myndir af fjölskyldu fólksins, börnum, mögum þeirra og barnabörnum og líklega líka foröldrum gestgjafana. Fögur lífleg blóm voru í gluggunum sem horfðu til þeirra og myndu margt á nýjursprungna blómarós í fegursinni. Húsbótin stóð á fætur. Ég býð ykkur velkomin á þessa stund. Fyrir þá sem ekki þekkja mig þá heiti ég Grétar Hansson og kona mín er Birgitta Simsen. Við hjónin höfum nokkru sinni farið í ferðið út á landsbyggðina til að boða fólki trúna og upprýstin frelsara og einnig út fyrir landsteinana sömu erinda. Í kvöld ætlum við að eiga notalega stund saman. Við bjóðum sérstaklega velkomin nýliðan í hópnum. Hvað sagðist þú vinurinn aftur heita? Já, Örlygur Freyr Hermóðsson. En Örlygur er æskuvinur Brjáns Hilmars, bróður okkar í Kristi, sem við þekkjum öll sem hér erum stödd. Örlygur Freyr fann til friðarinn allt þetta ókunnuga fólk. Það var nýlunda fyrir hann að vera kynntur svona sérstaklega á mannamóti. Hann skynjaði enga flokkadrátt í kringu sig sem einkennir svo oft mannlegt samfélag. Þvert á móti fann hann samhug og kærleika þeirra sem sjálfur höfðu fengið að kynnast alltumlíkjandi og elskandi frelsara. Grétar stóð á fætur og sótti gítarinn sem hékk á ól upp á vegg og milli tveggja glugga sem vísuðu út í garðinn. Hann smeygði ólinni yfir höfuðið og axlirnar, stillti hljóðfarið, fann réttu tónana og sagði: Ágætu systkini, eigum við ekki að syngja eins og 3 lög áður en við hefjum lesturinn. Grétar hóf upp röst sína og söng leið og hann sló strengi gítarsins. Loftið inni fylltist á lofgjörð til drottins. Örlygur Freyr kannaðist bara við eitt af þessum 3 lögum. Lag sem var sungið á samkomu hjá John Elephant. Þar sem hann kunni ekki textan utanbókar og hafði hann ekki uppskrifaðan fyrir framan sig, gat hann ekki sungið með hinum. En það gerði ekkert til. Hann bara naut þess að fá að vera innan allt þetta lofandi og biðjandi fólk og finna og skynja nærveru sjálfs drottins allt í kring. Biblíulesturinn var 14. kapli Jóhannesar Guðspjall og fór þannig fram að sá sem leiddi hóf lestur og svo tók næstu maður við eins allir inni hefðu lesið sín vers. Textin sem Örlygur Freyr las var svohljóðandi: Trúið mér að ég er í föðurnum og faðirinn í mér. Ef þér gerir það ekki, trúið þá vegna sjálfra verkana. Sannlega, sannlega segi yður, sá sem trúir á mig mun einnig gera þau verk
sem ég gjöri, og hann mun gera meiri verk en þau, þegar ég fer til föðurins, og hvers sem þeir biðji í mínu nafni, það mun ég gera, svo Faðirinn vegssamast í syninum. Ef þeir biðji mig einhvers í mínu nafni, mun ég gera það. Jóhannesar Guðspjall, 14. kapli, 11. til 14. vers. Grétar stöðvaði lesturinn þarna og tók til mál. Textin sem þú, Örlygur minn, fékkst er mikilvægur. Hann segir að ekkert sé óttast hjá þeim sem trúir og að fólk eins og ég og þú, Örlygur, muni gera meiri verk heldur en Jesús vann ef það heldur fast í Drottin og kvikar ekki frá sannfæringu þinni og trú og hlustar eftir rödd hans og gerir vilja hans. Og Jesús undirstrikar að ef við biðjum hann einhvers í sínu nafni, mun hann gera það. Grétar lauk máli sínu og lesturinn hélt áfram eins búið var að lesa alla kaflan og skoða orðin betur og eins og andi Guðs opinberði hverjum fyrir sig á stundinni. Örlygur hafði sannarlega fengið eitthvað til að ígrunda og skoða betur. Kannski vildi Drottinn senda hann í trúboð. Kannski myndi hann leiða hann til einhvers með sömu sýn sem var tilbúin til að fara þegar kalli kæmi, kannski. Alls konar spurningar skutu upp í kolli hans. Eftir stundina voru borðnar fram veitingar, kaffi og kökur sem frúin sá að baka. Klukkan var rúmlega 23 þegar Örlygur Freyr yfirgaf íbúa Þurugötu 3 ásamt Brjáni Hilmar og hinum gestunum. Brjánn Hilmars fannst eins og Drottinn væri að kalla sig í trúboð. Örlygur Freyr fann samhljóm við vin sinn. Eitthvað spennandi og nýtt var að gerast hjá þessum bræðurum í Jesú Kristi. Drottinn kallar sína menn, 7. kapli. Á leiðinni heim ræddu þeir margt Guð og hvað þeir töldu hann vera að tala til sín. Orðið trúboð snerti hjarta Örlygs og var ekki annað að heyra en að þið sama hefði einnig gerst hjá Brjáni. Ef Guð var að kalla þá, myndi máli líka skýrast. Framundan í Örlygi Freyr var biðtími og stund bænarinnar til að Guð fengi tóm til að opinbera vilja sinn. Örlygur Freyr, hvað er að bærast í þínu hjarta á þessu augnabliki? Sjálfum finnst mér Drottinn knýja mig skref í átt til sín. Brjánn Hilmars vildi deila þessu með kærum bróðir í Kristi. Mér finnst Drottinn vera að banka á hjarta mitt og segja mér að vera viðbúin og duglegan við að lesa í orðinu næstu daga og vikur. Veistu eitt, Örlygur hneppti jakkanum þéttar að sér og lagaði húinu til á höfðinu. Ég finn Drottinn Jesú leikaði með allan og trúi að hann leiði stórkostlega hluti fram í mínu lífi. Greinilegt var að Drottinn talaði til þeirra beggja hvorn á sinn hátt eftir stórkostlega biblíustund heima hjá Grétari og Birgittu sem sjálf höfðu verið erindireka Kristi mörg ár og frætt fólk lífið í Jesú og flutt erindi hann víða. Kvöldi var notalegt og hitastigið mætti vera hærra. Himinin var þakinn skýjum svo ekki sást lengur í stjörnurnar sem blikka jarðarbúa milljónum saman og blasa við öllum sjáandi augum og heiðskýrum og dimmum nætur himminum. Rólegheitin lá í loftinu líkt og á liggjandana sem myndast á undan aðfalli eða útfalli. Kannski var þetta loknað undan ægilegur stormviðri. Guð einn þekkti það mál. Ung kona kom skyndilega að ganga á móti þeim út úr myrkrinu. Konan nýtti á undan sér kerru með unga barni í og fór mikinn. Barnið svaf vært innpakkað í hlýjan kerrupokan. Yfir kerruna framanveðri var spennt svunta sér hlífði bæði barni og pokanum með barnun í og veitti góða vörn gegn vindi og óhreinindum sem gátu komið frá malargötunni sem kerran rann eftir. Konan hafði greinlega dvalið lengur en góðu hafði gengdi á þeim stað sem hún var á. Það mátti ráða að flýti hennar á göngunni. Mennirnir buðu konunni gott kvöld. Kona tók undir kveðjuna og hvarf að baki þeirra. Dálítið ískur barst frá kerru hjólunum þegar þau snerust ósmurð á öxlunum og rúluðu eftir steináttur í götunni. Ískri í hjólunum að baki þeim minnkaði eyru þeirra námu hljóðið ekki framar. Mennirnir héldu áfram með spjalla saman og velta hlutunum fyrir sér sem þeir upplöðu á og eftir biblíustundina á Þurugötu 3.
Gat það virkilega verið að drottinn ætlaði þessum tveimur ungum mönnum, sama Hlustskitu og Grétaru og Birgittu, og að ferðast landi og tala Guðs orð við fólk sem bjó í litlu þorpanu hringinn í kringum landið, sem stundaði sjóróðura og vann afla bátan í landi árið kring. Allt þetta kallaði á fjölda spurninga sem þeir bláfættökir mennirnir úr Reykjavík með litla reynslu af Guði veltu fyrir sér. Hvernig áttu þeir til að mynda að fara í ferð út á land? Vissulega gátu þeir lagt hnakk á hesta og stigið á bak með Biblíu og annar nauðsynlega farangur í hnakktöskunni og riðið út fyrir borgarmörkin áleiðis út í færa sveitina. Sannleikum var að hvorugur átti hest en ég hafði aðgang að tömdum fákum. Peninga höfðu þeir litla handbæra á þessari stundu og fátt sem benti til að úr myndi rætast hjá þeim. Og þó svo að þeir getu útvegað sér reiðskjóta, hvað svo? Hvernig áttu þeir að framfleyta sér og hvar að gista? Myndi fólki ekki bara hlæja þessum tveimur strakklungum úr Reykjavík sem komi í þorpið þeirra til að tala Jesú Krist og það á háanna tímanum? Og hvernig áttu þeir að bregðast við spurningum sem þeir myndu þurfa að standa frammi fyrir styrjöldina sem tröllreið allir Evrópu? Margt saklaust fólk lét lífið og miskunnulausan og hræðilegan hátt í þessari styrjöld, bæði karlar, konur, börn, gamalt fólk og ungt fólk, afar, ömmur, mæður, feður, frændur, frænkur, vinir og vinkonur. Fólk eins og þeir sjálfur sem þráðu að fá að lifa rólegu lífi með fólkinu sem því þótti vænst og vildi eyða dögunum með. Gat verið að til væri algóður Guð og tímum blóðsúthellinga og hörmunga, þar sem upplausnin ríkti við hvert fótmál og neyðarhróp manneskja barst úr öllum áttum. Styrjöld sem þegar hafði kallað fram margs konar skort sem bitnaði jafnt á fólkinu hvar í stétt sem var, sem kallaði allt hið versta fram í samfélaginu og hjá fólki sem á annað borð var óheiðalegt í hjarta sínu og var tilbúið til að notfæra sér ástand til að græða á stórfé. Alls konar svartamarkar brast var stundað óprútnum mönnum í þessum löndum sem sprengjurnar féllu í. Hvernig áttu þeir, tveir stráklingar úr höfuborginni, að bregðast við slíkum spurningum eða útskýra hluti fyrir fólki sem kannski var hrætt inn í sér og reitt út í Guð? Nei, ólíklegt var að þeir væri hinnur útvöldu. Þetta hlaut að vera eitthvað sem þeirra eigin hugur hafði fundið upp á sem þeir rættu svo ákvæmt á leið sinni heim. Mitt í öllu þessum vangaveltum og efa barst rödd til Örlygs. Röddin ómaði innra með honum og virtist koma samtímis úr öllum áttum eins og hann var í staddur í miðjum sal fullum á orðum sem þeyttust fram og tilbaka og endurvörpuðust frá einu vegg yfir á annan og þutu fram í honum allt í kring á eldingahraða. Orðin sem röddin talaði voru skýr. Ég er sá sem ég er. Og hann sagði, svo skalt þú segja Ísraels mönnum, ég sendi mig til yðar. Eftir þessa skrýtnu reynslu sína sneri Örlygur sér að Brjáni. Þetta var einkennilegt. Til mín barst rödd rétt áðan sem talaði orð innra með mér. Aldrei áður hef ég upplifað neitt þessu líkt en samt vissum að það var Guð sem talaði til mín. Brjánn Hilmar sneri sér að Örlygi og sagði, hvað sagði röddin við þig? Leyfðu mér að heyra orðin sem tölu voru, má vera að ég geti útskýrt eitthvað fyrir þér. Brjánn horfði spenntur á vin sinn. Sjálfur hafði hann upplifað svipaða hluti í sínu eigin lífi fáunundum fyrr á stað sem hann átti ekki von á að Guð talaði til sín, ofan í lest og togara með fisk og sting á leið í land til vinnslu. Örlygur var svolítið vandræðalegur í framan við þessa beiðni Brjáns en lét samt undan og þuldi öll orðin sem hann heyrði. Innra með sig var hann spenntur eftir að fá útskýringu á hvað raunverulega hefði gerst. Eitt var hann samt sannfærður Guð hafði talað. Eftir dálitla þögn sneri hann sér úr honum og sagði frá orðunum sem röddin talaði til hans. Þetta er merkilegt. Brjánn strauk sér yfir hárið aftur á hnakka. Ég var einmitt að fletta í Gamla testamentinu mínu áður en lagði til svefns í gærkvöldi og rakst þá á nákvæmlega sem orð og þú heyrðir.
Örlygur leit furðulostinn á vin sinn. Ætlar þú virkilega að segja mér að það sem ég sagði þér áðan séu orð sem þegar standi skráð í Biblíunni? Og hvar get ég þá flett þeim upp? Mér langar til að sjá þau með mínu eigin augum og lesa meira. Maður minn lifandi, hvað er eiginlega í gangi? Aldrei áður hafði neitt þessu líkt hent í lífi hins unga manns sem virka daga afgreiddi vörur yfir búðaborð í verslun í höfuðborginni og tók við peningum á móti úr hendi viðskiptavinanna ásamt því að raða varningi upp í hillur samkvæmt ákveðnum reglum sem Hannes verslunareigandi gaf honum strax á hans fyrsta vinnudegi. Orðin sem þú sagði mér og ég las sjálfur í gærkvöldi eru minni mig í fyrstu Mósebók. Mósebók, já. Örlygur horfði hugsandi upp í loftið, strauk sér hökun og spurði: hvar get ég keypt Mósebók? Ég minnist þess ekki að hafa séð Mósebók uppstilta í bókabúðinni, nýverið að minnsta kosti. Hún tilheyrir nú Biblíunni sem liggur á borðinu við hliðina á rúminu þínu og stendur fremst í Gamla testamentinu, sagði Brjánn án þess að gera athugasemd við vanþekkingu vinar síns. Nú er það, já. Örlygur Freyr hóstaði og bætti hlæjandi við: þarna sérðu. Ég á ýmislegt eftir ólært í fræðunum og sannarsagna hef ég ekki mikið velt Gamla testamentinu fyrir mér. Ég mun áreiðanlega gera bragarbót á þessu strax í kvöld og bæta við þekkinguna. Vitaskuld gengur það ekki til lengdar að bera ekki kennslu á bækurnar sem Biblían samanstendur af. Mósebók, röddin og orðin sem röddin talaði til hans væri þegar skráð í bók bókanna fannst Örlygi stórmerkilegt. Mennirnir röltu áfram eftir götun og voru báðir djúpt sognir niður í hugreiningan Guð og son hans Jesú Krist. Eftir nokkra skrefa þögla göngu, sagði Örlygur. Eru þann margar Mósebækurnar eða er bara eina að ræða? Örlygur stakk höndum sínum í buxnavassan til að fá eilítinn meiri í fingurna. Mósebækurnar eru 5 talsins og kenndar við Móse sem Guð útvaldi sérstaklega til að leiða Ísraelsmenn frá Egyptalandi og til fyrirreitnalandsins. Brjánn Hilmar svaraði spurningu Örlygs eftir bestu getu. Á gatnamótunum lá vegur í átt að bryggjunni og í hina áttina inn í eitt af mörgum íbúðahverfum borgarinnar. Á þessum gatnamótum skildu leiðir. Brjánn Hilmar fór til hægri og gekk upp svo litla brekku áleiðis heim en Örlygur fór yfir götuna og beint áfram. Heimili þeirra voru í sitt hvoru hverfinu þó tiltölulega skammt væri á milli þeirra. Orðið var áliðið dags og báðir þurfti að rísa snemma úr rekkju næsta dag. Biblían í lófa Brjáns Hilmars sveiflaðist fram og tilbaka með sveiflu handleggsins leið og hann gekk hröðum skrefum götuna sem hann hafði svo oft farið og leikið sér á og við á sínum yngri árum ásamt félögum sínum á svipuðu reki. En núna var hugur hans ekki bundinn æslum og leikjum æskuárana, heldur uppfullur alvarlegum pælingum skaparan og verkin sem Jesús Kristur vann með dauða sínum og upprisu. Örlygur Freyr herti gönguna eftir að leiðir þeirra skildu. Dálítil þreyta var í honum eftir verk og amstur dagsins, en honum leið vel og var sáttur og glaður í hjarta sínu. Heima var logandi ljós í glugganum sem sneri að götunum. Að öllum líkindum satt Hermóður, faðir hans, í stólnum í stofinu með blað í hönd og las nýjustu fréttir af gangi þjóðmála og þess sem var að gerast út í heimi. Slökkt var í herberginu inn af stofinu. Lára móðir hans var sennilega sofnuð. Handfangi á hliðinu var lykkja gerð úr tógi. Örlygur Freyr tók í lykkjuna og hliðið lögst upp fyrir honum eins og í hundruðir annara skipta. Skyndilega heyrði hann í flugvél. Flugvélin kom úr vestri. Örlygur staldraði ögn við áður hann að steig í neðstu tröppuna. Eitthvað innrað með honum sagði honum að breyta þannig og fylgjast með hvað væri í gangi fyrir ofan sig. Hann leit til lofts á þess að koma auga á flugvélina og varð að láta sér nægja að fylgjast með henni af hljóðinu einu saman. Flugvélin flaug beint yfir höfðið hans og svo áfram yfir borgina þar sem hún tók beygju. Engu var líkara heldur hann að flugmaður væri að kanna aðstæður þó
þótt myrkri grúði yfir höfuborg Ísland á þessum tíma sólarhringsins. Greinilegt var að flugvélin flög lágflug. Það merkti hann að hávaðanum frá flugvélamótornum. Flugvélaniðurinn lækkaði en jókst svo aftur ef vélin kom nær manninum sem stóð á jörðinni og fylgdist með gangi mála. Örlygur heyrði að hún tók annar hring yfir borginni og fór svo langt frá honum að hann rétt greindi vélarhljóðið. Enn kom hún og flaug fyrir ofan hann úr austri. Eftir dálítið tíma heyrðist ekki lengur í flugvélni sem kom í niðadömu til að skoða eitthvað sem Örlygur Freyr gat engan veginn gert sér í hugarlund hvað væri. Myrkri hefur nefnilega þann hvimleiða eiginleika að hylja allt sem á jörðin sjónum manna. Dýpri merkingu hlaut að liggja til grundvallar þessu lágflugi flugmannsins. En hver sem ástæðan var, talaði sannleikur sínu máli. Flugvélin birtist í háloftunum og sveimaði við borgin í fáeina mínútur áður heldur hún hvarf aftur í vestur og til hafs, þaðan sem hún kom. Sannarlega lifir heimurinn einkennilega tíma á þessar mundir þar sem margt óvenjulegt og skrítið gerist. Hurðin opnaðist og faðir hans kom út og stétt til að anda sér fersku lofti áður heldur en hann tæki á sig náðir. En það gerði hann stundum á kvöldin og staldraði þá dálitla stund við á stéttinni. Sæll, sonur minn, hvað dvelið þið hér út í kvöldinu klæddur sparifötum? Ertu ekki orðin gegn kaldur? Hermaður tók fram neftóbaksdósina og fékk sér skammtinn sinn af tóbaki og handarbak sitt og sög svo hressilega upp í sitt hvora nösuna og burstaði það sem ágangsvarð af handarbaki sínu. Ég var að fylgjast með flugvéli sem flög svo lágt yfir húsunum að manni fannst maður eitt augnablik geta snert búk vélarinnar og klappa flugmanninum á kollin. Já, einhvern hávaða heyrði ég áðan og meðan ég las blaðið. Hvað ætli flugmaðurinn hafi viljað hinga og á þeim tíma sólarhringsins sem myrkrið hvað svartast? Varla hefur manngreiði nú séð mikið í öllu þessu svarta myrkri. Hermóður velti neftóbaksdósin nokkra hringi í milli henda sinna áður hann stakk henni aftur í vasa sinn. Þetta gerði hann til að tóbaki þéttist ekki of mikið í ílátinu að hans áliti. Ekki gott að geta sér til það, sagði Örlygur. Eina sem ég veit með vissu að flugvélin flög yfir og fór í nokkra hringi yfir borginni áður heldur hún tók stefnuna út á hafið. Hann gekk upp tröppurnar og staldraði við hjá föður sínum og naut útsýnisins yfir byggðina í kring. Ljós var enn logandi í sum húsum. Mannesku sáust bregða augnablik fyrir í gluggum en hurfu jafnharðan aftur. Þær voru eins og flöktandi strá sem sveigðust til í vindi eða flugur sem flugu og virtist hvergi eyra sér, stundum til hægri, stundum til vinstri, á eilífum þönum. En svona bara lífið. Fólk verður að sinna margháttuðum málum sjálft og standa upp úr stólum að gera verkin. Ljósin í þessum gluggum slokknuðu eitt af öðru á meðan þeir enn töluðu saman. Ég var að lesa það í blaðinu áðan að herlög væri tekin í gildi í Hollandi og landi allt komið undir kvöðina sem herlögin leggja á íbúana. Í borgunum í Hollandi víða verið að prófa loftvarnir til að þjóðin geti varist ef allt skyldi fara á versta veg, líkt og útlitir fyrir að muni gerast ef marka má frétta flutningin. Hermóður leit hugsi á son sinn. Greinilegt var að máli hafði vakið ýmsar hugsanir í höfði hans. Hermóður hélt áfram á sömu braut. Svíjar einnig byrjar að gera ráðstafanir og hlaða sandbókum til varnar loftárásum. Ýmsir sænskir atvinnurekendur í Stokkólmi hafa hlaðið sandbókum fyrir utan skrifstofu sína og aðra byggingar til varnar fólki sínu og eigum. En slíkur viðbúnaður hefur ekki áður sést í þessari sænsku borg. Hinn norski Quisling hefur gert sjálfan sig aðstaman í Noregi eftir að nasistarnir hertóku landið og styðst við grein í norsku stjórnarskráni sem gerir ráð fyrir að forsætisráðan takið að sér ríkisstjórn þegar konungurinn eða krónprinsinn eru ekki í landinu. Ég veit ekki hvar þetta brjálaði endar, sagði Hermóður. Pabbi, Örlygur Freyr lagði hendlingin sinn á öxl föður síns. Er ekki til einhver lögn á brúsanum minni?
förum inn og fáum okkur smá kaffisopa. Þetta sagði hann til að stöðva talan. Hann þekkti föður sinn og vissi að svona pælinga gátu kallað fram hughrif sem höfðu burið til að halda fyrir honum vöku langt fram eftir nóttu. Feðgarnir voru að stíga inn fyrir þröskuldin, veitti Örlygur Freyr athygli litlu ljósi sem barst eftir götunni sem var fyrir neðan Hrísmó og lá samhliða þeim. Litla flöktandi ljóstýran kom nær og fór framjá. Grannur maður á reiðhjóli var þar einsamall á ferð á reiðhjólinu sínu, líkt og svo oft áður. Maðurinn bjó í nokkra húsa fjalla frá fjölskyldu Örlygs við þessa götu ásamt konu og 3 ungum sonum. Honum fannst sem hjólið væri ákveðið svarinn í allar spurningarnar sem kviknuðu eftir að drottin hann snert hann fyrir kvöldið og vakið honum hugsanir trúboð landið. Gat verið að reiðhjóli væri svar við spurningunni hvernig hann og Brjánn Hilmar kæmust landið. Snöggt mat hans á stöðunni var að reiðhjóli væri eitthvað sem hann myndi ráða við að eignast. Örlygur Freyr gekk ásamt föður sínum inn í eldhúsið. Hálfvolgt kaffi beið þeirra á brúsanum. Hermaður fór á glugganum, lokaði honum og dró svo gardínuna fyrir áður hann opnaði einn eldhússkápinn og tók fram 2 vatnsglös og skipti innihaldi brúsan jafnt á milli þeirra. Það næði til að fylla bæði glösin til hálf. Hann bar glasið upp á vörunum og fékk sér sopa. Lagði glasið aftur frá sér á borði, sneri sér Örlyg og spurði: Hvaðan varst þú að koma? Þú átt farin út þegar ég kom úr vinnunni í kvöld. Örlygur Freyr teygði sig í sitt glas og drakk bleksvart kaffi áður en hann svaraði spurningu föður síns. Raunverulega var hann að biðja sinn himneska föður visku, hvernig rétt væri að svara spurningu Hermóðs án þess að einhver vitleysa á milli þeirra byrjaði. Allt í einu barst honum sama rödd sem talaði til hann fyrir kvöldið. Röddin sagði: Sannleikurinn er sagna bestur. Örlygur Freyr drakk annan sopa úr glasinu og sagði svo: Ég fór að hitta fólk sem býr á Þurugötu 3. Indalt fólk sem kemur reglulega saman í þessu húsi til að lesa saman í Biblíunni, biðja og leita Guðs. Svo ég segi þér alla söguna, pabbi, að þá kom til landsins fyrir nokkrum vikum ensku prédikari John Elefantanafni og hélt samkomu í Skotinu. Þessi maður birtist allt í einu inn í versluninni og baði leyfis að hengja upp eina auglýsingu. Ég mætti á þessa samverustund eftir að hann bauð mér sjálfur að koma. Eitt leiti af öðru og nú hef ég játað Jesús sem höfðingja minn. Honum hef ég valið að fylgja. Örlygur Freyr gladdist í hjarta sínu vegna hreinskilni sinna. Hermóður horfði stundarkorn á son sinn, teygði sig svo eftir glasinu á borðinu, kláraði úr því og sagði rólegri röddu: Mig grunaði að eitthvað hefði gerst. Ég hef nefnilega séð töluverða breytinga verða á þér undanfarna vikur og fór að velta því fyrir mér hverju þetta sætti. Nú er komið skýring á hlutina. Ég dæmi þig ekki og virði val þitt og þú verður áfram sonur minn og vinur sem fyrr. En ekki reyna að tala fyrir honum föður þínum. Þú þekkir afstöðu mína til málsins. Hún er og verður óbreytt. Allt atvinnuleysi í landinu, kreppa og nú þetta stríð. Hermaður lauk ekki við setninguna, heldur lét hér staðar numið. Hann stóði frá borðinu, bauð Örlygi Freyr góða nótt og gekk inn til svefnherbergis síns. Þar háttaði hann og lagðist við hlið konu sinnar sem svaf værum svefni. Örlygur Freyr sat eftir og hugsaði áfram margt. Hann var föður sínu þakklátur fyrir að taka upplýsingum hans afturhvarfi til Jesú æsingalaust. Einnig var hann lágur þakklátur fyrir það að hafa ekki sagt föður sínum frá ákvörðun sinni. Sannleikur var sá að máli var hans eigið sjálfstæða val sem hann sjálfur vildi fá að bera fram fyrir Hermóð á réttum tíma. Þessi tími kom einmitt í kvöld eftir sátu saman yfir kaffisópanum. Raunverulega steig faðir hans skrefið sjálfur með spurningu sinni án þess að gera sig grein fyrir málinu. Þannig vinnur Guð líka oft á tíðum. Á leið sinni upp til herbergis síns var hann enn með hugann við orðin
sem sátu í hjartanu. Hann var ákveðinn í að leggja fyrir Brjónhilma sýnina varðandi reiðhjólið, hvort þarna væri ekki einmitt komið svarið hvernig þeir kæmust landið sitt til að boða fólkinu fagnaðar erindið. Örlygur Freyr settist á rúmið sitt og tók Biblíun í hönd sem hann gleymdi heima áður en hann fór í sinn fyrsta Biblíu leshóp, fletti af handahófi í bókinu og rakst á þessa ritningagrein. En þú Ísrael, þjónn minn Jakob, sem ég hefi útvalið, þú afsprengi Abrahams, ástvina minn, þú sem ég þreif frá endimörku jarðarinnar og kallaði þig frá ystu landsálfum hennar og sagði þig, þú ert þjónn minn, ég hefi útvalið þig og eigi hafnað þér. Óttast þú eigi, því að ég er með þér. Láta ég hugfallast, því að ég er þinn Guð. Ég styrki þig, ég hjálpa þér, ég styð þig með hægri hendi réttlætis míns. Jesaja, 41. kapli, 8. til 10. vers. Örlygur Freyr var enn á ný gersamlega orðlaus. Orðin stóðu þarna og þau töluðu beint inn í hjarta hans og hann skynjaði þar sem hann sat í gamla slitna rúminu sínu í litla kvistherberginu sem var í gömlu lúnu byggingunni sem var heimil hans, að það var vilji Guðs að fara í þessa ferð. Allt innra með honum staðfesti þetta og gerði hann fullvissan og að reiðhjólið var í faratæki sem flytti hann á milli staða. Svarið var komið. Þetta samanlagt fyllti hann gleði og hann langaði mest til að stökkva á fætur og hrópa af öllum lífs- og sálarkröftum upp til Guðs og sýna honum á þann hátt allt sitt þakklæti. En Örlygur Freyr var samt að sitja á sér. Húsið var hljóðbært og foreldrarnir sváfu í herberginu undir hans herbergi og sannarlega þurftu þau á hvíldinni að halda. En Örlygur gat gert einn, lyft höndu sínum upp til Guðs og gengi herbergið í bljúgri bæn, sem hann nú gerði. Þegar hann svo leit á klukkuna sá hann sér til undrunar að hún var langt gengin í 2. Hann hefði verið að biðja til Guðs í bráðum 1,5 klukkutíma gangandi gólfið með upplyftar hendur í litla herberginu sínu á loftinu. Vá maður! Þetta var sko aldeilis heljarstökk í anda Guðs, hugsaði Örlygur með sjálfum sér og átti fullt í fangi með að skella ekki upp úr vegna sinna eigin hugsana og því sem hafði gerst hjá sér síðustu 90 mínúturnar. Ákvörðunin, 7. kapli. Eilíti hafði hvesst á norðri, vindur smaugun móðþéttan opnarlega gluggan, þótt búið væri að krækja honum aftur með þeim krækjum. Vindurinn náði samt að smeygja sig með fram köntunum og hreyfa gardinurnar lítilega sem héngu fyrir herbergis glugganum. Hálfkalt var inn í herberginu. Haglélsrýna buldi á glerinu og bárujársklæddu þakinu. Haglrýna fór ekki framjá íbúa herbergisins. En Örlygur Freyr var orðinn þreyttur eftir langan og sumbar strangan dag og sofnaði vært með hagléls tónlistina glymjandi í eyrum sínum og friði í hjartanu eftir bænina og lofgjörðina til drottins. Og svaf hann vært til morguns. Klukkan 7 morgunin glumdi vekjaraklukkan sínu vanabundna glamri. Nýr dagur var hafinn, ný átök, nýr sigur, nýjar vangaveltur, ný andlit sem dagurinn myndi færa hinn unga manni. Allt þetta í blandu endurtekin verk sem þó voru ný. Handtak sem gert var í gær ekki sama handtak sem munni í dag, þó handtaki sé eins gert, líkt og Örlygur Freyr heyrði eitt sinn af munni Hannesar kaupmanns. Ákveðin spekil á í orðum Hannesar sem Örlygur hugleitir endrum og sinnum. Kannski til að minna sjálfa sig á að dagurinn væri nýr en ekki eftirlíking af gærdeginum. Örlygur Freyr og Brjónhilma sittust og ræddu þó gjarnan það sem framöndan var hjá þeim og það sem Guð var að fræða þó varðandi ríki sitt. En þó hafði hann ekki komið sér í það verk að segja vini sinu frá svarinu sem var vissum að Guð væri búin að gefa honum. Hann beið eftir réttum tíma. Þeir höfðu svo margt annað að ræða og fræðast að þetta framkvæmdaleysi hans kom ekki að sök. Og kannski var það líka vilji Guðs að hann hinkraði ögn með fréttina. Dagar og vikur líða. Stríði hélt áfram með sínum vægðalösu blóðsöðdellingum og hörmungum af manna völdum.
Dagblöðin voru dugleg við að birta fréttir af voðaatburðum sem herinn frömdu. Allt þetta var blandað saman við auglýsingar leiksýninga leikfélagana og hinnar ýmsu uppákomur í bænum, nýja saumastofu sem kona einu var búin að opna og vildi að fólk vissi af, fundi á slysavarnarfélaginu sem var frestað og alls konar aðra hluti sem þóttu skipta máli og menn gáttu lesið í blöðunum sínum eða heyrt í Ríkisútvarpinu á þeim tíma dagsins sem útsendingar útvarpsins stóðu yfir og heyrðust í viðtækjum íbúa. Fréttirnar greindu frá nasistónu sem geystust yfir land og láð og virtust vera með öllu ósigrandi. Herjum Hitlers hafði þegar tekist að sölsöndi sig fjölda landa og var Norðurlöndunum hvergi hlíft við yfirgang og hroka mann sem vildi ná öllum heiminum að ríkja yfir honum í krafti herstigs og eigin hugmynda. Margt fólk botnaði lítt í Hitler, en þeir voru til sem báru fyrir þessum manni óttablandna virðingu. Danir og Norðmenn þoldu nú hersetu óvinveitts hers. Innrásarherinn framgekk með hörku og sumbart miskunnarleysi. Fangelsanir voru daglegt brauð, svona fregnir og margar aðrar fregnir bárust frá fólki sem tilþekti í stríðsþráðum löndunum og fjölmiðlarnir sáu ástæði til að setja í blöð sín og birta. Íslenski sjómenn tóku áhættur eftir sigldu yfir hafið með fisk á markaðin í Grímsby og Hull á Englandi og Aberdeen í Skotlandi. Stundu sigldu íslensku togararnir með skipalestunum yfir hafið og urðu áhöfnir þeirra þá vitni árásum óvanarins og sáu þegar skip sukku í sægin og ógna hraða. Erfitt var vikvarandi bjarganir og sjómönnunum sem svömluðu lagfrættir í sjónum. Skipalestin varð að halda hrað og áætlun. Að stoppa gat þýtt auðvelt skotmark fyrir kafbát og eitt skip til viðbótar hafði horfið í hina vötu gröf. Tundurspilla bandamanna sigldu til sitt hvoru hliðar við lestarnar fram og tilbaka með frá skiparöðinu og vörðu þar eins og bestar gátu fyrir hættunu sem leyndist neðansjávar. Borði hverju skipi var staðin varðstaða sem skimaði eftir hættunu sem bæði gat komið neðansjávar úr háloftunum. Áhættan var hluti af starfi sjómanns sem sigldi yfir Atlantshafið til Evrópu. Siglingatógarana gáfu vel í aðra hönd fyrir útgerð og áhöfn og leið hvatning fyrir þessar útgerðir að halda áfram að sigla til enskra og skoskara með fisk innanborðs. Atvinnuleysi herjaði enn á landsmenn og voru stjórnvöld með ýmsar ráðagerðir og plön á sínum borðum til að útvega fólki starf þó ekki væri nema tíma bundið. Lítilsháttar vegavinnu framkvæmdir, atvinnubótavinna var í gangi á nokkrum stöðum í boði valdhafa og fengu einhverju vinnu við vegagerð og þáðu laun í staðinn. Vegna stríðsástandsins og að dönsk jörð var hertekið svæði og danski konungur gat að þeim sökum ekki sinnt embættisskyldu sínum við Íslendinga, ákvað hann í samráði við danska ríkið að flytja ákvörðunarvaldið yfir til íslensku ríkisstjórnarinnar. Ástand heimsmálana var óviss, en á litla Íslandi gengu hlutinni fyrir sig með venjubundnum hætti. Fólki lifðu af því sem til var og án þess sem ekki var fáanlegt. Örlögu Freyr stóð á bak við búðaborðið með sundana bundna framan á sig. Viðskiptin voru róleg, annars lagi rataði kúninn dyrna og bað hluti sem til voru í búðinni eða hluti sem voru ófáanlegir. Hannes satt á bak við skrifborðið í herberginu baka til ásamt Bergþóru konu sinni. Saman blöðuðu því í nótum og skráðu sumt í þykka og fyrirferð mikla bók. Alls konar fólk gekk fyrir glugga verslunarinnar. Sumir voru á hraðferð, aðri gengu rólegum skrefum þangað sem leiðir lág. Húfur og hattar voru ábyrjandi á höfðum karlmannanna sem veginn fóru. Annars konar höfuðföt tilheyrðu kvenfólkinu. Tveir strákar í stuttbuxum með derhú á hausnum og í skóm sem höfðu verið sólaðir með gömlum bíldekkjum, svo kallaði bíldekkjara, hlöpu á götunni framan við búðarglöggan og léku sér með gjörð sem skoppaði undan þeim. Gjörðin hafði einhver tíma tilheyrt reiðhjóli en var nú búið að klippa teinana burt svo að hringurinn einn var eftir. Áhyggjuleysi lá í loftinu. Kyrrðin fyllti umhverfið og náði til margra hjartna sem þarna voru. Gróðurinn hamaðist við að koma sér upp á yfirborð jarðarinnar.
Hann þráði að fá að teiga í sig sumarið og líka við náttúruna eftir langan og dimman vetur. Örlögu Freyr gekk út úr búðinum og staðnæmdist stundakorn á stéttinni. Sólin sem hafði falið svo bak við ský fann sér leið fram hjá skýinu og baðaði jörðina sínu undursamlega ljósi. Hitinn kom samstundis. Sólargeislarnir gerbreyttu öllu í umhverfinu og mynduðu línur með mismunandi löguðum skuggum og glampa í rúðum. Ástæða var til að setja upp sólglerugu. Svona er Guð, hugsaði Örlögu með sjálfum sér, fullur af hita og gleði og góðum hlutum, alveg eins og sólin sem brýst fram og baðar andlit mitt geislum sínum og lýsir upp umhverfið og gerir þá margan hátt öðruvísi en það var fyrir aðeins fáeinum mínútum. Maðurinn sem Örlögu sá kvöldi góða steig hjólið sitt eftir götinu og hjálaði fram hjá Örlygi í nokkra metra fjarlægð. Maðurinn var á heimleið. Lítill böggull frá póstunum lá kyrfilega bundinn á bögglaberunum fyrir aftan hnakkin og ofan við hjólhlífina. Maðurinn veifaði hendi til Örlaugs og bauð honum góðan daginn leið og hann steig hjólið sem mest hann mátti. Hann var greinilega að flýta sér. Þótt mennirnir þekktust lítið voru þeir samt málkunnugir og höfðu í fáein skipti átt orðastað saman. Örlögu Freyr fannst Guð vera staðfestaði fyrra með komu mannsins og hjólunni í annað sinn og undirstrika það sem hann var með í hyggju varðandi hans sjálfan og það trúboð sem Örlögur hafði borið í hjarta sínu í fáeinar vikur. Hann gekk aftur inn og notaði auða tíman sem myndast til að raða krukku með marmelað upp í eina hilluna. Hannes satt ennþá í herberginu baka til ásamt konu sinni og sinnti bókhaldsvinnunni. Miðaldra karlmaður gekk inn og baði leyfis að hengja lítinn miða á töfluna við hlið allra hinna miðana. Leyfið var auðsótt. Manninn kannast Örlögu Freyr ekki við og minntist þess ekki heldur hafa séð hann áður, hvorki inn í versluninni né heldur á götu úti. Kannski var þessi maður nýfluttur til borgarinnar. Maðurinn stóð fyrir fram að töfluna með báðar hendur upplyftar og límdi lítið bréf á töfluna með glæru límbandi. Taflan var skrúfuð föst á vegginn með 4 litlum skrúum og ætlað fólki sem vildi auglýsa. Hluti til sölu eða óska eftir hlutum til kaups. Sumir kölluðu eftir starfi, aðrir húsnæði og allt þar á milli. Alls konar beiðni voru á þessari töflu. Sumar auglýsingar voru dulbúið hróp fólks eftir hjálp. Þegar maðurinn hafði lokið verki sínu gekk hann á afgreiðsluborðinu og bað Örlögu kaffipakka, kaffibætir, mólasykur og 1 lítra af mjólk. Maðurinn skimaði hillurnar með augum sínum eins og sá sem leitar einhvers. Láttu 1 súkkulaðistykki fylgja með í pokanum. Krakkarnir verða áræðlega glöð að fá súkkulaðibita. Það er nú ekki svo oft sem þeim blessuðum stendur súkkulaðibiti til boða. Örlögu tók fram pappírspoka, raðaði innkaupunum í hann og rétti mannunum svo pokan. Ókunni maðurinn greip veskið í jakkavasa sínum og greiddi upp eðina sem Örlögu nefndi. Hann staldraði enn við og virtist hugsi, sneri sér svo Örlygi og spurði: Þekkirðu einhvern sem vantar reiðhjól? Svo veit til að ég hef í mínu fórum 2 reiðhjól sem ég þarf að selja. Bæði reiðhjólin í fínu standi, nýmóluð og á nýjum dekkjum. Fínir gripir sem munu endast nýjum eigendur lengi með réttri meðferð. Ég spyr þig, væni minn, ef það mætti vera til þess að þú kannski minnist á þetta við fólk sem kemur hingað að versla. Nánari upplýsingar eru á miðanum sem ég var í þessu að hengja upp. Já, Örlögu klóraði sér í höfðinu. Það vill nú svo til að mig vantar reiðhjól. Hann var svo litið vandræðalegur í framan. Ég geng með ákveðna hugmynd í maganum og gæti reiðhjól einmitt verið lausnin inn í málið. Hvað kostaði þessi hjól? Örlögu fann fyrir nærveru drottins. Maðurinn nuttaði hökuna nokkrum sinnum áður en hann svaraði spurningunni. Ég var að hugsa að selja hvort hjól á 150 krónur, en varla þarftunum 1 reiðhjól, nema þú vilji kaupa bæði og hafa annað til reiðar og ferðum þínum. Maðurinn talaði í glettnum tón. Örlögu Freyr veitti síðustu orðu mannsins ekki athygli.
Nokkru síðar kveikti hann þó á perunni. Þótti það já, sagði hann og brosti. Andspænis Örlygi Frey stóð ókunnur maður sem þurfti að losna við reiðhjól. Ekki eitt, heldur 2 reiðhjól. Í vitund Örlygs miðaðist trúboð landi við drottin Jesú við stýri, hann sjálfun og Brjón Hilmar. Þannig hafði hann séð málið frá fyrstu tíð og var vissum að Guð vildi hlutina svona. Maðurinn andspænis hann gat ekki verið tilviljun. Guð hlaut að vera að svara honum og gefa honum ákveðna lausn. 150 krónur fyrir 1 reiðhjól finnst mér vera dálítið hátt verð hjá þér. Má vera, sagði maðurinn, en þau líta út alveg eins og ný og eru kostagripir. Maður reyndi að virka og efla áhugan sem hann skynjaði hjá Örlygi Frey. Örlygur minn, talaði stundu að korn við mig. Hannes kalla á hann úr herbygginu á ganginum. Hann bað manninn að afsaka sig augnablik og meðan að spjalla við vinnuveitanda sinn. Hannes leit upp frá skjölunum, laði frá sér blekpennan, færði gleraugun upp á ennu og sagði: Mér þætti vænt það að þú rættir ekki einkamál þín í vinnutímanum. Ég heyri til ykkar hingað inn, þetta eru reglur sem ég hef sett mínu starfsfólki og ég bið þig vinsamlegast að virða. Örlygur Frey bað hann afsökunar og gekk aftur fram. Leyfðu mér að huglega þetta mál í dálitla stund, en mér finnst verði samt fullhátt. Á stéttinu fyrir utan búðina tók Örlygur Frey í hönd hins ókunna og kvaddi hann. Eftir fáein skref sneri maður sig við og sagði: Þú getur fengið bæði reiðhjólum fyrir 120 krónur. Hvernig lístur á það? Gefðu mig 3 daga til að svara. Ég þarf fyrst að bera þetta undir einn vin minn. Maður samsetti málið og gekk hröðum skrefum burt. Hinn skyndilega hugafarsbreyting mannsins kom Örlygi Frey á óvart. Hann átti ekki von á henni. Þetta merkti að korti reiðhjól var komið niður í 60 krónur. Greinlegt var að drottin ætlaði honum að eignast þessi hjól. Að vísu hafði hann enga hugmynd það hvernig hann ætti að greiða reiðhjólið eða reiðhjólin, ákvæði hann að kaupa þau bæði. Ljóst var að drottin var sjálfur að koma inn í málið til að gera kaupina alvöru valkosti. En það koma tímar og það koma ráð. Á settum tíma gekk Hannes að dyrunum og sneri lyklunum í skránni. Komið var kvöld og verslunin lokuð til morguns. Örlygur var ákveðin í að koma við hjá vini sínum á heimleiðina og segja hann öll skringilugu tíðindin sem fyrir hann hafði borið daginn. Eilítil spenna gætti í honum og hann flýtti sér eftir götunni. Hann hafði svo margt við hann að tala að hann átti í mesta basli með að taka ekki á sprett og hlaupa eins og hratt og hann gæti. Eins og þess ríkti allt í kring. Bílar af öllum gerðum og tegundum brunuðu framjá. Flaut og stundu hróp og blótsyrði bárust honum til eyrna. Börn léku sér á gangstjötunum og á lóðunum við húsin og heyrðist langa leiðir í þeim. Þau hlaupu hvort á eftir öðru og tuskuðu lítilega í æslum sínum og barnaskap. Á lóðum sumra húsana gat að líta frátekinn svæði sem börnum voru búin að merkja sér í túninu heima. Svæðin voru afmörkuð með litlum spýtu sem búið var að stinga niður í jörðina og mynda ferhyrninga og strengja bandspott á milli spýtnana og gera girðingu. Innan ferhyrningsins voru leggir og skeljar og kjálkabein úr kindum sem áttu að tákna fé, hesta, kýr og önnur dýr sveitarinnar. Þegar hann sjálfur var yngri, lék hann sér oft með þessum hætti heima á samt Brjáni Hilmars og öðrum strákum og stelpum úr hverfinu og var það ýmislegt sagt og margt spekulerað. Húsið sem Brján Hilmars bjó í var tvílyft timburhús með 2 fjölskyldum í á sitt hvori hæðinni. Brján bjó á efri hæð húsins ásamt móður sinni. Í kringum húsi var lóð sem enn hafði ekki verið girt, dálítið drasl var á lóðinni. Örlygur stannendist framan við útidyrnar og knúði ákveðið á með bóknum vísifingri. Bank, bank, bank. Heyrðist fingurinn skall ótt og títt á tríhurðinni. Matarilmur lá í loftinu frá opnum eldhúsglugga á neðri hæð húsins. En það komi svo tími dags að menn gengju hvað úr hverju til kvöldverðar. Fótatak heyrðist inni og hurðin lögst upp.
Brjánn Hilmars stóð í gættinni. Hann hafði verið heima daginn því að enga vinnu var að hafa við höfnina að þessu sinni. Í lífinu skiptast á skin og skúrir. Pottur með saltkjöti í kraumaði í eldhúsinu uppi. Móðir Brjáns, Þuríður Karlsdóttir, hrærði með stóri sleif í pottunum og sneri baki í mennina þeir gengu inn. Þuríður var dálítið þybbin mittið. Faðir Brjáns Hilmars fóstraði báturinn sem hann starfaði á hvarfi í hafið með manni og mús fyrir fáeinum árum. Þuríður gifti sig aldrei aftur og bjó hún ein í húsinu ásamt Brjáni. Hinn börnin voru öll flogin úr heiðrinu og komin með sínar eigin fjölskyldur. Brjánn minn, legðu diskan á borðið, heyrðist í Þuríði þar sem hún stóð við eldavélina og sneri sleifinni hringi ofan í pottinum. Sökum Anna við eldamennskuna hafði hún ekki enn veitt gestinum athygli. Hún leit upp, breytist breitt brosi við varir hennar og hún heilsaði gestinum og bauð hann velkomin inn á sitt heimili og baðst jafnframt afsökunar á hafi ekki heyrt í þeim. Brjánn Hilmars lagði 3 diska á borðið. Ekki var annað tekið í mál nema örlaus snetni með þeim. Saltkjöti bragðaðist vel og var alveg passlega salt. Ekki gerði hvíta sæta sósan minna gagn. Eftir matinn stóðu þeir upp frá borðunum og Brjánn bauð honum til herbergis síns þar sem þeir fengju næði til að spjalla. Í herberginu var 1 rúm, 2 stólar og borð. Ofan á borðinu lá Biblían. 3 myndir héngu á veggnum. Ein mynd var af föður Brjáns Hilmars, önnur af Þuríði móður hans. Á 3. myndinni sást báturinn sem faðir hans hafði starfað á sem sökk í sæ. Báturinn, Fossi R35, var smíðaður á tré og var 40 tonna stærð og málaður hvítum litum. Undir myndunum var strengdur tauborði 1 metra langur sem ástóð: Drottin er líf mitt og yndi, Drottin blessi heimilið. Annað var þar ekki fyrir utan gardínurnar fyrir glugganum, uppþórnum blóm í gluggakistunni, 2 fermetra grænrósóttur teppabútur undir borðinu, könguló sem hljópi við gólfi og söðandi fiskifluga sem reyndi allt hvað hún gat til að komast út í frelsið en fann enga leið til þess þó opnanlegi glugginn stæði opin upp á gátt og hún flýgi í sífellu framjá þessum glugga. Sumt er blindar heldur en allt sem blind er, hugsaði Örlygur Freyr og meðan hann horfði á örvæntingarfulla leit flugunar út í lífið fyrir utan. Þeir voru sestir var bankað á hurðina og Þuríður kom inn með rjúkandi kaffi á könnu og 2 Fanta ásamt mjólk og kandís í skál. Örlygur vatt sér beint að efninu og sagði Brjáni frá því hvað Guð væri að tala til sín og frá manninu sem fyrir daginn hafði boðið honum til kaup 2 reiðhjól í toppstandi og frá hinni skyndilegu verðlækkun meira en helming frá upprunalegu verði. Mikill sannfæringarkraftur lá í þessum orðum sem ekki fór fram hjá Brjáni. Ái hans var vakinn og fann hann samsvörun í sínu eigin hjarta við orðum Örlygs. Trúa sannfæring þeirra óx líka hröðum skrefum og þeir gerðu sér æljósara fólk varð að fá að heyra Jesús sem raunverulega valkost í sínu lífi. Að þessu leyti voru hjörtu samstillt og áhuginn til staðar. Og núna sátu þeir inn í herbyggi Reykjavík og lögðu drög að því hvernig þeir kæmust í trúboðsferð út á landsbyggðina og hvernig þeir gætu skrapa saman aurum til að kaupa þessu hjól sem maðurinn hafði boðið Örlygi. Báðir voru sannfærðir að það var Guð og engin annar sem leiddi mannin í veg fyrir Örlyg. Línurnar voru þó fráleitt ljósa fyrir þessar 2 fátæku verkamenn úr höfuborginni. Guð hafði lausnina, það vissu þeir, en hvernig hann myndi gera þeim hana ljósa var spurningin sem þeir veltu fyrir sér á þessari stundu. Við förum þessa leið. Vinirnir tókust í hendur og handsöluðu þannig ákvörðun sína. Framundan var vinna við að finna leiðir til að gera það sem umræðan hafði snúist inn í herberginu að afla aurs til hjólakaupana. Þegar Örlygur Freyr loks yfirgaf Brján Hilmars var klukkan að verða 23
og kominn tími til að drífa sig heim í foreldrahús. Hermóður faðir hans sat af venju í stólnum í stofun og fletti blaðinu. Hann leit upp frá blaðinu sonur hans gekk inn og hélt svo áfram að lesa greinina sem hann var byrjaður á. Lára móður hans sat í sófanum með prjónana og prjónaði peysu og sjómann sem komið hafði fyrir daginn og pantað þykka og góða lopapössu hjá henni. Sala peysuna gaf heimilun auknar tekjur sem létti undir með þeim og veitti ekki af. Næsta morgun var Brjánn Hilmars á venjubundin leið niður á Höfn í vonum handag sem entist honum til kvölds. Á leiðinni heyrði hann nafn sitt kallað. Hann stoppaði og leit við og sá þó kæran trúbróðir sem gekk hröðum skrefum til hans. Eftir stutt spjall rétti maður honum lítið umslag og sagði honum að drottin hefði lagt sér á hjarta að færa honum þetta og hélt að því loknum sína leið. Brjánn Hilmars þakkaði fyrir sig, stakk umslaginu inn á sig og flýtti sér niður á bryggjuna. Málið var að vera tímæla á bryggjunni svo að vextjörn gæti valið hann úr hópnum. Á bryggjunni innan hópa af karlmönnum sá hann út undir sér hver hermóður, faðir Örlysts Freyr, stóð í þvögun og beið eins og aðrir á staðnum eftir að verða valinn. Vextjörnin fór upp á vörubílspallinn eins og svo oft áður, leit þaðan yfir hópinn, benti og valdi úr þá menn sem hann vildi. Þú, þú, þú og þú, farið niður í lest, hrópaði hann og benti leið á menn í hópnum sem þegar tóku sig út úr og hurfu til þeirra verka sem þeir voru ráðnir til að sinna. Málið var að vera nú snöggur að komast þeirra verki. Duglegu maður vann sér ákveðin sess í augum vextjórnar sem gat öndurt mert og hann yrði ráðinn aftur. Svona hélt hann áfram uns öll störf voru fullmönnuð þann daginn. Hermóður var eitt þeirra sem hlaut náð fyrir augum vextjórnars, en Brjánn var frá að hverfa. Fáinu mínútu síðar hófst vinnan við löndunina og gengu hendur manna hratt við að handlanga fiskinn úr lestinni og upp á bryggju þar sem vörubifreið beið hans. Á leið sinni eftir bryggjunni vaknaði forvitni Brjáns Hilmars á að kanna innihald bréfsins. Hann gekk að næsta bryggjupolla, tyllti sér og opnaði bréfið frá trúbróðunum. En hann sá hvað var í umslaginu, var það undrandi. Í umslaginu voru peningar. 125 krónur blöstu við augum hans í ómerktu umslaginu. Upphæðin var rífleg og myndi nægja til að kaupa bæði reiðhjólun og borgað út í hönd. Sannarlega var Guð að svara bænum þeirra og staðfesta þjónustuna sem hann kallaði þá til að sinna. Í fyrsta skipti á ævinni þakkaði hann Guði sínu fyrir að hafa ekki fengið vinnu á bryggjunu. Þá hefði hann ekki getað sagt Örlygi frá sendingunni fyrir heldur seint kvöldið og jafnvel ekki fyrir daginn eftir. Hann stóð á fætur og gekk rösklega í átt að verslun Hannesar til að hitta Örlyg Frey og segja honum fréttirnar. Umslagið, 8. kafli. Í verslun Hannesar var töluvert af fólki þegar Brjánn Hilmars bar þar að móðan og másandi. Lítið skilti stóð í einu glugganum sem vísa út á götuna. Á skiltinu stóð: epli og appelsínu til sölu á 55 kílóið. Örlygur Freyr stóð við afgreiðsluborð og afgreiddi fólk og rétti því poka við borðið með eplum í og appelsínum og tók við greiðslu á móti. Hann glatist í hjarta sínu yfir að geta afgreitt vöru sem hann vissi að var vinsæl og meðal borgar búa. Einhver fyrir þær sæki hversu sjaldsiðum var á borðum landsmanna. Hannes var einnig og þönum við afgreiðslu störfin. Greiðlega gekk að tína ávöxtun upp úr kössunum. Þótt ekki væri komið desember hafði verslunareigandunum áskotnast 3 kassar af eplum og 4 kassar af appelsínum. Að beiðni Hannesar höfðu góði vinur hans sem var stýrimaður á einu fraktskipanna verslað ávöxtun í Ameríku og tekið þá með sér til landsins. Lestar skipsins voru fullar upp í lúgur á kolum til að kynda með kalla íslenska skipalflotans og til uppbytunar húsa borgarbúa. Hann sótti kassan borð þegar skipið lagðist á bryggju og flutti þá undir eins í verslun sína. Þetta voru epli og appelsínu kassarnir sem hann og Örlygur tíndu upp úr og afhentu fólkinu.
Skiltið í glugganum vakti og athygli gangandi vegfarenda. Hver viðskiptavinur fékk að taka með sér 1 kíló á hvorri tegund. Þrátt fyrir margs konar höfsins stríði í Evrópu innleiti gátu matvörukaupmennirnir stundu sveikt framjá þessum höftum og komist yfir fáséðan varning. En þegjandi samkomulag var þá meðal þeirra að virða magnið sem hverjum var ætlað lögum samkvæmt til að sem flestir getu keypt sjálfs eða vöru. Brjánn Hilmar sá Öllu Frey í gegnum gluggan og gekk þangað og var þá vitaskuld vitni að ösinni inni en ákvað samt að banka létt úr rúðuna og láta vita af sér. Örlygur gaf bendingu hann gæti ekki farið frá að svo stöddu. Gamla kona sem Örlygur Freyr hitti á sinni fyrstu samkomu sem englendingur John Elephant hélt í skotinu hafði lesið skiltið í glugganum og kom inn í búðina til að versla lítilræði til heimilisins og freistast þess eins og aðrir inni að fá sinn skammt á ávöxtunum. Þegar út kom rak hún augun í Brjánn Hilmars. Guð hefur blessa borgarbúa með ferskum ávöxtum í dag, sagði konan. Ætlar þú ekki að bregða þér inn fyrir og fá þinn skammt áður heldur hún allt klárast? Móðir þín yrði áreiðanlega þakklátt að þú kemur heim með epli og appelsínu. Slíkur varningur hefur ekki fengist í borginu frá því á jólunum, muni ég þetta rétt. Gamla konan bar varningin í meðalstóri og haganlega saumaðri innkaupatösku gerðir úr köflóttri skyrtu. Konan veitti því athygli að Brjánn Hilmars horfði á töskuna. Taskan svo var þarna eitt af handaverkum Láru. Hún gaf mér hann eitt sinn ég hitti hana heima hjá henni til að sækja lopapössu sem ég bað hana prjóna á sjómann sem ég eitt sinn rakst á og átti tal við. Peysan sem manngrei klæddist var orðin óskublúin og léleg að ég ákvað að bæta úr þessu hjá honum. Þar sem giktinni hefur herjað mig í mörg ár og gert mig erfitt vik að taka í prjóna ákvað ég að koma við hjá Láru prjónokonu og panta eina peysu hjá henni og gefa hana blessuðum sjómanninum. Þeir þurfa góða skjólflíkur sem heldur á þeim hita í vondum og köldum veðrum og hörðum vetradögum. Taskan fylgdi svo með í kaupæti og hefur nýst mér vel í verslunarferðum. En hvaða ferðalega á þér? Sá verkstjórinn þig ekki í morgun? Brjánn Hilmars lagaði húfun til á höfði sínu, stakk höndunum í vasan áður heldur hann svaraði spurningu hennar. Nei, því miður, þá var heppninni fjarri mér í dag. Guð samt með. Dofleiti óvænt ragnefla á fjöru mína þegar ég gekk niður á höfn í morgun sem ég lít á sem ákveði bænasverðin í málefni sem við Örlygur Freyr höfum rætt síðustu daginn og beðið fyrir og erum orðnir handvissir að sé vilji drottins. Loft sé Guði, sagði þá gamla konan. Hún vildi ekki spyrja frekar málavexti, heldur leyfa unga manninu sjálfum koma með það, væri það Guðs vilji. Sumt sem Guð talar til manna vill hann ekki að verði gert opinbert fyrr heldur en á síðari stigum og öll hnýsni var fjarri gömlu konunni. Að hennar áleiti tilyrði hnýsni hagi annara ekki þeim sem vilja ganga á vegi Guðs. Fólk kom út úr búðinni og hélt hver á sínum poka. Aðri fór einn til að ná sér í skammt og meðan enn var eitthvað til. Töluvörður hamagangu var á meðan eplin og appelsínurnar runnu upp úr kossunum og ofan í pappispokana sem afgreiðslumennirnir síðan vigtuðu og réttu viðskiptavinunum. Jæja góðurinn, best að drífa sig heim og gefa fólkinu ferska ávexti að eta. Konan stöddist við stafsinn og gekk hægum skrefum eftir gangsnýgdum í átt til heimilis síns í 2 kílómetra fjarlægð. Brjánn Hilmars veitti athygli að hún stansaði á 2 ungum mönnum sem sátu á bekk þar skammt frá og supu úr pela sem þeir báru innanklæða. Brjánn vissi að annar mannanna var skipsmaður og togara sem hann hafði oft landað upp úr. Engin deili vissi hann og manninu sem satt við hlið hans. Brjánn horfði á þegar gamla kona fór ofan í tösku sína og tók þaðan upp 2 epli sem hún gaf mönnunum. Mennirnir réttu fram hendur sína og tóku við ferskum ávöxtunum og fengu sig þegar bita. Og eftir hneigðu þeir höfuð sín sem var þakklætisþvottur þeirra til gjafarann.
konan var farin í burtu syngdu þeir sig, litu svo hvern og annan og hlógu. Þó gamla konan hafði ekki mikið umleiki sjálf, var hún þó tilbúin til að gefa sínu og sína kærleika Kristi í verki. En þrátt fyrir gjafmildi og hlýjugar fólk voru þeir samt til sem sá ástæðu til að gera hróp að þessari gömlu og virðulugu konu. Margir vissu átrúna hennar að hún trúði á Jesú Krist og vitnaði oft í Nýja testamentið fyrir fólki. Síðasta kíló af appelsínunum var afhent viðskiptavini. Hannes gaf út yfirlýsingu ávaxtirnir var uppurnir og óviss hvenær næsta sending bærist í hús. Vikur og mánuði gætu liðið þangað til von væri á annarri sendingu. Yfirlýsing verslunareigandans kom engum óvart. Borgarbúar þekktu ástandið. Þeir voru orðnir vanir þessu. En epla- og appelsínusagan barst nágrennið, eins og eldur í síni sem skríður eftir ofþornar jörð og gerði að verkum að litla verslunin fylltist af fólki. En allt tekur enda og kassarnir tæmdust á mettíma og voru teknir á gólu verslunarinnar og færðir í herbyggi baka til og ró komst smá saman á líf búðamannana og fór í venjubundin farveg. Hannes settist inn á skrifstofuna sínu og byrjaði að fletta í nótubunkanum sem lá á skrifborðinu hans. Bergþóra komst ekki morgunin, lasleggir hrjáði hana líkt og svo oft áður. Brjánn Hilmars beið enn fyrir utan. Tíminn skipti hann ekki öllu máli á þessu augnabliki. Örlögu Freyr gekk út til hans og þeir tóku tal saman. Brjánn Hilmars rakti fyrir vini sínum atburðina sem við höfðu borið og myndist á það að hann liti svo á að Guð hefði mætt bænum þeirra með þessum einkennilega hætti. Örlögu Freyr gat ekki þrætt fyrir þetta og var snortinn og auðmjúkur að Guð skyldi yfir höfuð vilja heyra bænakvak þeirra. Brjánn stakk annarri hendinni innan á vasa flíkuna sem hann var í og tók fram umslagi með peningunum og sýndi Örlögu ofan í umslagið. Hjartað í brjósti hans tók kipp hann leit peningana augum. Aldrei áður hafði hann séð jafnmarga krónuseðla í einu umslagi. Innan alla krónuseðluna leyndist 50 krónu seðill. Örlögu Freyr horfði þögull niður og stóð hljóður litla stund. Þegar hann leit upp, blikaði tár í augum hans. Sendingin hafði greinilega snert við honum jafn djúp og Brjáni Hilmars. Hvað gat hann sagt? Hvað hafði hann unnið til verksins? Greinilegt var að bænir þeirra hafði hreyft í hjarta Guðs og hann á eftir opinbera sig fyrir þeim á þann hátt að nippa í mann sem gerði vilja föðurins og reyti fram uppað sem var ekki á hvers manns færi að reiða fram á tíma kreppu og styrjaldarátaka í heiminum. Eina sem Örlögu Freyr raunverulega gerði var að hann nefndi þetta við Brján og bað ásamt honum inn í málið og beið svo svars frá Guði. Nú stóð hann hér, framan við verslunna sem var vinnustöður hans og vinur hans með umslag í hendinni sem í voru peningar sem báðu vissuð átti að notast til kaupa á farartæki sem flytti þó í trúboð til kauptúnana á landsbyggðinni. Hann hafði gefið mannarnir sem bauð fram reiðhjólnum 3 daga til að svara honum. Nú var svari komið. Það birtist þeim í þessum litla hvíta umslagi í hendi Brjáns Hilmars. Svarið frá Guði barst til þeirra frá þriðja aðila sem þeir vissu lítil deili á, en þó nógu mikið til að vita að maðurinn tilheyri Jesú Kristi og var kallaður Doddi eftir því sem þeir best vissu. Hvernig Doddi hafði eignast þessa peninga hafði þeir enga hugmynd um. Þeir myndu heldur ekki grennslast fyrir það að tillitssemi við gjafarann og ekki síst við Guðsinn sem bænheyrir og snertir við fólki til að fá vilja sinu framgengt á meðal mannana. Þannig starfar drottinn Jesús. Örlögu Freyr gekk að upphækkuninni við innganginn og í versluninni og tylti sér það niður. Honum fannst hann verða setjast augnablik og ígrunda allt sem hann nú upplifði til að fá einhvern botn í málið og athuga hvaða skref þeir ættu að taka næst í málinu. Fólk í alls konar ásigkomulagi labbaði framhjá þeim. Fólk sem var eitt með sínar hugsanir. Fólk sem enginn hugði að og öllum var sama um. Fólk sem státaði á stórum vinahópi var hrókur alls fagnaðar
sem þótti ómissandi samkvæmu og mannamótum sem framfóru í borginni. Sjómenn, verkamenn, bændur, verslunarfólk, alls konar fólk gekk fram hjá mönnunum sem glíndu við sínar eigin hugsanir varðandi það sem Guð var að gera í lífi þeirra. Skrölt í hestvagni barst þeim til eyrna. Vagnin var staddur á veginum sem lá samhliða veginum sem verslunin stóð við og blasti við á milli tveggja húsa sem stóð gegnt þeim og tengdist á miðri leið með girðingu sem bárujárn hafi verið nelt á. Hvatningarhrópi Egilsins til hestsins barst yfir til mannanna leið hann sló löngum taumunum létt og bak skepnunar. Á palli vaxins voru 4-5 stregapókar fullir af hænsnafóðri, möluðu mægir og ein trétuna undan síldarafurðum, einnig með skepnifóðri í. Greinilegt var að ferðum og klæðnaði mannsins og varningsins á pallinum að þar fór bóndi í kaupstaðaferð. Ungur drengur satt við hlið Egilsins. Kannski var pilturinn í sinni fyrstu ferð til höfuborgarinnar og var í fylgd föður síns eða einhvers náins skildmennis á bænum sem þeir komu frá. Áhugi drengsins og umhverju sínu og því sem fyrir augun bar leyndi sér ekki. Drengurinn hífti sífellu í Egilin og spurði hann spjöran úr eitt og annað sem hann sá og fannst forvitnilegt. Ekkert virtist fara fram í örvökulum augum drengsins. Hestur, vagn og menn hörfu fyrir næsta hús og sáust ekki meira. Örlögu benti Brjáni á að ganga með sér inn í verslunina og líta nánar á miðan sem maðurinn með reiðhjólinu hafði hengt upp, til að þeir fengju nánari upplýsingar hvað hægt væri að komast í námunda við eiganda reiðhjólana. Auglýsingin hékk enn á sínum stað ásamt nafni og heimilisfangi eigandans. Lesningin og snjáðu miðan bar þess vitni að þessi maður bjó skammt frá þeim stað sem þeir voru nú stattir á. Svarið frá drottni var komið og peningarnir til reiðu og þeir raunverulega ekkert að vanbúnaði að ganga frá kaupunum eftir lokun verslunarinnar. Allt var svo skrítið, allt gerði svo hratt. Engin tími gafst til að skoða hlutina og skipuleggja þá frá grunni. Örlögu Freyr, fátækumaður úr borginni, sá fyrir sér stórt verkefni ásamt vini sínum Brjáni Hilmars út í óvissun og tímu átaka þar sem svo margt fólk féll undan kúlnarið og sprengjubrótum sem féll á himni ofan úr hæðflögum flugvélum sem flugu langa leið til eins að geta varpa farmi sínum yfir skotmörk, borgir og bæi sem fólk eins og hann sjálfur bjó í, eða þá að sprengjurnar komu úr stórum fallbyssum sem staðsetta voru á sléttinu sem herrarnir fluttu með sér hvert sem þeir fóru. Vissulega var drottinn að senda þá tvo inn í aðstæður sem voru einkennilega til að boða fólkinu fagnaðarerindum krossfestan og upprisin Jesú og láta þá tala gyðing sem gyðingarnir landar Jesú líflétu sjálfur og trúðu ekki á. Nei, hann var ekki rétti maðurinn verkið, víst var það. Örlögu Freyr byrja að láta sér fallast hendur og framtíðin og verkefnið féll í skugga hans eigin hugsana og vangavelta og kjarkleysis. Svona var þangagangur Örlis Freyrs þar sem hann stóð andspænis vini sínum sem sjálfur hugsaði margt. Brjáni Hilmars sló skyndilega saman höndunum svo smalli og sagði: Bróðir, nú ekki rétti tími til að leggjast í þunglamalegar hugsanir, heldur fara af stað og hugaði næsta skrefi. Hann skynjaði í hjarta sínu að hugur Örlis Freyrs var á neikvæðum nótum þessa stundina og gerði sitt til að koma honum aftur í ákvæðan farveg. Þeir þekktust orðið allvel og gátu oft lesið hvort annan og skynja ýmislegt sem und væri að koma inn í og breyta til jákvæðri hluta. Sjáðu, vorið komið og blómin hefur byrjað að blómstra og springa út. Allt í umhverfinu hefur lifnað við og togararnir hafa aflað vel undanfarna daga. Sjáðu, Brjáni Hilmars benti upp í loftið. Sólin meira að segja byrjuð að skína. Hann talaði uppörfandi og hvetjandi tón til vina síns. Og þetta nægði. Örlögu Freyr brosti og var aftur eins og áður. Þeir tókust í hendur og kvöddust. Örlögu Freyr horfði á eftir vini sínu sem gekk rösklega áleiðis heim til sín. Ákveðið var hann hitti Örlögu aftur klukkan 6 kvöldið fyrir utan verslun Hannesar.
Á slaginn 18 yfirgaf Örlygur Freyr búðina, Brjánn Hilmars var á kominn. Hann hafði haft fataskeyti heima og var í sínu fínasta pússi með slaufu hálsinn og derhúfu á höfðinu sem faðir hans heitinn hafði átt. Þeir voru að taka sinn fyrsta skref á ferð sem drottinn var búinn að kalla þá til að fara í. Drottinn var sjálfur búinn að lofa þeim að vera með í öllu verki. Í stað hugavíls áður var nú komin gleðiolía í hjörtu mannana og þeir orðin fullir eldmóðs og bjartsýni yfir öllu því sem framundan var hjá þeim. Þeir gengu rökslega og voru léttir á fæti eins og hindin sem hleypur svo léttilega við vellina og virðist með öllu óþreytandi á hlaupunum. Þeir nálguðu staðinn sem uppgefinn var á miðanum, litu þeir á húsanúmerinn. Hús mannsins var líkt mörgum öðrum húsum í borginni. Húsið var lágreist á einni hæð 60 fermetra stærð með steyptum kjallara undir. Umhverfis húsið var afgjöftur garði með 3 veglugum trjám í vesturenda. Við suðurenda byggingarinnar þétt við hana var brekka sem tengdi saman 2 götur neðar sem hægt var að beygja inn í til beggja átt og lágu götundar samlega götunu sem hús mannsins stóð við, hvor niður á annari. Húsið var nýlega málað í ljósgulum lit og þakið rautt og gluggakarmarnir dökkbrúnir. Húsið stóð alveg við veginn og var inngangurinn nánast beint af gangstígnum. Búið var að byggja 15 fermetra viðbyggingu við húsið til norðurs og útbúa þar aðstöðu fyrir útiföt, skófatna og annað sem drýgði plássið inni umtalsvert. Upp úr skorsteininum steig dökkur reykur og stóð neistaflug upp úr reykofnum eins og stundum gerist þegar nýlega hefur verið kveikt í ofninum sem kolin voru brennd í. Ameris Drossia í eigu velmetis útgerðamanns í borginni staðnæmdist handan við götuna. 3 hurðir bifreiðarinn opnuðu samtímis undir eins og bifreið nam staðar og útgerðamaðurinn steig út ásamt konu sinni og skipstjóra á einu bát mannsins. Maðurinn hélt á snjáðri skjalatuskur úr leðri. Þau gengu upp tröppurnar og hurfu inn. Lár skellur barst til mannanna ef hurðin small aftur. Jæja, drengur, þá er komið að stóru stundinni, en skildi maðurinn vera heima. Örlygur Freyr talaði í glettnum tón, en spennan leyndi sér ekki í röddinni. Það er bara eitt svar við spurningu þinni, einfaldlega að banka og bíða hvort einhver inni opni fyrir okkur. Brjánn Hilmars setti upp spekingslega sveip og nuttaði höguna og setti í brýrnar. Örlygur Freyr gat ekki annað en skellt upp úr hann sá alvarlegan sveip hans. Fáeinu sekúndu síðar fór Brjánn einnig að hlæja og saman mynduðu þeir dúall hlæjandi manna sem fólki kringum þá gat engan við skilið hvað vekti alla þennan hlátur. Karlmaður á miðurum aldi sem hélt á pókum í sitt hvori hendi gekk framhjá þeim og var að vitaskuld vitni að hlátri mannana. Manngreiði lagði hlutina 2 frá sér og aðgætti buxnaklaufina hvort klaufin hefði opnast án þess að hann hefði veitt í athygli. Þegar hann komst á raunum að svo var ekki, leit hann til þeirra með allt annað en vinsælugum svip og tók hlutina aftur upp og hélt önugur sína leið og hvarfinn í eitt af húsunum sem stóðu við götuna. Við þessa sjónu jókst hlátur mannanum allan helming og þeir hreinlega öskruðu af hlátri. Heilagur andi var sannarlega mættur. Örlygur Freyr sneri sér að Brjáni og sagði hlæjandi: Blessaði drífum okkur hérðan áður en fólk sendur lögregluna okkur. Það heldur áreiðanlega að við séum blind auga fullir. Orð hans kölluðu fram enn eitt hláturdúotinn hjá þeim. Engu var líkara heldur hann að drottinn vildi losa þá við alla innri spennu sem hafði myndast í þeim yfir daginn. En allt hefur sín tíma og hlátur manna tekur líka enda. Vá maður, það er langt síðan ég hef hlegið svona lengi, sagði Örlygur Freyr og þurrkaði tárun úr augunum. Brjánn Hilmars tók í sama streng. Örlygur gekk að útihurðinni og bankaði þéttingsfast á dyrnar. Inni heyrði stóldregin eftir gólfinu og svo létt fótatak. Hurðin opnaðist og andlit mannsins sem Örlygur hitti í versluninu birtist í gættinni. Sælir piltar,
Glaðilega rödd manns vakti vissu þeirra að hjólin væru násæð. Ég hef íhugað málin varðandi í reiðhjólinu sem þú bauðst mér og hef ásamt vinum mínum ákveðið að festa kaup á þeim. Mínir menn, sagði maðurinn. Þetta líst mér vel á. Reiðhjólin eru geymd í kjallaranum. Eigum við ekki að kíkja niður svo að þið geti séð gripina. Maðurinn fór inn og sótti lykil sem hékk á nagla í eldhúsinu. Kona á svipuðu reki og húsaráðandi stakk höfðin út eldhúsdyrnar til að sjá hverju væri frammi. Gengi var inn í kjallarana neðanverðum. Maðurinn stakk stóra lyklinum í ómálaða skrána. Ískur heyrðist hurðin snýrist á ryðgum ósmöðum lömunum. Fyrir innan til hægri voru aðrar dyr sem reiðhjólin voru geymd á bakvið. Svipað ískur heyrðist þessum dyrum var lokið upp. Karlmanna reiðhjólin voru öllu leyti eins og maður hann listi, nýmáluð og nýuppgerð og eins og nýja sjá. Annað reiðhjólið hafði verið málað dökkbláum lit og skíbrettin í gráu, en hitt reiðhjólið var ljósgrænt með hvítum brettum. Böglabera beggja hjólana voru bronsaðir og luktirnar framan á hjólunum sömuleiðis. Gerðirnar voru krómislegnar. Vel mátti spegla sig í gljáfægðum og krómuðum stýrum faratækjana. Gúmi handföngin fóru vel í lóa og veittu stöðning. Skjöldu frá framleiðenda var festur framan á rör beggja hjólana sem stýriskaflinn gekk í gegnum og tengdist sjálfu stýrinu. Hjólið var framleitt í borginni hjá ört vaxandi íslensku fyrirtæki og þótti gæða smíð. Brjátn Hilmars ýtti á snerilinn sem hringdi í bjöllunni sem fest var vinstara megin á stýrið. Gling, gling. Hljóð bjölluna skar í eyru viðstaddara. Allt var greinilega í besta lagi. Við kaupum bæði reiðhjólun og tökum þau með okkur þegar við höfum greitt þau, sagði Örlygur Freyr hinn hróðugasti. Reiðhjólun voru tekið fram og sett á standara fyrir utan kjallaradyrnan. Mennirnir gengu upp tröppurnar sem lágu með húsinu. Húsráðandi bauð gestunum inn. Húsfreyjan var búin að leggja á borð. Greinilegt var að hún gerði ráð fyrir gestum í mat. Maðurinn bauð þeim að setjast og borða með þeim. Og eftir gætu þeir svo gengið frá kaupunum. Soðin ísan með hamsatól bragðaðist vel sem á soðinu kartöflurnar úr garðinum þeirra í einu horni túnblettisins fyrir utan húsið. Klukkutíma síðast tókust þeir í hendur fyrir utan heimili seljanda og Örlygur Freyr og Brjátn Hilmar stigu á bak og hjóluðu glaðir í bragði áliði seim og að vit nýrra tíma með Guði. Stríði í Evrópu hélt vægðalust áfram. Englendingar hafðu þegar viðurkennt fullveldi Íslendinga og undirstrikuðu það með því að senda fljótlega til landsins sendiherra sem yrði búsettur í landinu. Örlygur og Brjátn hjóluðu eftir götum borgarinnar og nötu þess að láta konur leika andlit sín. Rólegt var yfir bænum og virtist menn almennt halda sig innandyra á þessum tíma dags. Kannski var verið að flytja spennandi leikrit til í ríkisútvarpinu sem fólk visti í að fylgjast með. Á gatnamótunum skildu leiðir og Örlygur Freyr flýtti sér í foreldrahús til að hvíla ögnlúin bein. Þreytu gætti líkama hans eftir langan dag. Við garðshliði steig hann af hjólinu, lauk því upp og leiddi faratæki sér hlið eftir gangstígnum og kom því fyrir við kjallarahurðina. Högni gekk til hans, mjálmaði og nuttaði sér upp við fætur mannsins. Örlygur beygði sér niður og strauk honum blíðlega bakið og sagði nokkur orð. Þetta nægði til að Högni færi og hyrfi fyrir húshornið. Örlygur Freyr gekk að rólugum skrefum upp skemmdar tröppurnar heima, tók í hurðarhurðin og fór inn. Enn eitt dagurinn var að kveldi kominn. Sannarlega hafði drottin mætt bræðurunum daginn. Heima á Hrísmóum 7, Bretarnir koma, 9. kafli. Gúmmístígvél föður hans stóð á stéttinni svo oft áður að loknum löngum og ströngu vinnudegi. Stígvélin voru ötuð kólariki. Vegstjórinn tók eftir hermóð innan alla hina karlmennin og setti hann ofan í lest skips fulla af kólum.
Mikill mokstur var fylgifiskur uppskipun kolana og kom kolakranin við höfnina sér vel og létti mjög vinnu karlana og flýtti losun skipana og margfaldaði allar hraða við uppskipunina að ekki var lengur deilt ágæti hins mikla mannvirki sem stóð á hafnarbakkanum og gnæfði yfir næsta umhverfi eins og völundar hús. Krani var samasettur úr 1000 stálvinklar sem lág út og suður og upp og niður sem tengdust hvern við annan. Saman mynduðu vinklarnir styrk sem jók gæði smíðina og gerði krana vel brúkhafan í það sem hann var að hugsaði fyrir. Inn í ganginu tók Örlygur Freyr af sér yfirhöfnina og hengdi flíkina á nagla. Hermóður satt að venju í stól sínum og fletti blaðinu og Lára móðir hans satt með prjónana og synti pöntu frá einum sjómanni sem kom við hjá henni fyrir daginn og pantaði hjá Láru prjónakonu ekstra þykka lopapessu, eins og hann sjálfu orðaði pöntunu sína. Heima var allt við sama. Örlygur Freyr gekk að kaffibrúsan og eldhúsborðinu og hellti sér volgum sopa í glas. Morgunblað frá deginum áður og opið á borðinu við hlið kaffibrúsans. Í opninu var mynd af manni sem var að stíga á land á fiskibát. Myndi var tekin í Þórshöfn í Færeyjum. Í textanum sem fylgdi með var sögð saga mannsins sem myndin var af. Hann hafði bjargast að skipi sem tundiskeytu frá þýskum kafbáti sökti og sökk skipið á fáeinum mínútum í sína votu gröf ásamt öllum borð nema þessum eina manni. Færeyski fiskibátinu kom að honum þar sem hann hékk aðframkominn og regaldi, braki úr skipinu og beið dauða síns. Þegar manninu var bjargað borð í bátinn nær dauða en lífi var hann búinn að velkjast í ísköldu sjónum í næri klukkustund og mesta mildi og raun og óskiljanlegt að hann hafi lifað af vistina ofan í ísköldum sjónum. En ótrúlegi hlutir gerast og Guð sýnir sig máttgáfn og sannar að hann bjargar mannslífum. Eilíti hafði kólnað með kvöldinu og var orðið hálfkalt í húsinu. Hermóður lagði frá sér blaðið, klæddi sig í peysu, opnaði útihurðina og gekk út. Hljóð barst upp til fólksins og kjallaranum í gegnum þunnar gólffélarnar þegar Hermóður rendi kólaskóflunni eftir stiftu kjallara gólfinu. Að nokkrum mínútum liðinu volgnuðu opnarnir í húsinu og eftir skamma stund voru þau orðnir funheitir og góður ylur komin í húsið. Þegar faðir hans kom inn aftur spurði hann hver ætti þetta fína hjól sem lagt hafði verið við hlið kjallara hurðarinnar. Örlygur Freyr hvað hjóli vera sitt. Hjóli hefði hann keypt af manni sem nýlega fluttist til borgarinnar. Hvernig gast þú svona sæll eignast að reiðhjól? Hefur Hannes hækkað launin við þig? Sagði faðir hans vingjarnlega. Faðir minn. Örlygur kláraði á glasinu, þurrkaði sér munnin með handarbakinn og hélt áfram. Það skrítin saga á bak við þetta hjól, skal ég segja þér. Örlygur Freyr var spenntur við tilhugsunina eina. Síðan útlistaði hann fyrir föður sinu hvað hefði gerst hjá honum á Brjáni Hilmars þegar eigandi skyndilega lækkaði verið helming án þess að hann hefði áður lagt á honum neitt slíkt og hvernig þeim á eftir hafði áskútnast óvænt fjármagn til kaupana. Og núna ætlar að líklega að segja mér að Guð þinn hafi þarna komið inn í málið og útveða fjármagnið sem til þurfti, greip Hermóður fram í fyrir Örlygi. Faðir minn, hvort sem þú trúir því sem ég segi eða ekki var þetta nákvæmlega það sem gerðist. Guð kom og nú eigum við hjól sem ógerningu var fyrir mig að eignast nema eitthvað svona gerðist. Brjáni Hilmars fekk hitt reiðhjólið sem til sölu var hjá þessum ágæta manni. Já, faðir minn, ég trúi á Jesú Krist sem minn upprisna frelsar allra manna. Ég get ekki afneita honum eftir allt sem fyrir hefur borið í dag og marga undanfarna daga. Örlygur Freyr gat ekki annað heldur sagt sannleikan í málinu úr því að faðir hans bar fram spurningu sína. Til hamingju með nýja reiðhjólið þitt, Örlygur minn, ég trúi, veit að það mun gagnast þér á margvillan hátt og verða þér nota drút. En núna ætla ég að koma mér í háttinn. Góða nótt, bæði tvö. Góða nótt. Hermóður yfirgaf stofuna og hvarf inn í herbyggi þeirra hjóna og reksti sig leið hann loka eftir sér herbyggishurðinni. Hurðin féll að stöfum. Lára hafði vitaskuld heyrt hvað þeim fór á milli og var þakklátt fyrir að maður hennar skildi afgreiða málið jafn fínlegan hátt
og án allra ásakananir spurninga hvaðan aurarnir kæmu. Hermóð þekkti son sinn nú vel til að vita heiðarleika hans og treysti því að reiðhjólið væri heiðarlega fengið en ekki sviksjúks heila. Sjálf var hún sátt við hvaða stefnu líf sonar hennar hefði tekið. Já, og meira heldur en það, hún var pínlítið stolt af stráknum sínum. Hún sá að trúin gerði honum gott. Þögn var inni. Eina hljóðið sem barst var hljóðið sem komu þegar prjónarnir nudduðu saman í höndum Láru. Lára sneri sér að syni sínum. Lestu mikið í Biblíunni sem ég gaf þér? Hún amma þín átti þessa Biblíu og eftirlét mér bókina þegar hún sjálf var orðin og gömul og sjóndöpur til að lesa. Stundum, ekki oft, sá ég hana með þessa bók opna fyrir framan sig. Einhver trúanist hefur verið til staðar í henni ömmu þinni. Örlög Freyr gekk þvert yfir gólfu og settist í stólinn sem faðir hans satt í. Ég les dálítið á hverju kvöldi. Stundum finnst mér eins og Jesús sjálfur standi við rúmið mitt og brosi til mín. Mamma, maður upplifir ýmislegt með Jesús sem ekki gott að útskýra fyrir fólki sem hefur ekki reynslu maður sjálfur. En þó mann gangi stundum erfilega að útskýra upplifun sína ekki þar með sagt að hún sé ósönn. Lára hlustaði á son sinn á meðan hún prjónaði. Peysan stakkaði við hverja lykki sem var til í höndum hennar. Lára hélt áfram prjónaskapnum og spurði án þess að líta af prjónunum. Mér finnst merkilegt sem þú sagðir peningan sem maður rétti Brjáni Hilmars sem þið síðan notuðu til að kaupa reiðhjólum fyrir. En trúir þú því virkilega að Guð hafi komið því svo til vegar að maðurinn fekk þörf til að færa ykkur aura og Guð ætli að nota þið til ákveðina verka? Ég trúi, Anna væri fásinna. Engi maður gengur bara næsta manni og reiðir fram háa uppæð. Annað og meira hlýtur að liggja til grundvallar slíkir í gjöf manna heldur hjartageskan ein. Umslagið með peningunum í var staðfesting fyrir nálægð og vilja drottins í máli sem við Brjáni Hilmar höfum beðið inn í dálitla stund. Mamma, Örlög Freyr horfði á móður sína. Brautinni þegar vörðuð og engi leið tilbaka. En hvernig að vera svona frelsaður? Hvað gerist þegar fólk frelsast? Fær maður kannski að sjá hvíta dúu eða eitthvað þaðan af, hvað skal segja, fallegra eða þannig. Greinleitt var að móður hans fyrsti að vita meira þessa reynsleysu sonur hennar hafði að Guði. Lára hafði ekki velt kristinni trú mikið fyrir sér og verið svona hlutlaust hvað Kristu varðar. Að frelsast gjöf sem engin maður hefur neitt að segja. Guð bara kemur og maður finnur að eitthvað stórkostlegt hefur gerst í lífi hans og það rennur upp fyrir honum svo staðreind að Jesús Kristur raunveruleiki sem engin leiðir að þræta fyrir eftir að hann hefur fengið snertingu frá heil. Örlög Freyr þagnaði mér í setningu. Lára setti skyndilega fingurinn fyrir munni sem merki þögn, lagði prjónadóttu frá sér, stóð upp og fór inn í eldhús til að gera klárt fyrir morgundaginn. Samtalinu lauk fyrr heldur en Örlögur óanæðist til, en við því var ekkert að gera. Annar tími myndi koma þar sem þau gætu spjalla meira þessi mál. Guð myndi koma því til vegar og skapa slíkt rými. Það glati Örlyg Freyr meira en orð fór lýst að móðir hans skyldi hugleiða frelsi í Kristi vegna breytingana sem hún sá á honum. Hurðin að herbergisdyrunum opnaðist og Hermóður kom fram á náttslofnum og fór út og stétt til að létta á sér fyrir svefnin. Hann kom inn aftur og gekk að rakleitin í svefnherbergið og lokaði á eftir sér. Innrást breskra hermanna. Sjöleiti næsta morgun vaknaði fólki á Hrísmóa 7. Allt var með kyrrum kjörum. Eftir morgunkaffi og rúgbrauðsneið gengu feðgarnir út og héldu til vinnu sinnar í ágætis veðri. Göturnar voru votar eftir regn næturinn og himinin allskýjar en samt ekki rigningalegur. Vindhviður myndu annað við á sig. Tré sem voru háð þurftu að þola smávægilega sveigju á gildan stofnsinn. Regnið var gott og flýtti fyrir gróðurinnum að hann lifnaði við og kæmist upp á yfirborðið
til að gleðja augu borgarbú og annara landsmanna og vindur var svona partur af þessu öllu saman og myndi fólk á það sem var enn á lífi og hluti af heildarmyndinni. En þrátt verið gott veður og regn út á jöl ásamt eitthvað skrítið í loftinu. Eitthvað einkennilegt hafi gerst nóttina meðan allt fólki hvíldist undir sæng. Með vestanvindinu kom einhver óskiljanleg spenna og þessi spenna var allt í kring. Spenna sem hvorki Örlygur Freyr né Hermóður gátu hendur reiður á, né heldur átt að sjá af hverju stafaði. Þessi spenna lá bara í loftinu og sveimaði yfir höfðum þeirra á einhvern óskiljanlegan og einkennilegan hátt. En eitthvað var það. Mennirnir gátu ekki þrætt fyrir einkennilegan líðan sína þar sem þeir gengu vanabundina leið í morgunsárið eftir götu sem hafi verið gatan þeirra í mörg undanfarin ár. En eitthvað í umhverfinu gerði að verkum að þeim leiði skringilega. Hvað hafði gerst nóttina meðan Borgi svaf og dreymdi drauma hinna réttlátu eða óréttlátu manneskja? Og hvað var þarna framundan þeim á hægri hönd? Þetta nú gaf mér allar dauðalýs. Sé ég virkilega menn með byssur öxl og fleiri en einn og fleiri en 2 vígamenn framundan, hugsaði Hermóður með sjálfum sér. Hann hnippti í Örlyg Freyr. Sér þú það sem ég sé eða er ég ekki enn vaknaður og lifi í drauma heimi? Það væri þó ólíkt mér ef svo væri. Undruna gætti í rödd mannsins. Það lítur út fyrir að hingað séu komni hermenn í fullum skrúða, sagði Örlygur var jafn undrandi og faðir hans. Þeim hafði ekki missýnst. Margir menn með hjálm og höfði, alvopnaðir menn, gengu fylltu líði eftir friðsælum götum Reykjavíkur borgar. Hvað hafði gerst og hverju voru þessi menn sem komu svo skyndilega í skjóli nætur? Var virkilega búið að hertaka friðsæla Ísland og það orðið þáttakandi í grimmilegu stríði sem háð var í Evrópu? Voru þetta Þjóðverjar eða hermenn frá öðru landi? Margar spurningar brunnu á feðgunum þennan morgun. Maður kom gangandi og mótað þeim og fór mikinn. Þeir stöðuðu manninn og spurðu hvað væri eiginlega að vera og hví allir þessi hermenn massöruðu borgina með alvæpni. Bretarnir maður, Bretarnir, þeir komu í nótt og hafa þegar hendekið þýska ræðismannin og fjölskyldu hans ásatt að taka nokkra opinbera byggingar í miðbænum í sína þágu. Þar á meðal pústhúsið. Þetta er ægilegt. Ég veit ekki hvar þetta endar, sagði maðurinn með örvendingafullum svip mann sem skyndilega stóð fram fyrir hlut sem honum grunaði ekki að gæti skeð í sínu lífi. Maður var óðamála og talaði slitrátt og óskýrt. Svo var hann rokin sína leið. Jesús segir: verið varir meður, vakið, þér viti ekki nær tíminn er komin. Markúsa Guðspjall. Feðgunum létti þeir komust að raunum að það voru breskir hermenn sem komu en ekki nasistar Hitlers eða menn fylgisbækur þýska innræðisherranum og harðstjórunum. Hermóður og Örlygur Freyr komu á svæði þar sem þeir gátu séð yfir hafnarsvæði og þetta ytri höfnina. Inn í sjálfri höfninu lá einn tundurspillir bundin við bryggju. 2 beitiskip og 5 tundurspillar til viðbótar voru fyrir utan hafnagarðana 2. Sjá mátti lítinn bát sigla inn í höfnina frá einu af skipunum sem lá við stjóra á ytri höfninni. Greinilegt var að mikill fjöldi hermanna hafði numið land á Íslandi öllum og óvörum þessa örlagaríku og sögulegu nótt. Litla Ísland var ekki lengur eyja lengst norður í hafi sem engi vissi heldur komið á kortið og orðið eitt af hernumdu löndum Norðurlanda í þessu trillta og taumlausa stríði sem óx með hverjum deginu sem leið. Flokkur hermanna kom á móti þeim arkandi taktvissum skrefum. Hermennirnir báru riffla sem hvíldu létt á öxlum mannanna. Herflokkurinn nálgaðist feðgana heyrðist hvell skipun eins úr hópnum og hermennirnir slógu hring utan á feðgana og stöðvaði göngu þeirra. Maðurinn sem skipunina gaf greinilega foringi spurði á hvaða leið þeir væru. Örlygur Freyr og Hermóður litu ákveðnir á foringinn og sögðu honum að þeir væru ríkisborgarar í frjálsu landi og sem slíki þyrfti þeir ekki að svara spurningu þeirra og gerðu sér líklega til að halda för sinni áfram án frekari tafa.
Svar Íslendingana vakti reiði foringjans sem sneri sér að liðsmönnum sínum og skipaði þeim að handtaka þessa menn, handjárna þá og fara með þá í járnum niður á bryggju og þaðan um borð í eitt skipana sem lá í ytri höfninni til yfirheyrslu. Hermennirnir þéttu hringinn utan um feðgana og hindruðu för þeirra. Nokkri vígalegir ungir menn í hópnum stigu fram grái fyrir járnum og gripu í handlegg mannanna og áður þeir vissu var búið að smetla handjárnum utan múlnið þeirra fyrir aftan bak og flokkunum snúum við áleiðis að bryggjunu með þá á milli sín. Herflokkur var enn á leiðinni til áfangastaðar síns með fanga sína kom á móti þeim bifreið. Í aftursæti bifreiðarinnar satt borðalagður maður. Bílstjóri borðalaga mannsins stöðvaði bifreiðina við hlið gangandi mannana og yfirmaðurinn stíg út og tók foringja hópsins tali. Annar veifi litu þeirra á fanga sína sem greinilega voru umræðu efnið. Örlög Freyr átti ekki vona á að lenda í klóm herflokks og að verða tekið til fanga þegar hann morgunum vaknaði til að mæta í vinnuna, né heldur hermóður faðir hans. En hér var hann nú samt, handjárnum fyrir aftan bak eins og hver annar brotamaður hlið föður síns sem átti þola sömu meðferð. Borðalagði maðurinn stíg aftur upp í bifreið sína. Harkalegt brak heyrðist í gírkassunum bílstjórinn setti faratækið í fyrsta gír. Bifreiðin hélt áfram upp eftir götunni svo kvein í vélinni. Mennirnir voru að flýta sér. Herflokkurinn hélt leið sinni áfram niður á höfn með íslensku borgarana 2 með sér. Hópur undrandi og forvitinna augna mætti þeim á leiðinni. Fólk eins og þeir sjálfur sem hvorki skildi uppni niður í einu né neinu og engi vissi hvaðan á sig stóð veðrið. Hermóður sneri sér unga manninu við hlið sér og spurði hvert farið yrði með þá, en fekk ekkert svar. Hann spurði aftur en maðurinn virti hann ekki svo mikið sem viðlit. Hann bara horfði fram fyrir sig ísköldum augum með riffilunum öxl eins og steingervingur eða stytta gerð úr gegnheilu grjóti. Sum andlitan sem urðu á vegi þeirra könnuðust þeir við. Önnur andlit á götunni voru þeim ókunn. Allt fólki átti eitt sameiginlegt, að vera spyrjandi, undrandi, óvist, hrætt og kvíðið. Hannes, vinnuveitandi Örlygs Freyrs, var á leið í verslun sína hann sá herflokkin marsera eftir götunni á móti sér. Fylkingi gekk fram hjá honum tók hann eftir starfsmanni sínum og föður hans mitt á milli hermannana og sá að búið var handjárna þá báða og gerði sér þegar ljóst að þeir voru fangar breska hernámsliðsins. Sem vonald var þá dauðbrá honum og hann trúði vart sínum eigin augum. En Hannes gat ekki þrætt fyrir það sem hann sá. Og nú voru góður á dýr. Engan tíma mátti missa. En hvað gat hann gert til bjargar starfsmanni sínum og föður hans í allir þessari óruði sem hertakan olli í borginni? Eina leiði sem honum hugnaðist á þessu augnablikki hringavittlusunar var að finna yfirmann eða foringja hernámsliðsins og tala máli mannana við hann og fá upplýsingar hví þeir væri í járnum og fyrir hvaða sakir. Hann trúði á sakleysi þeirra og einnig að hér hefði einhver leiðu misskilningur átt sér stað. Flokkurinn gekk áfram taktföstum skrefum. Skammt var orðið eftir að bryggjunni þar sem lítill bátur beið ferðbúinn til að flytja handtekið fólk út í eitt skipið sem lá við stjóra og beið fólksins. Hermóður leit til sona síns og sagði reiðilegri röddu: "Sonur sæll, hvar hann núna þessi guð þinn? Ef hann eins máttur þú segir og verðist sjálfu trúa, þá bjargi hann okkur báðum úr prísundinni. Ég á ekki til auka tekið orð." Hermóður var hneykslaður á stöðu sinni sem hann botnaði lítt í og hvers vegna svo var fyrir þeim komið. Örlygur Freyr sárnaði þessar aðfinnslurnar. Í hjarta sínu bað hann til Jesús og hafði gert alveg síðan ljóst var í hvað stemdi. Hann trúði að þeir myndu losna áður en til meiri alvöru kæmi og þeir höfnuðu borð í skipinu sem lá út á ytri höfninni og yrði yfirheyrður þar. Þeir nálguðu staðinn sem báturinn lá á. Það bil sem þeir voru að stíga borð kom bifreið eftir bryggjun og töluverið ferð.
Í aftursæti bifreiðarinnar satt sami maður sem hafði stöðvað flokkinn ofar í bænum og spurt fyrir ferðir hans. Bifreiðin stöðvaðist nokkuð harkalega og borðalagi maður vatt sér undinis út og gekk rösklega að foringja flokksins og gaf honum sín fyrirmæli. Síðan fór maðurinn aftur inn í bílinn sem þegar snýri við og hélt sem leiðilá inn í bæinn. Grár reykurinn stóð aftur úr pústuröru bílsins. Greinlegt var að borðalagi maður þurfti að sinna margháttuðum málum og vera á mörgum stöðum á svipuðum tíma. Foringi hópsins gekk til Örlygs Freys og Hermóðs, tók lykla upp úr vasa sínum og losaði handjárnin af úlnliðum mannana, baðst afsökunar á handtökunni og sagði þá frjálsa ferða sinna. Að því búnu snýr hann sér að sínum mönnum. Hávær kveldskipun gekk út munn hans og hermennindi snýrist á hæli sem einn maður og gengu í takt upp bryggjuna. Nokkur síðar heyrist flokkurinn syngja hergöngu mass. Borð í litla bátnum sem enn lá bundin við bryggju voru nokkri karlmenn sem hernársliðið hafði fundið og handtekið. Þessi menn biðu þess að verða færðir nauðugir í skipið. Skipið þeirra bar með sér ótta og óvissu hvað alla framtíð áhrærði. Á bryggjunni þar skammt frá voru nokkra konur í vörslu þriggja hermanna sem líklega tilheyrðu mönnunum sem stóðu handjárnaðir á þilfari litla bátsins. Konurna var meinað að kveðja mennina í bátnum og þurfti því að þola aðskilnaðinn gegn eigin vilja sínum. Suma kvennanna báru lítinn vasaklút upp á körmum sér til að þerra burt tár sem rann niður kinnar. Karlmennin stóðu þétt saman í bátnum eins og þeir þæðu styrk hver frá öðrum. Allir mennirnir voru með handjárn úlnliðina. Ótti var yfir þessum mönnum og hann lá á þeim eins og helgríma. Þegar herflokkurinn var farinn voru landfesta litla bátsinn þegar leystar og báturinn tók skriðið og sigldi fulla ferð með skelda og óvissa mennina innanborðs. Annar bátur lá fyrir aftan hinn, tilbúin í samskonar fangaflutninga ef á þyrfti að halda. Öðru hvoru stakst litli báturinn í væga ölduna en sann nóg til að sjóuði gekk við bátinn og yfir mennina sem stóðu hnípnir á dekkinu. Aðgerðir bresku hermannana voru vel skipulaðar. Af öllum átti sjá að vera þeirra í borgin átti sér sinn aðdraganda og að Bretarnir hefðu kynnt sér staðhætti í landinu áður heldur en aðgerðin var veruleiki. Ólafur Freyr minntist flugvélarinnar sem hann varð vitni að sem flög lágflugi við borginni nokkrum vikum fyrr. Núna sá hann samhengi hlutana og skildi hver tilgangur með þessu lágflugi flugmannsins var. Ólafur Freyr og Hermóður stóðu á bryggjunni og horfðu á eftir bátnum sem sigldi fulla ferð í átt að hafnargörðunum tveimur sem vörðu höfnina í válundum veðrum. Drengur minn, hér skall hurð nærri hælum, en við sluppum. Mennirnir sem fóru með bátnum voru ekki eins heppnir. Hvað skildi verða þá? Sagði faðir Örlygs Freys. Hermóður gekk til sonar síns, tók utan hann og bað hann afsökun og hrannarlegu orðalagi sínu áðan. Reiðin hefði eitt augnablik náðu honum tökum vegna aðstæðnanna sem þeir skyndilega óvænt lentu í. Tveir menn komu gangandi eftir bryggjun og fóru mikinn. Mætti voru Hannes Bóasson og Brjánn Hilmar. Fagnaðarfundir urðu mennirnir hittust og tóku þeir utan hvort annan þarna á bryggjunni. Litli báturinn var komin út fyrir garðana tvo og átti stutt eftir að skipinu sem mennirnir þurfti að fara borð í og ganga í gegnum það sem beið þeirra borð. Sagan á bak við veru Hannesar og Brjáns Hilmars var svo að skömmu eftir að Hannes á herflokkin koma við feðgana handjárnaða mitt á milli sín, hitti hann Brján og sagði honum alla málavöxtum. Saman drifu þeir sig af stað til að hafa upp á einhverjum Breta sem gæti stöðvað þessa vitleysu og gefið þeim frelsi sitt á ný, voru svo heppnir að rekast á foringjar sem flokkurinn hitti á leiðstinni og gátu útskýrt málið fyrir honum. Borðalagi foringinn kannast strax við viðfangsefnið og brást við með snöggum og viðeigandi hætti, gaf bílstjórnum fyrirmæli og stökk að því búnu sjálfur upp í bifreiðina sem hvarf á miklum hraða á rauksinn þeirra
og koma mátulegum tíma til að afstýra frekari frelsissviptingu mannana. Aðgerðir hersins halda áfram. 10. kafli. Ef Guð hefði ekki gripið í tauman og leyst mennina úr sínum einkennilegu og óvæntu kringumstæðum á bryggjunni, hefði handtaka feðgana endað öðruvísi og tafið áætlanir Guðs með Örlyg Frey og Brján Heilmars ásamt að breyta öllu lífi fjölskyldurinnar á Hrísmóum 7. En Guð var með plan sem miði ekki við það að þessi menn var lokaður á bak við lás og slá. Þvert á móti var vilji Guðs að ungu mennirnir héldu sínu striki og færu landið sitt og leysti fólk úr bindingum Satans með hjálp Guðs orðs, hvað sem hernámi breska heimsveldisins leið. Konurnar voru enn í vörslu hermannanna. Þær bara stóðu þarna á bryggjunu niðurlútar, þótt litla bátskilin var í farin frá bryggjunu og það byrja að leggjast upp á síðu skipsins og ytri höfninni. Skyndilega reif kona sig frá hópnum og hljópins hratt og hún gat þvert við bryggjuna í átt að bryggjubrúninni. Konurnar sem eftir urðu tóku að hljóða í angi sinn og gerðu tilraun til að hlaupa á eftir henni. Ringulreið skapaðist á staðnum við atviki sem gerði fólki taugaveikla og spennt. Hermaður hrópaði, stans, og tók sprettinu eftir konin og réttnaði að grípa í hana áður hún steyptist og höfuði ofan í ískalt hafið fyrir neðan. Maðurinn tók hryssinslega í kápu hennar og hrinti henni harkalega í átt að hópnum svo nærri lá við að hún dytti kylliflöt á bryggjugólfið. Hermennirnir sem eftir voru beindu rifflum sínum að konunum og voru við öllu búnir. Smellur heyrðist mennirnir spenntu rifflana. Þeir höfðu fingurinn á gikknum, tilbúnir að beita vopnavaldi og áþekkt að halda. Ensku herflokkarnir höfðu ákveðin fyrirmæli og þjálfun hvernig meðhöndla skyldi fanga á svæðum sem þeir voru á. Unga kona kom aftur inn í hópin, gekk ein kona til hennar og lagði hægri hendlegsinn utan axlir hennar. Hún grét hástöfum og gat enga veginn hamið á tárin sem runnu niður vangana. Hún stóð eins og margar aðrar konur og karlar frammi fyrir atburðum sem henni óraði ekki fyrir að lenda í. Eftir andartak var komið ró á fólkið og hermennirnir gátu slakað á. Örlygur Freyr og hinir sem með honum voru stóðu álengdar og fylgdust með atburðarásinni. Umhægðist í hópnum gengu fjórmenningarnir af fólkinu og tóku hermennina tali og spurðu hví konunda fengi ekki að fara í friði og fyrir hvaða saki þeim var í haldi hér föngum. Ungur maður í hópnu sneri sig á Örlyg og sagði honum að varðmennirnir hefðu sínar fyrirskipanu sem þeim bæri að fylgja og bað þá vinsamlegast að yfirgefa svæðið. Brján Heilmars spurði hvort þeir mættu ekki tala stundarkorn við konurnar. Tveir hermannanna sneru sér þá snöggt við og beindu rifflum sínum að honum og gerðu öllum nærstöðnum ljóst með framferði sínu að nærvera þeirra væri ekki óskað og heppilast fyrir þá alla að hypja sig snarast á brott. Íslendingarnir skildu að þeir gátu ekkert gert meira í stöðunni og ekki annað að gera en að yfirgefa svæðið. Mennirnir gengu eftir plankaklæddu bryggjugólfinu áleiðist inn í borgina. Litli báturinn var lagstur upp á síðu skipsins sem lá út á. Úr landi sást maður klifra upp leiðar sem lá niður með stjórn á síðunni. Undir eins og síðasti maður var komin í leiðaran, rótaði skrúfublað litla báts upp sjónum undir honum aftanverðum og hann hélt þegar til lands og fullu stími. Sjórinn freyti við bátstefnið. Svo mátti öllu þessu flýti að tíminn skipti máli. 15 manna herflokkur kom marsselendur á móti fjármöngunum með 4 karlmenn í haldi. Allt fólki var handjárna fyrir aftan bak. Ótti var í augum hinna handteknu. Íslendingandi fylgdust með framvindu mála og urðu vitni að þegar fangarnir voru settur borði í bátinn sem beið og að konurnar á bryggjunu hlutu sömu örlög. Eftir stutt orðaskipti foringja herflokkana. Landfesta voru leystar og báturinn sigldi í átt að skipinu með fólkið borð, ásamt 5 vopnuðu fangavörðum sem gættu hópsins. Kolsvartur reykur steig upp úr grönnu röru ofan á litlu stýrishúsi bátsins stýrimaðurinn jók olíugjöfina. Við hafnagarðana 2 mættust bátarnir og hinn báturinn lagðist á sama stað og áður.
Mönnunum á brygginu fóru að gruna að verið var að taka þýska menn og konur í borginni úr umferð. Hópurinn sem marsaði framhjá þeim staðfesti grunn þeirra. Hannes þekkti nefnilega einn fangan í hópnum og vissi að maðurinn var þjóðurinn sem lengi hafði verið búsettur í landinu og var giftur íslenskri konu. Ólafur Freyr, Brjánn Hilmars, Hermóður og Hannes kaupmaður gengu saman upp í bæinn til að fylgjast með framvindu mála. Hermenn hundruðum saman marsjöruðu í flokkum. Undrandi og forvitni borga voru innanum og saman við þá. Þarna ægðu öllu saman. Allstaðar var spurt og alls konar bollaleggingar heyrðust á götuhornum. Hvar sem tveir eða fleiri menn voru saman komnir snerist umræðun aðgerðir augnabliksins. Hertakan hafði gert svo skjótt að enn gafst fólki ekki tími til að skoða atburðina í róluheitum, hugaði því með sjálfu sér hvort það veri hlynnt hertökunni eða andvígt henni. Vegna atburðunum nóttin ákvað Hannes að hafa verslun sína lokaða og sjá til hvert stefndi og hvernig mál þróuðust. Hermóði fannst nóg komið og ákvað að drífa sig heim á Hrísmó og 7 og vera nærri konu sinni og styðja hana ef hræðslaði annað kynni hafa greipið hana vegna atburðuna í borginni. Núna var staður hans við hlið eiginkonu sinna. Guðsmennirnir ákvað að dvelja lengur á götum borgarinnar. Aldrei hefur að vita hvert drottin leiti þá í þessum svelg atburða rásana. Þeir voru á gangi og fylgdist með hvernig herflokkarnir báru sig að, kom á móti þeim Grétar Hansson og Birgitta Simsen. En fólki hafði ekki hist síðan á bænastundinu forðum. Fagnaðarfundir urðu þarna mitt í kös hernámsins sem almenningur hingað til hafði fengið fregnir af í gegnum blöð og ríkisútvarpið en var nú sjálfur dottinn inn í og orðin þáttakandi í stríðsvél þjóða sem bárust á bana spjótum. Ólafur Freyr sagði frá því þegar herinn stöðvaði hann og föður hans skömmu áður og ætlaði að flytja þá borð í tundurspillin til yfirheyrslu vegna þess að þeir neituðu að svara spurningum sem borna voru upp við þá og hvernig drottin fyrir bænir hans hefði mætt þeim á síðustu stund. Brjánn Hilmars sagði frá sínum þætti málsins. Birgitta setti lófan fyrir munn sinn og greip andan á lofti hún heyrði hvað skeði og sagði: Almáttugur, hér hefði geta farið illa. Engin vafi var í augum fólksins að drottin sjálfur hafi gripið í taumana og sett ákveði ferli í gang með því að hafa Hannes á réttum stað og réttum tíma og snert hjörtu bæði Brjáns Hilmars og Hannes á kaupmanns sem sáu sig knúna til að fara og leita réttar þessara vina sinna. Og þeir hefðu árangur sem laun erfiði síns. Hvort þeir skynjuðu verk drottins í málin og meðan allur hamagangunum stóð eður ei. En það skipti ekki öllu máli. Mennirnir voru frjálsir frá viðureign sinni við alvopnaða hersveit enskra. Drottin heyrði hróp örlaus og gerði ráðstafanir og máli fekk farsalan endi. Dýrst hér þeirri drottin. Birgitta gat ekki annað heldur lofa sem drottin sem leysir úr málum manna. Fólki laut höfði stutta stund þar sem það stóð og lofaði Guð hálfum hljóðum. Allir voru snortnir af nærveru Guðs. Það lofaði sinn Guð innan alls konar fólk og hermenn sem örkuðu taktföstum skrefum og gengum í hópum og fóru til hægri og vinstri, fram og tilbaka í stanslausu kapplaupi við klukkuna, án þess vafalaust að renna huga sínum þó ekki væri nema örskostund til frelsaran og lífgjafa Jesú Krist sem fyrirgefur syndir og tilbúin til að bæta og fegra allt mannlíf hvenær sem hann kemst að með sinn kærleika og sína miskun. Hver sekúnda líka dýrmæt þegar hertaka lands í gangi og brýnt að hver maður standi sína stöðu til að verkið nái framgangi. Kvellar og ákveðna fyrirskipunar á ensku bárust svæðið. Ríkisvald landsins kom saman strax morgunin til skrafts og ráðagerðar. Valsmennirnir höfðu eins og aðri landsmenn vaknað upp við slæman draum örlagaríka morgun og komu að fjöllum. Herflokkarnir geistu skipla götu borgarinnar á fyrstu klukkutímum landgöngunnar í leita fólki sem hugsanlega var á bandi óvinarins og gæfi upplýsingar herlið eða innu spellvirki á eigum hersins og lífi hermannana. Að vera af Þýskubergi brotin og hafa ríkisborgarrétt í Þriðja ríkinu var ekki heppileg staða eins og máli var nú komið.
Litlu bátarnir sáust yfirgefa bryggjustæði til skiptis og stíma í átt að stóra skipinu og fólk klifra upp leiðarann utan á skipinu og labba eftir ganginum borð og hverfa undir þylju. Hvað meira fór þar fram gat enginn maður vitað í landi. Herinn gaf heldur engar upplýsingar aðgerðir sína. Fangaskipi lá enn við stjóra út á ytri höfninni. Konurnar fengu alla frelsi og voru aftur fluttar í land. Meginþungi her aðgerðana var garð gengin. 3 dögum eftir innrásina létti stóra skipið ankerum. Skrölt var þungum ankerist keðjanum heyrðist til land það runnu eftir röru niður í keðju kjallarann djúpt í eðrum skipsins. Ekki spurðu til karlmannanna sem voru fluttir nauðugir borð að herflokkunum í fyrstu aðgerðum hersins eftir hertökuna. Þeir myndu öllu líkjandi sigla með skipinu og enda í fangambúðum sem Bretar höfðu yfir að ráða. Ankeri kom upp úr sjó og þungt og styrbuðsulegt skipi snerist á ytri höfninni og tók stefnuna út á opið haf í fylgd tundurspillis til að verja það gegn hugsanlegum árásum kafbáta Þriðja ríkisins. Við Vestfirði var áætlað að skipin slægist í för með öðrum skipum og hefðu samflot með þeim yfir úfið og hættulegt Atlantshafið. Margir tundurspillir fylgdu skipulastanum og gerðu áhafnir skipana sitt besta til að koma þeim heilum til hafnhafn. En verkið var fráleitt hættulaust og kostaði áhafnir allra skipana stöðu og vakt. En þrátt fyrir árverkni sukku samt mörg skip í hina votu gröf með manni og mús. 3 vikum eftir landgöngu bresku herflokkana var lífið að mestu komið í sinn gamla farveg. En þó var allt breytt. Ýmsar sögur gengu í bænum eitt og annað. Hávær var saga sem sagði að Þjóðverjar hefðu hertekið Austurland eins og þeir legðu sig og lagt allt austanvert landi undir sig. Flugvélar bæði stórar og smá kuðu líka hafa sést á flugi þar eystra sem engin vissi nánari deili á. Sögurnar geistust á ægirhað á milli manna sem sumir göntuðust með en vakti óhug hjá öðrum. Sögurnar voru líflegar í munni sögumanna. Einhver greip svo sögun á lofti og gætti þess að vandlega að flytja hann áfram en var að sjálfsögðu búin að gleyma hluta hennar áfangastað með þeim afleiðingum að sagan var orðið gjörbreytt frá fyrstu útgáfu. Ýmislegt annað voru í gangi hjá borgarbúum í formi frjálslegra sagna af atburðum sem reyndist vera ímyndunin ein með ekkert undir sér annað en hugabur sögumanna og sögugleði þeirra. En þetta tilheyrir mannlífinu sem góður og göfugir menn leiðir eitt á endanum og reynsa burt úr umhverfinu og leyfa sannleikunum sjálfum að tala. Á stríðstímum breytist margt hjá þjóðunum og stríð bitnar ekki bara á einhverju einu landi, heldur dreifa áhrifin sér yfir marga og menn verða að beygja sig undir reglur og ákvæður út af vilja ráðana sem fara með ákveðin mál sem öðrum kosti væri ekkert gert með og enginn svo mikið sem leiddi hugan að. Daginn lásu borgarbúar og aðrir landsmenn í blöðum sínum langorða tilkynningu frá loftvarnanefnd loftvarnaræfingu 14 og hvernig fólk ætti að bregðast við þegar lúðrætnir gillu og símarnir hringdu allir sem einn samfelldri hringingu allstaðar þar sem síma voru tengdir símstöðinni. Öllum var gert skylt að hlýða tilskipun frá loftvarnanefnd og fara í einu og öllu eftir ráðum hennar að viðlagðri refsingu. Á öllum opinberum stöðum héngu upp í leiðbeiningar hvernig fólk ætti að bregðast við í slíkum neyðartilfellum. Íbúum átti því að vera fullkomlega ljóst hvað þeim bæri að gera og hvað væri í gangi við skyndilega hljóm lúðranna í bland við samfellda hringingu símtækjana. Hannes var einmitt með slíka leiðbeiningar upp í verslun sinni og með herbyggi klárt í kjallara húsin til að leita skjóls í ef árás yrði gerð úr lofti. Örlögu Freyr afgreiddi áfram í búð Hannesar og fekk ensku hermennin oft í heimsókn sem voru á gangi í námöndu verslunina með rifflaðum öxl. Og einmitt þennan dag voru 6 hermenn staddir í versluninni þegar skyndilega heyrðist síbreytilegur tónn frá lúðrum bæjarins og síminn í búðinni hringdi látlaust og myndaði ærandi og eyrnaskerandi hávaða inni. Hávaðin frá lúðrunum voru hættumerki sem borgunum bara bregðast við á ákveðin hátt. Hermennirnir sem vissu að betur reynslu heima hvað gat verið í vændum breyttu allir svip.
Þeim hafði ekki verið tilkynnt æfingun og töldu því að óvinnar flugvélar væru það bil að varpa sprengju sínum yfir borg og borgarbúa. Örlögur sá á svip þeirra að þeim stóð ekki á sama og benti þeim að fylgja sér og gekk í fylkingabrjóstinu úr stigan og inn í loftlaust herbergið undir búðinni ásamt dauðskeldum hermönnunum. Kjallara herbyggi var hið eina í þessu húsi sem uppfyllti skilyrði loftvarna nefndar öryggi, þar sem það að mestu var niðurgrafið og gluggalaust. Áfram heyrðist í lúðrunum í borginni og sími hringdi látlaust í versluninni eins og allt væri að verða vitlaust. Ensku hermennina þurfti ekki að hvetja til að yfirgefa efri hæðina eins og stundu gerðist með Íslendingan sem þekktu ekki hættuna á sama hátt og einir ensku sem horfðu jafnvel upp á ástunni sinna deyja í loftárásum. Inn í þessu litla loftlausa herbyggi var fólki að dvelja eins lúðurinn var og nýjanleg þeyttur og hættan blásin af með samfelldum tón í 5 mínútur. Þá loks gátu menn aftur komið sér burt úr þrengslunum og andaði sér heilnæmu og fersku andrúmsloftinu fyrir utan og farið þangað sem rýmið var meira. Allt fólki var aftur komið inn í búðina, lögðu hermennirnir hjálman og höfðum sínum, þökkuðu fyrir sig og gengu út í ferskt loftið fyrir utan. Herinn hóf ýmsar framkvæmdir sem kallaði á verkfúsar hendur landans. Reisa þurfti íbúðabragga vítt og breytt í borginni og nágranna bæjanum, ásamt að leggja vegi og annað sem herinn taldi nauðsynlegt að framkvæma. Allt kallaði þetta á mannskap. Skyndilega fengu allir sem vettlingi gátu valdið atvinnu með þeim afleiðingu að gamli verkstjórinn sem svo oft hafði stigið eins og sperrtur hani upp á vörubílspall og valið úr hópnum menn til að starfa fyrir sig í dag, að hann lenti æ oftar í mesta basli við að ráða í þær stöður sem þurfti við uppskipunina og var það af sem áður var. Þetta kom Hermóður sér að vísu vel sem mætti á hverju morgni svo vanalega á sinn gamla stað. Hann hélt tryggð við bryggjuna og sinn gamla verkstjóra og hafði svo sem ekki hugleitt bretavinnuna enn sem komið var í neinni alvöru. Brjátn Hilmars valdi einnig bryggjuvinnuna en skynjaði samt breytingarnar sem voru að verða á samfélaginu sem hann hafði fæðst inn í og alist upp í frá fæðingu. Dagarnir í borginu líðu einn af öðrum. Fólki smá saman vandist öllum þessum grúa hermanna með liffrana hvíland og öxnum sér á eftirlitsgöngu bæinn. Nokkrum dögum síðar hittust Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars kvöld í herbergi Brjáns og fóru sameiginlega yfir málin. Þeir voru enn með hugan við sýnina og enn jafn vissir vilja drottins hvað þá sjálfa varðaði. Reiðhjólin reyndist vel og voru kosta gripir. Hjólhestarnir spöruðu þeim á talsverðan tíma miðað við að þurfa að fara allra sinna ferða á 2 jafnfljótum. Örlögu Freyr tók biblíuna sína upp og las fyrir vin sinn nokkur vitningavers. Þegar skýin eru orðin full af vatni, hella þau regni yfir jörðina og þegar tréð fellur til suðurs eða norðurs á þeim stað þar sem tréð fellur, þar liggur það kyrrt. Sá sem sífellt gáir af vindinum, sáir ekki og sá sem sífellt horfir á skýin, uppsker ekki. Eins og þú veist ekki hvaða veg vindinum fer og hvernig beinin myndast í móðurkviði þungraða konu, eins þekkir þú heldur ekki verk Guðs sem allt gjörir. Sá sæði þínu á morgni og lát hendi þínar í hvílast að kveldi, því að þú veist ekki hvað muni heppnast þetta að hitt eða hvort tveggja verði gott. Predikarinn 11. kafli 3. til 7. vers. Orðin voru eins og töluðinni hugreininga mannana. Tími var til að taka sig upp og gera viljað Guðs og fara. Agrarnir eru hvítir til uppskeru en verkamenn fáir. Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars halda sínu striki. 11. kafli. Þeir sátu inn í herberginu og hugluðu orðin í predikarunum litla stund. Orðin snertu við þeim og höfðu áhrif á hjartað. Í þeim skynjuðu þeir ákveðin sannleika. Til að trúmann að fá lifað og dafnað í eðlilega í hjartateturinu þurfa verkin að vera sýnileg í umhverfinu. Full þörf var á kærleiksríkum boðskap frelsarans. En allt tal boðum fagnaðarerindis hljómaði samt skringilega í eyrum bræðranna við ríkjandi aðstæður. Það eru þeirra viðurkenna hver fyrir öðrum.
Nýjustu fregnir af gangi átakan í Evrópu voru heldur ekki til að slá á svartsýnina sem skyndilega greip sig í litla herbyrginu sem gerði þá eitt augnablik efins almáttugan Guð. Í blaðinu var ítarleg lesning að herir Þriðja ríkis hefðu smalað saman öllum karlmönnum í hernumdu þorpi í einu estraslast ríkjana og stráfellt þá og fleygt líkonum ofan í fjöldagröf og hulið ódæðisverkið með mold. Ódæði barst heiminum frá litlum dreng sem tókst að sleppa óséður frá vígamönnum hersins og fela sig í skógi þar skammt frá og þaðan gat að séð með eigin augum þegar kúlurnar boruðu sig inn í fólkið. Blaðamaður sem skömmu síðar kom til þorpsins sem atburðirnir gerðust í, hitti drengin óvænt og náði að vingast við hann og litli drengur leysti frá skjóðinni og fregnin af voða atburðunum barst heiminum. Lesturinn gerði þó niðurlúta og kjarklausa og þeim byrjaði að fallast hendur. Hvernig náttu þeir að útskýra algóðan Jesú þegar verið var að vinna hvert grimdaverkið fætur öðru á fólki? Hlátrar og æsl barna barst indi þeirra opinn glugga herbergisins. Örlögu Freyr stóð á fætur og gekk að glugganum og horfði stundakorn og lífið frutan. Nokkri krakkar voru í eltingaleik og blettinum handan við lóðina sem tilheyrði heimili Brjáns Hilmars. Lítið strákur hljóp upp í sér stærri strák og náði að grípa í peysu hann. Þetta orsakaði truflun og hlaupi hins með þeim afleiðingum að strákonum fipaðist hlaupið. Saman fjallu þeir í grasi og kútveltu skelli hlæjandi eftir grasinu. Greinilegt var að strákarnir skemmtu sig prýðilega. Krakkarnir hlöpu túnu og reyndu að grípa í næsta. Í öllum hasarnum og æslunum gleymdu krakkarnir sér eitt augnablik með þeim afleiðingum að tvær telpur og harðarhlaupum rákust harkalega saman og fóru báðar að hágráta. Þetta batt enda á leikinn stundakorn. Örlögu Freyr leit til vinstur og sá þá hvar tveir hermenn með byssur öxl komu gangandi í rólegheitum upp veginn sem krakkarnir léku sig við í hrókasamræðum hver við annan. Þeir stöðvuðu göngu sínu og fylgdust með krökkunum og sáu þegar stúlkurnar fóru að hágráta eftir ástími hvora við aðra. Kannski vakti grátunni þeim minningur eigin börn heima í Englandi sem þeir gátu ekki stöðu sinna vegna verið hjá á þessu augnabliki. Kannski áttu þeir sjálfi litlar systur sem voru þeim hugleiknar á þessu andartaki. Kannski höfðu þeir einmitt verið að ræða fjölskyldu sínar heima í þessum göngutúr sínum og atburðurnar og meðal krakkana vakið þeim notalega tilfinningar heimaslóðirnar. Allir stöðuðu þeir göngun og fóru ofan í litlu töskurnar sem þeir höfðu spenntar mittið. Kölluðu börnin til sín og gáfu hverjum krakka sitt stykki af sjálfsíðu súkkulaði. Salgæti náði að þagga grát telpnanna. Greinill var að nærvera hermannanna vakti áhuga krakkana og ekki spilti heldur súkkulaðið áhuga þeirra. Að nokkrum mínútum liðnum hófust hlaupin og nýjanleik og hlátrar bárust aftur undir bræðranna opinn gluggan og jafnvel hærri hlátrar en áður. Þannig eru börnin. Þau gefast ekki svo auðvelda upp, hafi þau annað borð gamla því sem þau fást við og oft þarf líka lítið til svo ágið þeirra vakni á nýjanleik. Hermennirnir stóðu áfram og horfðu á leik barnanna. Örlögu Freyr stóð enn við gluggan og horfði út. Hvatningaróp frá bresku hermannunum barst honum til eyrna. Þeir fylgdust grannt með leiknum. Breitt bros sást á andliti þeirra. En tíminn leið og hermennirnir settu rifflan og öxl sér og héldu fersinni áfram upp veginn. En hér sátu þeir, sjálfur guðsmennirnir, voru daprir í huga og gerðu heiðarlega tilraun til að tala alla gleði Guðs út úr herberginu og frá hvorum öðrum. Nei, í þessum farvegi máttu hlutirnir ekki lengur vera. Eitthvað var að gera og það strax. Örlögu Freyr sneri sér snöggt frá glugganum, sló sér á lær, svo small hátt í og gerði tilraun til að lyfta umræðan upp. Já, og alla leiti ríkis drottins sem situr í hásæti sínu. Halló, hvað hér að vera og hví situm við og tölum dauðainni lík hvors annars þegar við ættum að vera að boða kærleika Jesú Krist og biðja hvor fyrir öðrum heita bæni í Jesú nafni. Hann skynjaði að samtal þeirra var að byrja að sveigast inn og neikvæða nótur og fann hvernig öfn myrkursins læddust í kjölfarið inn í herbergið
og reyndu að taka sér bólfest í huga þeirra og virkja þennan eld sem þeir í ógátu höfðu sjálfur kveikt. Örlugur skynjaði einnig þegar myrkri sviftist burt og skuttlaðist út gluggann við hugafarsbreytinguna og enn þegar hrein og tær golan kom og lék herbergið og gætti allt lífi og baðaði þá í kærleika og umhyggju frelsarans. Eftir ræðuna kom sársauka og gretta fram á andliti Örlygs Freyrs og hann beygði sig niður til að nudda læri eftir harkalegri skell heldur en hann hafði ætlað sér. Skellinu bar samt sinn árangur. Hjörtu þeirra komust aftur í beintengsl við heilagarleik sonarins og þá var líka tilgangnum náð. Brjánn Hilmars hló hann sá vinsi nudda læri sitt og gretturnar sem kom á andlit hans. Orð Guðs hafði aftur náð til guðsmannana og sigraði illa sem vildi notfæra sér neikvæðni þeirra og uppgjafa tal. Brjánn Hilmars og Örlygur Freyr vildu ekki lengur eignast hlíðafatnar og fúnu og lélugu efni djöfulsins til að nota í erli dagana, heldur ganga í vöndum flíkur sem drottin Jesús gefur hverjum sem vill taka við. Örlygur Freyr elskaði þegar drottin mætti öllu sínu veldi og gaf niður von og hann fann á sjálfum sér að heilagur andi tók viðbragð í hjarta hann og snerti hverja taug líkamans og lífgaði allt í kringum sig. Hann elskaði þetta líf með Jesú en gerði sér ljósa hve mjög hann þurfti sjálfur að gæta sín og vera á varðbergi til að umræða féldist á lifandi nótum en dytti ekki dyr myrkursins vegna kringumstæðina sem heimurum bjóð til og margir hnutu svo oft og hann sjálfur hafði tilhneigingu til að gera. Að hafa visku Guðsinn í sína kringumstæðu var nauðsynlegt. Brjánn Hilmars tók undir þessi viðhorf vinar síns. Hann hafði einnig skynjað í hvaða farvegi samtali var komið og var því feginn þegar Örlygur Freyr tók af skarið og réðst til aðtlugu við huga sjálfsins sem einnig leysti hans eigin huga úr prísund og hlekkjum. Brjánn gerði sér ljóst að eigin vandrú hans hafði hleypt myrkaröflunum að og hann því dottinn dyr svartnættisins. Við skulum krjúpa og biðja til drottin, sagði Brjánn og beygði hné sín við rúmgaflinn. Drottin Jesús, sagði hann. Varðveittu huga minn og hjarta og fyrirgefðu að ég sofnaði andartak á verðinum áðan og opnaði heim myrkursins. Fylltu mig að þínum heilaga anda og gefðu mér skó fúsleikans og brynju réttlætisins til að ég verði verðugt verkfæri í höndum þínum, í Jesú nafni. Amen. Brjánn Hilmars dvaldi litla stund í viðbót frammi fyrir drottni sínum. Örlygur Freyr tók undir bæn félaga síns. Sjálfur hafði hann staðið upp til að krjúpa við stólinn sem hann áður sat á. Bíblían lá enn opin á borðinu við hlið stólsins. Örlygur Freyr tók bókin og fann ritningavessið sem hann fann að drottin lagði sér á hjarta. Hann las. Drottin Guð þinn fer sjálfur yfir fyrir þér. Hann mun sjálfur eyða þessum þjóðum fyrir þér svo þú getur tekið lönd þeirra til eignar. Jósúa skal fara yfir fyrir þér eins og drottin hefur sagt. Og drottin minn fara með þér eins og hann fór með Síhon og Óg, konunga Amoríta og land þeirra sem hann eyddi. Og drottin minn gefa þær yður á vald og þið skulu fara með þær nákvæmlega eftir skipun þeirri ég hefi fyrir yður lagt. Verið hugraustir og öruggir, óttist eigi og hræðist á eigi, því að drottin Guð þinn fer sjálfur með þér. Hann mun ekki sleppa af þér hendinni en yfirgefa þig. 5. Mósebók, 31. kapli, 3-7 vers. Örlygur hafði lokið lesturunum og áður heldur þeir náðu að tjá sig frekar orðið að banka létt á herbergisurðina og henni lokið upp. Þuríður Karlsdóttir móðir Brjáns Hilmars kom inn með kaffi í hitabrúsa og teggjalega tertu með sultu og milli og súkkulaðikremi smurt með þykkulagi ofan á. Allt var þetta á bakka á svona bollum, 2 diskum, göflum og litlum hníf til að skera með kökuna. Hún laði bakkan frá sér á borðið á svona brúsanum með kaffinu í, mjólkulögg á könnu og hnífnum. Ég handviss að ykkur langaði kaffisóp og kökusneið og dreif mig bara í útbúið þetta handa ykkur. Gjörðu svo vel, stráka mínir, og etið, sagði Þuríður leið hún rétti þeim sitt hvort bollan, síðan kvaddi hún og fór út aftur.
Takk, mamma. Brjánn Hilmar sneri sér á borðinu, tók hnífinn og skar vænast neið á girnilegri tertunu og rétti örlögi diskinn með sneiðinni á. Guð og enginn annar hafði snúið hugsunum þeirra og pælingum frá neikvæðum og yfir til jákvæðra hugsana. Guð vildi ná til þeirra með boðskap sinn og greip því til sinna ráða. Hann bar mikið fyrir þeim og leyfir óvinnunum ekki að notfæra sér veikleika manna á holdinu. Drottinn gaf þeim orku til að hrista af sér allt slen og horfa upp til hæðana á frelsið sem þar til staðar. Að loknum fáunum bollum af kaffi og tertusneiðum urðu þeir ásáttur að hittast aftur á lokinni vinnu næsta dag og leita Drottins. Örlygur Freyr stóð upp úr stólnum og gekk til dyrana. Brjánn Hilmar kom fast að hæla hans. Félagarnir komu fram í eldhús og leið sinni út sáu þeir á bak Þuríðar þar sem hún sat við eldhúsborði og fletti í blaðinu frá því morguninn. Verk íslenskra húsmæðra ærin og að mörgu að hyggja inn á einu heimili. Sér í lagi þegar meginhluti heimilisins á einni hendi eins og gerðist í hennar tilviki. Vissulega var Brjánn Hilmars móður sinni til hals og traust þegar á þurfti að halda. Takk fyrir kaffið og kökuna, nú kveð ég, sjáum síðar, sagði Örlygur Freyr leiðan tók í hurðarhúnin og steig út á stéttina. Verðið þér að góðu, heyrðist innan úr eldhúsi. Dagur var að kveldi komin og orðið tímabært að stíga á hjólhestinn og knýja hann áleiðis heim. Þar sem enn var bjart var óþarfi fyrir Örlyg að smella rafalnum sem fastu var við gaffalen utan í það og fremlega ljós á stýrisluktina. Á veturum þegar myrkri grúði yfir kom ljóstýran sér vel. Örlygur Freyr settist á hnakkin og ýtti hjólinu á stað og steig hjólið svo áfram. Eftir nokkra hringi heyrðist skrölt og keðjan fór á tannhjólinu og gerði hjólið með öllu óvirt. Brjánn Hilmar stóð við dyrnar og sá hvað gerðist og hrópaði til hans. Hvers slags eiginlega leti er þetta? Ertu ekki ennþá búin að strekkja keðjun á hjólinu þínu, drengur? Það ekki nema von. Ég finn aldrei skiptileiki sem til heima vegna þess að þegar faðir minn notar verkværi setur hann líkinn aldrei aftur á sinn stað þannig að mér gengur erfiðlega að koma verkinu í framkvæmd, svaraði Örlygur Freyr á móti dálítið vandræðalegur. Halló, hvaða tónn var nú þetta sem ég heyrði? Erum við komin í garðinn til Adams og Evu sem kenndi öllum nema sjálfum sér það hvernig komið var fyrir þeim sjálfum sem þau ein báru þó alla ábyrgð á? Þetta var nú léleg afsökun á þér, kæri bróðir, en snúðu við og komdu aftur með hjólið, ég skal fara inn og finna verkværi og við kippum þessu sameiginlega í liðin. Brjánn Hilmar gekk þegar inn fyrir og opnaði eina skúffuna í skúffurekkanum í eldhúsinu. Þar, innan alls konar annað dót, lágu fáinn verkværi. Hann rótaði litla stund í skúffunni uns hann rakst á passlega lykla á rærnar sem héldu gjörðinni fastri og annar passlega lykil á rær keðjustrekkjarana. Þegar hann kom út aftur hafði Örlygur Freyr velt hjólinu við þannig að gerðirnar vísu upp í loft og stýrina mjög jörð. Í þessari stöðu var auðvelt að komast að keðjunni. Verkið tók þó ekki nema augnablik. Þá gátu þeir aftur velti reiðhjólinu við og komið því á hjólin. Nú virkaði allt rétt. Örlygur settist aftur í hnakkin og hélt áleiðis heim til sín. Hann hafði hjólað 15 metrar hrópaði Brjánn hlæjandi á eftir honum. Bróðir, enga leti. Sjáumst annað kvöld 8:00. Örlygur Freyr veifaði til hans hendi sem samþykki sitt án þess að líta tilbaka. Sjálfum var hann meilítið skemmt vegna orða Brjáns. Hann vissi svo sem hver ástæðan var fyrir því að keðjan hékk ekki þar sem henni var ætlað að vera. Hann segið framtaksleysi. Brjánn Hilmar gekk aftur inn til sín og lokaði eftir hurðinni. Dagur var að kveldi komin. Veðrið úti var yndislegt. Stafálogn eins oft gerist í Reykjavík á þessum tíma dags. Fáir voru á ferli og götunum. Á og til sá hann hermenn á vappi. Vísir að hermannabrökum voru komni hér og þar í borginu og búið að gera af allstórt svæði þar sem fyrirhugað var að reisa stórt og mikið hverfi slíkra bygginga.
Hann hjólaði eftir götunni sem eitt barinn var við, sá hann til Páls sem gekk illa til hafður eftir götunni. Hann var reikull í spori og þróttlítill. Við hlið hans gekk lilla Páls, konan hans. Þau héldust í hendur eins og til að hafa stuðning hvort af öðru og voru greinir á leið þangað sem víni fékkst til að geta haldið drykkju sinni áfram innan sína líka á meðan bæði stæðu í fæturnar, sem ekki yrði lengi úr þessu. Þessi sjón skar í hjarta Örlygs Freyr þar sem hann sát á hjólunni sínu og steig það áfram. Hann fann til með blessaða fólkinu sem þannig kaus að sóa lífi sínu undir ofurkrafti Bakkusar sem leiðir alla menn í dauðan, fá hann bara nægan tíma til verksins. Örlygur Freyr vissi að þessu fólki stóð annað og betra til boða heldur hann að vestast upp í vínanda og helsi Bakkusar og Satans. Dyravörðurinn sem á sínum tíma fleygði Pál út af staðnum var ekki lengur við dyravörslu á þessum litla fúla illa lyktandi bar, heldur komið til starfa hjá hernámsliðinu og vann þar við að reisa íbúðar braggana. Annar maður var tekin við starfi hans við dyravörsluna. Til að koma öllum þessum íbúðabröggum sem fyrst upp og gera þá klára fyrir veturinn þurfti margar starfshúsar hendur. En hann naut þess að sitja á baki hjólhestsins og finna væga kóluna leika andlið sitt, háls og hendur og hvernig vindurinn sem hraði reiðhjólsins orsakaði lék sér við hár sitt. Við höfnina var allt rólegt. Erlend skipi í tengslu við heri lá bundið við bryggju. Íslensku togar lá fyrir aftan skipið og menn komni fram á bakka. Dökkur reykur steig upp úr skorsteini togarans sem merki að búið vera gangsetta þunglamanlega aðalvél skipsins. Togarinn var á leið í sölutúr til Englands fullhlaðinn fiski. Siglingin yfir hafið gat verið mesta hættuför, jafnvel fyrir skip frá löndum sem voru ekki beinir þáttakandur í styrjöldinni í Evrópu. Fáliða var borð og aðeins nægur mannskapur til að sigla skipinu. Aðrir fengu frí skipið kom tilbaka og sami hringur uppbóst borð. Búið var að mála íslenska fána á sitt hvort borð skipsins og háan skorsteinin til að öllum mætti vera ljóst frá hvaða landi þetta skip kæmi. Ákveðna varúðar ástæðanir voru framkvæmdar sem allar miðuðu við að vernda líf sjómannanna á viðsjóverðum tímum. Örlygur Freyr hélt ferð sinni áfram. Hann var ekkert að flýta sér heldur naut þess að vera á ferðinni í góða veðrinu. Hrísmo og sjö blöstu við honum. Nær dró sá hann að Hermóð og faðir hann var í þeim enda túnsins þar sem kartöflugarður fjölskylduna var. Hann var með gaffal sem hann notaði til að stinga upp garð fjölskyldunar. Taðhugur frá nærliggjandi hesthúsi stóð við vesturenda garðsins eins og mörg undargengin ár, eða það sem eftir var á haugnum. Meginluti taðsi var þegar komin ofan í moldina þar sem það blandaðist í jarðveginum. Hrossatað þótti príðul og áburður fyrir kartöflu útsæði sem lá tilbúið í 5 hæfilega stórum trékussum í einni kjallara kompunni. Útsæði var full spírað og tilbúið til að fara ofan í mjúka moldina. Þegar Örlygur Freyr kom í gegnum hliðið og leiddi hjólið eftir gangstígnum heim að húsinu, sá hann að garðvinna Hermóðs var að ljúka. Faðir hans hafði drifið sig í verki strax eftir vinnu 18 og ætlaði að ljúka því fyrir kvöldið. Allt útlit var fyrir að tímasetningin stæðist og hægt að koma útstæðinu þar fyrir strax næsta dag. Brúsi, bröndótti högnin, lá rétt hjá honum og lét fara vel sig í mjúku grassinu. Hann fylgdist grannt með öllum hreyfingum mannsins. Öðru hvoru stóð kötturinn á fætur og teygði letilega úr sér áður hann lagðist aftur fyrir og geispaði eins og kjálkarnir ætluðu úr liði. Högnanu fannst hann eiga heilmikið í fólkinu á Hrísmóum 7. Örlygur lagði reiðhjólið frá sér við kjallarainnganginn og gekk til föðursins. Hann kom þangað var faðir hans einmitt að ljúka við garðinn og átti bara eftir að tína verkvanni saman og halda heimaleið. Brúsi stóð á fætur og kom til Örlygs og nuttaði sér upp í hann og mjálmaði með skottið beint upp í loftið. Jæja, sagði Hermóður við son sinn. Þá garðurinn klár fyrir útsæðið.
Uppskera síðasta ár mun líklega duga til næstu uppskeru, þannig að næga kartöflu verða til í kotinu næstu misserinn, sagði hann og sló Örlygur Freyr létt á öxlina. Þeir gengu saman upp túnið og fóru inn. Nóttin var tíðindalaus. Á áætluðum tíma næsta dag steig Örlygur Freyr hjólið sitt til að hitta vin sinn og eiga fund með honum og Guði. Hann stöðvaði hjólið við húsið og gekk rólegum skrefum út eftir á hurðinni og draf þéttingsfast og hana með bóknum vísifingri. Kyrr ríkti inni og engu líkar heldur en að enginn væri heima. Hann bankaði aftur, nú örleiti fastar og stóð áfram á stéttinu og beið. Stór fiskifluga flög umhverfis höfuð hans og hvarfst út í buskan og hann sá flugutettir ekki meira. Hurð opnaðist uppi og einhver þungstigu gekk niður stigann. Dyrum var lokið upp og brosandi andlið Þuríðar blasti við honum. Gott kvöld, sagði Örlygur. Góða kvöldi. Má ekki bjóða þér að koma inn fyrir? Brját bíður eftir þér uppi. Á leiðin upp stigann sagði Þuríður. Við mæðginn inn náðum að setja niður kartöflur í dag og þannig að ekki þarf lengur að hafa áhyggjur af því verki. Greinlegt var að verklokin voru henni léttir. Foreldrar mínu voru einmitt í garðinum þegar ég fór áðan að heiman og voru langt komin með niðursetninguna. Svo bara sjá hvernig uppskeran verður í haust. Velkomin, bróðir. Brjátn Hilmar stóð á miðju eldhúsgólfi og beið eftir gestunum, með blaðið útbreitt á milli handa sinna sem hann lagði frá sér ofan á plötu eldhúsborðsins að baki sér. Þeir tókust í hendur og héldu rakleitt inn í stofu þar sem þeir hugðust ræða málin og planleggja ferðina sem Guð var að kalla þá til að fara í landi sitt fagra. Brjátn Hilmar gekk að skápnum og tók fram Biblíuna sem lá þar í hillu. Áðan, því ég var að biðja, benti drottinn mér á merkilega ritningastað sem ég vil byrja á að lesa. Fáðu ykkur endilega nýlaðan sopa, kallaði Þuríður úr eldhúsinu. Þeir gengu fram og heldu sér í sitt hvort glasið og gengu svo aftur inn í stofuna með rúkandi svartan laugin í glösunum. Biblían lá nú opin á borðinu við hlið stólsins sem Brját settist í á þessum fyrsta formlega fundi bræðrana. Brját tók upp bókin og las upp átt. Börnin mín, þetta skrifa ég þau til þess að þér skulið ekki synga, en ef einhver syngar þó höfum við árnaðarmann hjá föðurnum, Jesú Krist, hinn réttláta. Hann friðþæging fyrir syndir vorar og ekki einungis fyrir vorasyndir, heldur líka fyrir syndir alls heimsins. Og á því vitum við að við þekkjum hann ef við höldum boðorð hans. Sá sem segir ég þekki hann og heldur ekki boðorð hans lygari og sannleikurinn ekki í honum. En hver sem varðveitir orð hans, í honum sannarlega kærleikur til Guðs orðin fullkomin. Af því þekkjum við að við erum í honum, þeim sem segist vera stöður í honum verið sjálfum að breyta eins og hann breyti. Þér elskaðir. Það ekki nýtt boðorð sem ég ritaði þér, heldur gamalt boðorð sem þér hafið haft frá upphafi. Hið gamla boðorð orðið sem þér heyrðuð. 1. Jóhannesarbréf, 2. kafli, 1. til 7. vers. Bróðir sæll, þessi orð kom upp í hugamenn ég bað Guðum orðin í okkar fyrsta trúboðsfund. Í orðanum boðskapur sem við ættum að tilenga okkur. Bæði sjálfur okkar vegna og ekki síður til að við höldum hjörtum okkar hreinum. Að vera með hreint hjarta fram yfir Guði lykil atriði til við náum til fólksins með fagnaðar erindið. Eftir ræðuna lokaði hann bókin og settist. Skipulagning ferðarinnar hófst. Ljóst var að þeir myndu fara norður. Miðnætti var komið niðurstaði málið. Eftir viku hæfist ferðin. Framundan voru tímar sem í senn voru spennandi og einnig svolítið kvíðvænlegir. Hugsanlega færi þeir frá Reykjavík með strandflutningaskipi. Það bara kæmi í ljós. Vangaveltur Hermóðs Freysteinssonar, 12. kafli. Faðir Örlygs Freys vissi í stórum dráttum áallinni piltana og laði blessu sína yfir hana. Þó lít botnaði í hennu og ég heldur tilgang hennar og til hvers og hvaða gagn slíkt ferðalegi yfirleitt gerði með Biblíuna eina meðferðis. Að Jesús væri lífgjöf og gleðigjöf og þetta væri fréttirnar sem ungu mennirnir hefðu flytja fólkinu
í hinum dreifðu byggðu Norðurlands sem stritaði og streðaði dagri löng til að hafa ofan í sig og á voru bara draumorur í huga Hermóðs á tímum heiftuðlegs stríðs og hernáms Breta á Íslandi sem komu í skjóli nætur. Ferð sonar hans og vinar var eitthvað sem honum fannst vera lítið spennandi að hugsa Efnahagslega farsæld fólksins, hins almenna manns, var hans áliti heila málið en ekki orð sem mörg þúsund ára gömul skrudda innihélt. Sjómennirnir, fiskurinn, landvinnslan, landbúnaður, já, og einnig verslunin var allt málið. Að vinna afurðirnar í landi og skaffa fólkinu lífsviðurværi, að vinna handa sinni og búa til gjaldeyri var heila málið. Þetta saman og margt annað var áliti Hermóðs Freystinssonar það sem gilti fyrir þetta land og þessa þjóð, en fráleitt boðskapur Biblíunnar. Eitthvað halleluja, dýr sé drottni, hinn upprýsnum lifandi málaði, nei takk. Hermóður satt einn heima í stólnum sínum og leyfði sér sín niðurbrjótandi þangagang. Skyndilega hóf hann kreftan hefa sinn og loft og skellti honum harkalega ofan á borðplötuna, við hlið sér með þeim afleiðingum honum sárkendi til og hlutist þar lágu hoppuðu allir til og skektur undir hristingum frá högginu. Eitt augnablik gerðu hugsanirna mannin reiðan og augabrýr hans sigu niður og breyttist í 2 mjó strik fyrir neðan ennið. Meira rugli í þessum drengjum. Það verður lagaleit á þeim upplitið þegar þeir kom aftur heim með öll sín mistök og gagnsleysi ferðarinn og herðunum, með skottið á milli lappana, eins og lúbarðir hundar. Að heila þó menn svona eitt ægilegasta vort sem hefur verið fundið upp í mannheimum. En þráttur öll mistök og vonbrigði mun ég samt taka vel á móti sínum mínum en hann kemur tilbaka með öll sín sár sem ferð þeirra mun kalla á, hugsaði Hermóður með sjálfum sér. Hann hristi höfuðið yfir uppátaki strákana. Reiðin gerði aftur vartvísi í honum, nefarnir kreftust og hnúarnir hvítnuðu. Svo slaknaði á spennun innram með honum og hann tók sönsum og hugurinn náði aftur réttum takti. Hermóður satt stundakorn áfram í stólnum sínum heima. Ekki var laust við að honum vöknaði eilítið augun. Í slíkt var ekki vani hans að gera. Hann var ekki maður sem leiði tilfinningunum sínum að flæða fram. Í hans huga var allt svoleiðis merki veikleika og gott ef ekki aumingjaskap líka. Frá unga aldri hafði hann þurft að hafa fyrir hlutunum og berjast fyrir eigin framfærslu og sjá fjölskyldu farborða, konu og barni. Hér í heimi var ekki rúm fyrir veiklunda menn, heldur það eina sem gátu að bjarga sér með öllum færum leiðum. En núna, þar sem hann satt einn heima í stólnum sem hann hafði svo oft sett í, fannst honum skyndilega allur máttu vera úr sér og hann ónýtur til allra verka. Hugsanirnar sonin, að hann færi brátt til langferð og nyti ekki við heima við, hafði gert hann meiran, já, og kannski pínlítið skjálfdán og kjarklausan líka. Þó var sárabóti því að Örlygur Freyr hafði góðan félagskap með Brján Hilmars til við hlið. Hermóður vissi að Brján Hilmars var vætt piltur en ekki einhver galgopi og ævintýramaður sem skuttlaði sig fram að bjargbrúnum í vonum mjúka lendingu. Hermóður gerði sig grein fyrir söknuðinu sem myndi koma þegar Örlygur var í farin. En var það ekki bara eðlilegt ástand þó tómleiki myndaðist í kofanum við fjarveru sonarins þegar haft var til hliðsjónar hve lengi þau þrjú höfðu búið saman og Hrísmóður 7 í Reykjavík? Var það ekki eðlileg viðbrögð foreldra að uppkæmi söknuður þegar afkvæmi þeirra fór út af heimilinu í fyrsta skipti þó ekki væri nema stundar sakir? Þannig spurði Hermóður sjálfan sig í huganum margra spurninga sem allar voru svona á tilfinningalegum og erfiðum nótum hjá manni sem alla jafna var jarðbundinn sem reyndi að sjá hlutin í kringu sig með augum skynseminnar og rökhyggjunnar. Hann ferðast á hjóli í jafnvel öllum veðrum, gat verið mest á þolrun en samt skári kostur heldur hann að fara landi sitt fótgangandi. Hinum áttu þó ekki gleyma að Örlygur Freyr var orðinn fullorðinn maður og velfærum að taka sjálfstæðar ákvarðanir. Það hafði hann svo oft sýnt og sannað. Hermóður fann að á þessum nótum og í þessum pælingu hvorki vildi hann heldur gat dvalið mikið lengur. Hann fann hvernig þungi kom að honum og dróð sig yfir hann. Lífið sýnir fólki ýmsa myndir sem menn oft á tíðum standa óundirbúnir frammi fyrir og þurfa að eiga við og vinna úr. Þessa myndir opinbera og afhjúpa oft mannin sjálfan og veikleika hans og rauna stund.
Hermaður stóð einmitt á þessu stað í sínu lífi og upplýði sig sjálfan vannmáttugan, úrræðalausan og tóman. Hann stóð á fætur og gekk fram í eldhús, tók kaffibrúsann til að hella sér bleksvörtum kaffi í glas. En brúsin var tómur og því ekki manna að ræða heldur hann láta vatn í pott og laga sér nýtt kaffi, en hvert í hoppandi. Boxið sem vanlega geymdi kaffið stóð tómt í hillunni. Við nánarleit komst á hann að raunum að ekkert kaffi væri til. Eina sem Hermaður fann var kaffibætir til að drýja með kaffi, en kaffibætirinn einn og sér gerði lítið gagn. Staðan sem nú var uppi var óþægileg og hún tók í. Hermaður fann að hugurinn vildi fljúga svolítið lengur með hann himinhvolf eigin vangaveltna og mála upp fyrir honum fleiri dökkamyndir. En maðurinn hamdi sig og gerði rétt. Hann fór fram, klæddi sig í útiskóna, fór í blússu sem hékk á nagla á veggnum, dreif sig út á stétt og gekk þaðan í áttu matvöruversluninni í þeirri von að þar leyndist 250 grama kaffibakki. Kartöflugarður neðst á túninu blasti við augum hans en hann gekk niður steypuskemmdar tröppurnar. Kartöflugarður var snirtur og lagði götum sem aðgröndu beðing hvort frá öðru. Það sem skammt var síðan útsæði var sett niður voru grös kartaflanna enn ekki komin upp úr moldinni. Skipulagning ferðarinnar. Örlögu Freyr og Brjánn Hilmars hittust á hverju kvöldu 8 til að ræða og skipuleggja ferðina. Herbergin sem þeir höfðu til afnota í foreldrahúsum voru látin duga til skiptis sem fundar staðir. Og það sem meira var, Drottinn mætti sjálfur á þessa fundi fyrir sinn heilaga anda, allt fyrir bænina, heiðarleikan og hins hreina hjarta sem báðu þráðu að eignast og Guð vildi blessa þá með. Drottinn skyldi fá að eiga þessa ferð, þeir voru aðeins verkværi hans. Þeir höfðust koma til fólksins í jafningjar en ekki eitthvað liða sunna sem leit niður á fólk sem búsett var fjarri höfuborginni. Þetta var andi sem þeir þráðu að ganga fram í. Þetta var svo mynd sem báðir höfðu að frelsaranum sínum og að frelsarinn sjálfur ekki fyrirmynd allar kristina manna og kvenna ásamt fólkinu sem lesa máttu í henni helgu bók Biblíunu, einkum Nýja testamentinu. Lára lagði blessun sína yfir starfi og studdi þó og réðst meira að segja í það stórvirki að prjóna sitt hvora fallegu lópapeysun og þá undir eins og hún vissi hvað til stóði ungum mönnunum og freista þess að hafa peysunum tilbúnar áðunni til legðu í hann. Vika ætti að duga til að ljúka prjónaskapnum, kæmi ekkert óvænt upp á. Á langri ferð og opnu reiðhjóli myndi hlý og góð lopapeysa og góður ullavellingar áræðanlega koma sér vel. Örlögu Freyr hafði séð dálitla breytinga verð á móður sinni og vissi að Drottinn var að byrja að eiga við hjarta hennar. Faðir hans var enn harður í afstöðu sinni. Þó greindi hann töluverða mýkingu í hjarta Hermós. Kannski höfðu atburðirnir sem gerðist á bryggjunu ef feðgarnir voru leystur úr prísund hersins það bil sem þeir voru að stíga borð í litla bátinn valdi þessari mýkingu hjá föður hans. Kannski hefði Hermóð þráttur allt séð Drottinn í þessu verki vitandi sem að örlugu sonar hans trúði. Eina sem örlugu Freyr gat gert var að lyfta föður sinum upp til Drottins í bæinn. Svona þangangur og annar álíka styrkti afstöðu þeirra til ferðarinnar var leið hvatning til að stíga óhygg af þetta skref í fullu trausti til sjálfs orðsins og mætti þess til að vinna orustuna og leiða fram sigur hjá þeim sem heyrðu orðið af vörum þeirra. Drottinn mun berjast fyrir yður en þér skulu vera kyrrir. 2. Mósebók 14. kapli 14. vers. Var reytingavers sem sífellt glumdi í eyrum hans eftir hann fyrst fekk boðum að fara í ferðina sem senn hæfist hjá þeim. Þeir voru búnir að kanna skipaferðir norður og komist á raunum að strandferðarskipi Hekla færi norður sama dag sem þeir ráðgerðu að halda í sína sögulegu ferð. Hannes, vinnuveitandi Örlegs Freyrs, tók ekki illa í að gefa þessum starfsmanni sínum nokkra vegna frí til að sinna hans mati einkennilegu verkefni. Brjánn Hilmars hafði ekki enn fengið neina fasta vinnu þannig að vandam hans tengdist ekki samningum og velvilja vinnuveitenda frí frá störfum. Daginn áður en þeir hugðust leggja í hann sátu Brjánn Hilmars og Örlygur Freyr inn í herbergi Örlygs á Hrísmóum 7. Brottfarartími Heklunum var áætlaður klukkan 10 næsta morgun og þurftu þeir að vera mættir að minnsta kosti klukkutíma fyrir brottför
ásamt öðrum farþegum. Farangur Ölvis Freys lá samanbrotinn ofan í hvítum poka undan hveiti sem Hannes kaupmaður gaf honum á sínum tíma. Hreinn hveitipoki kom sér nú vel undir fatnaðinn. Veðurspáin í útvarpinu spáði góðviðri næstu daga þannig að menn gátu búist við þægilegri siglingu. Banka voru herbergisdyrnar og hurðinni lokið upp. Lára kom inn með sitt hvora litskrúðu lopapissuna sem hún afhendi undrandi mönnunum með þeim orðum að hún vildi leggja sitt fram til að gera þeim ferðina þægilega. Örlög Freyr vissi vitaskuld á móður hans hafði í vikunni setið stíft með prjónana án þess þó að gruna eitt augnablik að vinna hannar væri þeim ætluð. Hún hafði ekki minnst einu orði og neitt slíkt við hann. En núna stóð hún hjá þeim inn í herberginu og nýbúin afhenda þeim sitt hvora vönduð og hlýju peysuna og koma þeim báðum þægilega óvart. Uppátæki Láru gerðu stundina bara skemmtilegri. Örlög Freyr stóð á fætur, tók þéttingsfast utan á móður sinni og sagði: Mamma mín, mikið var þetta fallegt hjá þér. Þessa flíku voru einmitt það sem okkur vandaði helst í pokan. Brjánn Hilmars tók í samanstreng og þakkaði henni einni fyrir sig með handabandi og hlýri uppbyggilegri kveðju. Lára yfirgaf herbergið og skildi mennina eftir inni. Hún vissi að þeir fundu ferð sína og vildi ekki trufla þá meira en þörf var á. Í hjarta sínu var hún eilítið uggandi, treysti samt síni sínu til að gera rétt og flanaði ekki að neinu sem hann ekki réð við. Svo var aldrei að vita nema drottin verndaði þá. Nokkur mínútur síðan var enn bankað létt á herbergisdyrnar. Hermóður gekk inn til þeirra. Jæja, strákar mínir, sagði hann og tróð flaksandi skyrtun ofan í buxurnar. Svo þið bara leggja í hann á morgun. Hvert ferð heitið og hvar hyggist þið fyrst drepa niður fæti til að skoða stúlkurnar? Hermóður var hress í tali. Sæll pabbi, skoða stúlkurnar. Við munum stíga af skipsfjöl líkla á Sauðárkróki og kanna aðstæður og spjalla svo við bændurnar á leiðinni. Eða svona eins og Guð leiður okkur en tíma. Áhugavert hjá okkur. En hvar hyggist þið gista? Mér ekki kunnugt neinn skildminn úr Sauðárkróki eða í nærliggjandi byggðum sem þið getur leita til. Hafðu engar áhyggjur, við björgum okkur. Við gátum út á okkur tjald með botni og 2 góða svefnpoka og græjur til að elda í mat. Þannig að vel mun fara okkur á ferðalaginu, sagði Brjánn Hilmars og hló. Já, ég hef svo sem ekki miklar áhyggjur, hermaður straukstur hökuna og gekk þögull gólfi og velti fyrir sér hvernig hann ætti að koma orðum að hugsunum sínum. Hann staðnæmdist á miðju gólfi og sagði: En þið handvissir að það sem þið ætlið að gera sé ráðlegt? Hafið þið efni á þessu og hvernig? Æ, pabbi, greip sonur hans fram í fyrir honum. Fara nú ekki að byrja eina ferðin enn á þessari útjösku og ofsögðu tuggu. Þú veist að við erum búnir að leggja á okkur töluverða vinnu og höfum undanfarandi dag verið að undirbúa okkur og munum halda okkar striki. Ég ekki lengur barn, heldur fulltíða maður og veit, held ég, hvað ég að fara að gera. Örlög Freyr talaði það sem honum bjóði brjósti. Já, ég átti von á þessum viðbrögðum, en hermaður gekk hugsandi að glugganum og horfði stundakort nút og á mannuðan blettni fyrir utan og rendi fingurunum nokkru sinnum í gegnum hár sitt. Sneri sig svo að piltunum, fór djúpt í buxnavasa sinn og tók upp 400 krónu sem hann rétti syni sínum. Þetta mun koma ykkur að góðum notum í ferðinni. Mamma þín og ég höfum í nokkur ár lagt svolítið til hliðar og verðum sammála það í gærkvöldi að rétt væri að nota hluta sparnaðarins til að hjálpa ykkur. Ég skrapp því í bankan eftir hádegi í dag og tók út upphæðina sem við verðum ásatt að reiða fram. Gerðu svo vel og njótið gjafarinnar. Örlög Freyr varð undrandi á svip en leið afskaplega hrærður. Peningaupphæðin sem hann var nú með í höndunum sínum gerði að verkum að ferðin yrði þeim engin fjárhagsleg byrði, heldur trygg jafnvel í nokkra vikur með ítrasta sparnaði og fyrirhyggju. Pabbi minn, þetta var þér líkt að koma óvart. Einu get ég lofað þér, ég tala líka fyrir mun vinnar minn, að þetta fé mun nýtast til góðra hluta, þau uppi alls og ofyrir sér að þátta sem líklega munu koma upp í tórnum. Upphæðin sem hermaður fekk væntanlegum ferðalöngum jafngildi nokkra vikna dagvinnukaupi venjulegs verkamanns. Upphæðin var því töluverð
og skipti þó verulegu máli. Hermóði yfirgaf herbergi til að þurfa ekki að taka við of miklu þakklæti og of mörgum orðum frá strákunum vegna gjafarinnar. Hún var það nægilegt að vera vitni að gleðulegum viðbrögðum piltana og finna í hjarta sínu að gleði þeirra var einlag og laus við alla uppgerð. Það var til snortinn maður sem lokaði eftir sér hurðinni og gekk niður brattan stigann niður í eldhús. Og gott ef ekki eilítið monti líka yfir því að afgreiða málið eins og þau hjónin höfðu gert og hann raunverulega átti hugmyndina að. Já, hérna. Enn kemur drottinn okkur óvart og sýnir dýr sína. Ljóst er okkur mun ekkert skorta á verðalaginu. Enn einu sinni hafði drottinn opinberað sjálfa sig með sérstökum hætti og sýnt þeim og sannað og honum er engin hlutur egn. Heyrðu bróðir, vilt þú ekki vera gjaldgerinn okkar og sjá þá hlið? Spurði Örlygur Freyr Brján Hilmar og rétti honum aurinn sem faðir hans afhendi honum. Ég hlýt að ráða við það, sagði Brján og tók við seðlunum, braut á saman og stakk þeim í veskið sitt. Örlygur Freyr tegði sig í Biblíuna sem lá eins og vanla á borðinu við hlið hann og fletti í henni. Þegar hann var búinn að finna réttingastaði mælti hann. Áður heldur við slítum síðasta fundi fyrir ferðina, langar mig til að fá að lesa fyrir okkur nokkur orð. Þetta er nú í þriðja sinn að ég er ferðbúin að koma til yðar og ætla ég ekki að verða yður til byrði. Ég sækist ekki eftir eigum yðar, heldur yður sjálfum. Því ekki eiga börnin að safna fé handa foreldrunum, heldur foreldrarnir handa börnunum. Ég er fús til að verja því sem já, leggja sjálfa mig í sölutna fyrir yður. Ef ég elskaður heitar, verið þá elskaður minna. En látu svo vera að ég hef ekki verið yður til byrði, en hafi verið slægur og veittuðu með bröðum. Hef ég notað nokkur þeirra sem ég hef sent til yðar til þess að hafa eitthvað af yður. Annað Korintubréf, 12. kafli, 14. til 17. vers. Áðan, þegar faðir minn stóð hérna, fór ég að biðja mig sjálfu mér og þá kom þessi textu upp í hjarta mínu. Þetta er máli, Brján. Að fara með réttu hugafæri og þjóna fólkinu en ekki láta það þjóna okkur. Að þeir sem við heimsækju sjá sjálfur að við erum komnir til að hitta fólkið sjálf, persónulega og ekkert meira og heldur ekkert minna. Örlygur Freyr lagði áherslu á orðin til að undirstrika ákveðna þætti sem þeir skyldu tilenga sér þegar í byrjun. Brján Hilmar tók undir þessu orð og var þeim sammála. Þjónustum var mikilvæg. Hún myndi kenna þeim auðmýkt og í auðmýktinu myndi þeir nálgast Jesú meira og hann sýna þeim átt sinn og dýrð á hverjum degi. Komið var kveðju stund. Allt var orðið klárt. Búið var að finna staði á hjólhestunum fyrir farangurinn. Smá lag þurfti til að hjóla með alla þennan farangur. En með æfingun í vikunni, með farangurinn bundin og reiðhjólin, gátu þeir átt að sjá hvernig best er að bera sig að í ferðinni á vegum landsins. Örlygur Freyr gekk með vini sínum upp að hliðinu. Þar kvöddust þeir með uppörvandi hvetjandi orðum hvort til annars náð Guðs og mikilvæga Jesú Krist sem dó fyrir syndi allra manna sem lifa undir sólinni. Örlygur horfði á eftir Brjáni þar sem hann steig hjólið sitt eftir malaveginu og hvarf í aflíðandi brekkunni þar skammt frá. Eilítið kul var úr norðri og hitinn ekki hár akkurát á þessu augnabliki. Fegurinn blastu við augum hans í öllu sínu veldi. Þegar íbúarnir þau að komast í næði og hvíld sefsist að ná á þeim tökum eins og ákveðin óskiljan og friður stígin í umhverfi og gefið því sérstakann blæ og snerti hjarta manneskjuna. Örlygur dvaldi litla hríði heimasmíðaða hliðið og hugleiddi gang síðustu viku. Vikan var búin að vera góð og full lærdóms fyrir en unga mann sem höfðist færa út kvíarnar í Guði og stíga djarft skref sem hann trúði að myndi færa fleiri til ríkis Guðs. Í þangangangi sínu var hann litið út á flóan. Skip sá sigla á rólegri ferð út á víðáttur hafsins. Skipið jók smá saman skriðið. Þetta skip sigldi undir íslensku fána og hafði saltfisk farm innanborð ásamt annarri vöru sem Íslendingar fluttu út. Góði Guð, bað Örlygur. Verndaði áhöfn skipsins og komdu þeim heilum á leiðarenda. Þinni máttur hún að dýrðin. Amen. Stutt bæn er samt nóg löng til að drottinn sjálfur legði við hlustir.
Þrátt fyrir að sumaveri á Íslandi kólnaði honum að standa svona hreyfingarlaus og taldi því heppilegast að drífa sig inn í hlýjuna áður heldur en honum kólnaði of mikið. Kvefið einhver pest væri það versta sem gat kom fyrir hann á þessu augnabliki. Á leiðinni tilbaka kom Brúsi og labbaði með honum hinn stutta spöl heima húsi. Engu var líkara heldur hann að skepna skynjaði að hann væri að fara í langa ferð og vildi kveðja sinn góða vin. Næsta morgun var stillt veður. Litlir skínhóðrar sáust á himni og lognið allt líkjandi og sjórinn sléttur. Skipsferðir norður myndi hefjast í sléttum sjó. Það sem báðu voru óvani veltingi skips máttu búast við ólgu í maganum og jafnvel uppköstum, en það var bara að hafa. Margir aðrir farþegar myndu eflaust glíma sömu glímu með þeim. 10 mínútur fyrir 9 gekk fjölskyldan og Hrísmo og 7 saman út úr húsinu til að fylgja Örlygi til skips. Hann vildi koma tímalega borð. Hvíti hveitipokinn með fötunum í lá bundinn á böglabera reiðhjólsins. Örlygur leiddi hjólið og gekk með fólkinu niður á bryggju. Brjánn ætlaði að reiða tjaldið og annan búnað og jafna þannig byrðunum og báða hjólhestana. Hermóður ákvað að vera í fríi fram yfir hádegi vegna ferðasonarins og fylgja honum til skips ásamt konu sinni. Á bryggjunni var töluveri fjöldi manna og kvenna saman komin. Hattur og derhúfur blöstu við. Menn í frökkum og konu klæddan hnésíður kápur spókuðu sig við landganginn og þar í kring. Allt var fólki í hróka saman hvert við annað og höfðu margir margt að segja eitt og annað sem það upplýði fyrir skömmu eða löngu síðan. Þetta var í blandi ferðartöskur, poka og örubílar sem kom aðvífandi með varning og pöllunum sem flytja áttu með skipinu. Svartur reykur steig upp skorsteinn skipsins sem hreyfðist lítilega við bryggjuna. Örlygur skimaði yfir hópinn til að koma auga á Brjánn Hilmars en sá hann hvergi. Líklega var hann ekki enn mættur. Skyndilega var klappað á öxl hans. Hann leit við og horfði þá beint í augu trúbulósins sem stóð við hlið Þuríðar móður sinnar. Skipið var að mestu klárt til brottfarar og verið að hífa síðasta varningin borð. Reiðhjól piltana ásamt farangur þeirra voru með síðustu hífingunni. Allt hafnaði þetta svo ofan í lest skipsins. Skipverjar tóku við varningnum og gengu tryggilega frá honum til öruggt væri. Hann héldi skýr á sinni stað þó skipið ylti til hægri og vinstri undan lægikrafti aldana sem allar æstust vindar blésu. Hvell skipslúðurinn blés og gaf merki brottför og allir skyldu drífa sig borð. Fólki kvaddist á bryggjunni og landgangurinn fylltist af gangandi fólki sem gekk rólugu skrefum borð. Landfestar voru leystar og skipið skildi frá bryggjunni. Siglingi norður, 13. kafli. Hafnagarðin stóðu eins og spjótkori gegn öðrum. Skipið stemdi á milli garðana. Gríðalegt magn af grjóti þurfti í þessu miklu garða. Eftir því sem verkinu miðaði fengu varnargirðingarnar á sig lögun sem landsmenn þekkja. Reykvíkir sjómenn og aðrir sem nota höfnina upplifa sjálfu vörnina sem þessi miklu mannvirki veita bátum þeirra í vondum veðrum. Tilgangurum í smíðinu var enda sá einn að gera höfnina að betri höfn. Strákarnir gengu aftur eftir skipinu og fóru upp stiga sem lágu upp á bát og þilfarið. Flesti farþeganna lögðu leið sína undir þiljur til að finna klefana sem búið vera útluta þeim í ferðina. Þeir sem ekki fóru strax undir þiljur voru áfram á dekkinu og töluðu saman og veltu fyrir sér atburðum síðustu dag og vikna í friðsalu landinu sem skyndilega var erlendum herað bráð. Uppi á bátaþilfarinu gengu trúboðnum til á milli 4 stóra björgunarbáta sem héngu tilbúnir í bátsögnum við bakborðs og stjórnborðssíðu skipsins. 2 og 2 saman í röð við hvort borð. Við handriðið aftast staðnæmdust þeir og horfðu til lands. Skipið sigldi á hægri ferð. Skipskrúan rótaði upp sjónum og myndaði ókyrrð á sléttu yfirborðinu. Ungu mennirnir sáu litla trillu koma í ljós aftur undan skipinu til hægri og stefna í öfu átt. Maðurinn stendi flegisun í áttina að legufæri sem hann hafði til afnota. Á botni bátsins grillti í fisk.
Örlygur Freyr kannaðist við manninn. Hann hafði oft komið í verslun Hannesa til að kaupa ein til heimilisins. Stundum fékk Örlygur Freyr fréttir af aflabröðum hjá þessum manni. Íslenski fáni hékk á stöng fyrir ofan höfuð þeirra. Engu var líkara heldur en fáninn vildi minna hina ungu menn á þjóðerni sitt, að þeir mættu ekki gleyma uppruna sínum. Fáninn, heiðblár með hvítum krossi og hárrauðum krossi innan í hvíta krossinum og blárri rönd utan með beggja vegna, gerði tilraun til að breiða úr sér á meðan mennirnir stóðu undir honum. Eilítil vindhviða gerði vart við sig. Vindhviðan eins og kom lífi í fallugu döluna yfir höfðu þeirra. Umræðu stóði yfir á háttvirtu alþingi notkun fánast án þess að tuskan fyrir ofan þá hefði grænan grumum pælingar alþingismannana né heldur hve mikla athygli hún vakti hjá landsmönnum. Og þarna var hún og veifaði sínum sérvöldu litum yfir umhverfi sitt í hvers skipti sem vindurinn lét á sig kræla. Fyrir morgunin hafði einn úr áhöfn farþeg og flutningaskipsins gengið með fána samanbrotin aftur dekkið og bundi hann í spotta, fyrst á ofan, síðan að neðan og híft duluna upp í hæstu stöðu fánastangarinnar, sem lítið að hallaðist aftur á skut skipsins. Skipið sigldi áfram á rólegri ferð. Foreldrar Örlygs Freyrs ásamt Þuríði móður Brjáns Hilmar stóðu eftir á bryggjunni. Allt fólki horfði á skipið sigla á vita landsbyggðarinnar og urðu vitni af því þegar skipið felldu bómurnar tvær við frammastrið og aðra tvær samskonar bómur við afturmastrið. Bómurnar var slaka ofan í sæti sín og gerði það sjóklára. Hermóður lyfti hendi sinni og veifaði til sonar síns og vinar hans. Örlygur og Brjánn veifuðu á móti. Fáninn yfir höfðum þeirra eins og vildi vera þáttakandi í kveðjustundinni með því að hann skartaði allri brett sinni og þandi sig og blakti á hvítmálari fánastönginni. En féll svo lemstraði niður eins og niðurlútum maður sem augnablik misti vonina án þess að draga þykklæga depurð yfir sig. Önnur lítil vindhviða gaf fánanum augnabliks líf og hann gat enn vinkað umhverfi sínu og aftur fekk fáni sitt tækifæri og svo koll af kolli. Skipið sigldi framhjá varnargörðunum og byrjaði að beygja rólega á bakborða. Það síðasta sem Örlygur sá til foreldra sinna sinn var að faðir hans lagði vinstri handlegg yfir axli Láru og þrýsti inn að sér og kyssti hana létt á ennið eins og stundu þegar kona hans var döpur í lund og maður hennar vildi uppörfa hana og koma henni aftur til að brosa. Fólkið á bryggjunni gekk saman heim á leið. Var enda tímaðislega að ræða að dvelja lengur. Skipið var farið. Ekki var laust við að tregi fyllti hjarta Örlygs Freyrs. Hann fann að aðskilnaðurinn var fráleitt léttur, en Guði réði. Hann var að senda þá í mikilvæga ferð sem myndi leiða fram mikla blessun inn í líf þeirra og margra annara mann og kvenna sem á leið þeirra yrðu. Að bera svolítinn söknuð var í góðu lagi. Allur söknuður myndi yfirvinnast og jafnvægi nást aftur. Hann ákvað bara að treysta drottni sig fyrir málinu og trúa hann myndi umvefja foreldrar sína með ævarandi kærleika. Þau voru jú fólki sem Guð notað til að koma honum í heiminn og það var ekki svo lítið þegar öllu voru á botnin hvolft. Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars gengu hægum skrefum eftir báta þilfarinu. Brjánn Hilmars gekk að einu björgunarbátnum og kíkti yfir borðstokk bátsins. Af svipans máttu þeir ráða að hann vildi vera öruggur að ákveðnin hluti væri þar sem þeir áttu að vera. Upplætt var að skoða allar aðstæður á meðan segliði sem hlífði bátnum fyrir ágjöf lá enn við hlið bátsins og ólagi við að breiða dúkin yfir. Hvað sérðu sniðut á botnin bátsins? Spurði Örlygur. Ég var bara að hvort neglan verði ekki örugg á sínu stað. Maður veit nefnilega aldrei hvað getur gerst í sjóferð eins og þessari. Það Brjánn vandræðarlega og fór í vasa sinn og tók upp vasaklút og hristi úr klutnum á dekkið. Hvar er trú þín, maður minn? Veistu ekki hver að senda þig? Sjálfur lífgjafinn, skaparinn, konungu konungana, drottinn Jesú. Veistu ekki að hann er bjargvættur mann og skilar öllum heilum heim sem fara á hans vegum og að ekkert illt muni henda sendiboð á drottins í ferð sinni sem hann hefur í eigin persónu skipulagt?
en drífum okkur nú inn og skoðum vistavörurnar sem okkur eru ætlaðar. Áður heldur en þeir stigu í tröppurnar sem lágu niður á dekki sáu þeir 2 háseta koma upp stigann til að breiða seglstuluna yfir björgunarbátinn. Þeir stöldruðu stundarkorn við og leyfðu mönnunum að koma sína leið. Þetta voru ungir menn en samt reyndir sjómenn. Annar mannanna hélt á kamel sígarettupakka í hendinni og bauð Öllegi Freyr og Brjáni Hilma sígarettu leið og þeir mættust. Strákarnir afþökkuðu boðið og sögðust ekki nota tóbak. Gott hjá ykkur, sagði þá hásitun og stakk sígarettu á milli vara sinna, kveikti sér í og sögðu reykinn djúpt ofan í lungu sín og blés reyknum frá sér í gegnum nef og munn. Sígarettureykurinn og vitum mannsir barst í veldi þeirra þar sem þeir stóðu við rekkverkið og fylgdust áhugasamir með framvindu mála. Verkslag þeirra við bátinn sannaði að hér væru vanir menn. Strákarnir ákvaða staldra lengur við og fylgjast með hvernig þessi 2 háseta bæru sig að við að koma seglinu á sinn stað. Þeim lá í sjálfu sér ekkert á. Maturinn var framreiddur á slaginu 12 en klukkan var ekki enn orðin 10 að morgni. Sjómannastörfin voru þeim framandi og þeim lék forvitna að vita hvernig menn innu á svona skipi eins og Heklunni. Steiktu ísuna sem matseðli sagði þeim að yrði framreiddur sem hádegisverður, gátu þeir hvort sem ekki nýtt sér strax. Nokkur mínútur síðar barst hásetanum leið sauki. Básmaðurinn borð kom upp stigann til að hjálpa hinnum. Einni hann tók upp sígarettu við nefið á þeim og kveikti sér í og meðan hann gekk yfir þilfari til hinna sem bogruðu við bátinu unnu við að koma þungu en samt nauðsynlegu seglinu á sinn stað. Hann henti logandi eldspýtunni á dekkið og steig svo ofan á hana. Lítið sátt að reyklaði upp á mjórri spýtunni þar sem hún lá á þilfarinu og beið þess að vera spúlað í hafið ásamt öðru dóti sem bara óhringaði viðarklætt þilfarið. Þessi maður var eldri heldur en hinir og reyndur í glíminu við hafið í gegnum mörg ár. Maðurinn var klæddur lopapeysu sem örlögu kannaðist við handbragði á og hann fór veltaði fyrir sig hvort móðir hans hefði prjónað þessa peysu. Lopapeysurnar voru hverjannar líka og meiri fagmann í slíkri framleiðslu en hann þurfti til að greina handbragð hvers og eins í þessari framleiðslu. En ekki neita hann samt hinnu að peysan bar merki Láru. Brjánn Hilma sneri sér að vini sínum og sagði: Rosalega peysa sem maðurinn í lík peysunni sem hún móðir þín framleiði. Skildi hún hafa prjónað hana? Ég var einmitt að hugsa sama hlut og það getur svo sem líka vel verið. Móður mín hefur lengi stundað innsýna og selt ótal peysur á umliðnum árum, einkum og sérilagi til sjómanna. Göngum úr skugga það hvers kyns sér og spyrjum manninn, sagði Brjánn og gerði sér líklega til að ganga yfir til vinnandi mannana. Hægan, piltur minn, slakaði nú örlíti á og andaði djúpt, sagði Örlygur og tók í handlegg vinar síns og stöðvaði hann. Við megum ekki trufla mennina við vinnu sína. Ef Guð ætlar okkur að spjalla við mannin, mun okkur áræðilega gefast tækifæri til slíks áður heldur en við stígum á land. Biðjum fyrir þeim, sagði Brjánn og laut höfði og fór með stuttabæn í hálfum hljóðum. Örlygur Freyr laut einnig höfði og tók undir með bæn vinar síns þar sem þeir stóðu við stigann. Þeir veitti ekki athygli konu sem í sömu andrá fór framhjá þeim. Ekki heldur að hún starði stórum augum á þessa 2 menn sem horfðu niður á dekki með loku augun og töldru einhver orð ofan í bringu sína. Eftir bænina litu þeir upp og sáu konuna ganga fram eftir skipinu og líta á þá með skrýtnum svip á andlitinu. Þeir brostu til konuna sem brosti dálitlu síðar á mótiði og hélt svo sína leið. Áður heldur en hún tók í hurðarúnu og gekk inn í skipið stansa hún enn og leit aftur á þessa 2 einkennlegu menn með sama skrýtna svipnum á andlitinu. Skömmu síðan eins og réttlaði af hennu hún greip ákvörðnu tökun utan krómaðan hún hurðarinnar og hvarf þeim sjónum. Verkinu við björgunarbátum var lokið og seglið strengti við bátinn eins og lög gera ráð fyrir og þannig gengi frá hnútum að fljótlegt væri að losa það af í neyðartilvikum. Sjómenn Íslands voru mjög hvattir til að gleyma ekki á hvaða tímu þeir lifðu
og hættu gætu leynst á hafinu. Árverkni var því nauðsynleg sem aldrei fyrr hjá fólkinu sem stundaði sjómennsku, sérilega í millilanda siglingar. Mennirnir þrír luku störfum og gengu sömu leið og þeir komu. Básmaðurinn stansaði augnablik hjá þeim, heilsaði og spurði hvort þeir væru búnir að finna herbergi sitt. Þeir kváðu nei við spurningu hans en sögðust fljótlega fara undir þiljur og skoða aðstæður. Gangi ykkur vel, stráka mínir, og Guð veri með ykkur á ferðinni, sagði maðurinn. Svona rokin og eftir hinum. Mikilvægt var að gera skipið sem fyrst sjóklárt. Þrátt fyrir að Brjánn Hilmars biði færist, gafst honum samt ekki ráðrúm til að spyrja mannin peysuna vegna þess hver stutt hann staldraði við hjá þeim. En hann veitti athygli öðru hjá bátsmanninum. Heyrðirðu þetta? Maður kvaddi okkur með orði Guðs. Af orðum Brjáns mátti ráða kveðjan hafi komið honum svolítið í opna skjöldu. Ég heyrði, sagði Örlygur Freyr. Drífum okkur nú niður og finnum klefan sem við eigum að nota áður en kuldin fyrir of að bíta okkur. Þó sumars í heiði norðanáttin hér í Reykjavík samt dálítið köld þegar sólargeisla nýtur ekki lengur við. Kona sem í rétti þessu gekk fram hjá piltunum kom nú aftur út sömu dyr og hún fór inn Í hendi sinni bar hún hálffullan strigapoka. Hún gekk rösklega þvert yfir bátaþilfar og stafnamnist við rekkverkið stjórnborðsmegin og fleygði sekknum í sjóinn með öllu innihaldinu í. Síðan sneri hún við og hvarf aftur inn í vistaverurnar. Áður heldur hún greip í hurðarrúnin, leit hún eldsnögt og Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars. Nú var svipur hennar ekki skrítinn, heldur meira svona spyrjandi. En greinill var að þessi kona var einn af starfsmönnum skipsins sem sennilega gegndi hlutverki þernunnar. Pókinn flaut aftur með skipinu og byrjaði svo að sökkva. Innihaldi flaut og dreifiðist yfir lítið svæði þar sem pókinn lenti. Dósir, umbúður utan matvæli ásamt ýmsu bréfadrasli flaut á yfirborði hafflatarins. Mágur kom aðvífandi og sveimaði 2 hringi við staðnum áður heldur hann að flaug á brott til að leita sér ætilegri bita heldur en póki konunnar innihjalt. Ekki þýddi að eyða tíma sínum í smámunni. Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars yfirgáfu bátaþilfarið. Þegar inn kom mætti þeim þessi sérstaka lykt sem oft má finna borð í skipum. Lyktin stafaði ekki að sóðaskap en einu slíku. Þvert á móti var allt inni hreint og snyrtilegt. Kannski kom lyktin vegna ónóra loftræstingar og hver allt umhverfi innandi var raun lokað af skiljanlegum ástæðum. Hafið í sínum ham reynir að finna hverja opna smugu til að smeygja sér inn Stálklæðningin sem skipið gert úr á allar hliðar sér að halda sjónum utandýra til vernda mönnum og flegi. Gljáandi gólf, hvítmálaði veggir og hurðir inn í herbergi og borðsali í viðarlitum með glæru lakki yfir blöstu við augum piltana. Stýrimaður, hávaxinn maður 50 með grásprengt hár, klæddur einkennisbúningi og húfu á höfði í stíl við klæðnaðinn, hitti þá á ganginum, leit á farmiðana þeirra og fylgdi þeim niður brattan stiga niður á næsta gang þar sem hann fann herbyggi 12 sem þeim hafði verið úthlutað. Þegar inn kom blasti við þröngur klefi með freka litlu gólfplássi. 4 kojur lágu meðfram veggnum á 2 hæðum stjórnborðsmegin. Mjór bekkur klæddur svörtu leður áklæði satt fastur við báðar neðri kojurnar og jafn langur kojónum. Borð, 4 lausir stólar sem hægt var að tilla sér í voru þar einnig. Stór spegill hékk fyrir ofan handlög við enda klefans. Fataskápar, jafn margir kojónum, voru á til taks fyrir íbúana við innenda kojana. Önnur húsgögn voru ekki sjáanleg inn í litlum vistarverunum. Á veggnum sem blasti við mönnum þegar inn kom hékk stór og falleg mynd af skipinu. Myndi var tekin inn á einum Austfjarðarna og meðan skipið einhverja hluta vegna lá við stjóra. Gríðar og fjöll voru í bakgrunni myndarinnar. Maðurinn sem tók myndinu var auðsjón á litlu flegi fyrir framan skipið. Það mátti merkja því hver skipið á myndinni eins og trónaði yfir umhverfi sitt upp
á við og blastu við honum sem horfði eins og risi með fjöllin í bakgrunni og himinin yfir. Myndin var tignaleg og vel skiljanlegt að útgerðin skildi vilja hafa hana inn á herbergjum skipsins. Neðst í öðru horni myndarinnar hafði höfundur sett uppástafi sína, G.J. Stýrimaðurinn benti þeim á kojurnar sem þeir skildu nota. Þeir fengu sitt hvora neðri koju. Maðurinn kvaddi. Guð blessi þig, sagði Örlygur Freyr við stóran og stæltan mannin það bil sem hann gekk út úr klefanum til að sinna öðrum verkefnum borð. Maðurinn staldraði augnablik við, leit á Örlyg og sagði, takk, já, sömuleiðis. Engu var líkari heldur en að kveðin hafi komið flatt upp á hann. En það gerist heldur ekki hverjum degi að menn kveði hvort annan með Guðsnafni á vörum. Fram á ganginum heyrði stýrimaðurinn hósta og síðan ræskja sig. Tvær töskur lágu í sitt hvoru efri kojunni sem merki að herbergisfélagarnir hefðu komið inn og undan þeim. Þungt vélarhljóði barst djúpt úr riðunum skipsins, taktfast og örugt. Hekla valt á rólegum veltum sem kallaði fram hjá þeim þægilega tilfinningar. Lofthúðurnar í loftinu sendu þeim hvæsandi tónin, en voru samt nauðsynlega til að eðlileg loftskipti gætu orðið inn í fremur þröngu herberginu. Þar sem allur farangur var reyrður með öðru dóti í innu af lestum skipsins, höfðu þeir engan farangur hjá sér. Örlygur Freyr geispaði stórum og löngum geispa og gerði sig líklega til að teygja stundakorn úr sér í aftari kojunu og hvíla augnlúin bein. Þó að vinnan í verslun Hannesar væri frekar létt, var hún samt lígjandi til lengdar. Og núna þar sem hann stóð inn í herberginu í þægilegri veltu skipsins, kom fram í honum þreyta og hann hlaðist í öllum fötunum upp í kojuna og lét fara vel sig. Vélaniðurinn á samt hvæsið lofthúðurnar í blandi lítilsháttar braki í veggjónum sem hæg veltan orsakaði var það eina sem heyrðist inn í þessum klefa sem svo margir undan honum hefðu dvalið í á ferð sinni með skipinu. Ég ætla aðeins að láta líða úr mér, sagði Örlygur Freyr og geispaði öðrum löngum geispa. Það líst mér vel á. Vilt að ég slökkvi ljósið þegar ég fer út og eftir? Jú takk, það væri ágætt. Örlygur Freyr lagði aftur augun og naut frelsisins borð. Aldrei áður hafði hann stigið borð í skip og siglt með því út fyrir hafnagarðana, en nú var breyting orðin á. Hér lá hann í koju og lét þreytunum líða úr sér á meðan stórt skipið ösláði 11 sjómílna hraða eftir spegilsléttum hafleitinum og valt rólega á sitt hvort borðið. Brjánn Hilmar slökkti loftljósið og hvarf út á ganginn til að skoða sig og athuga hvort hann þekkti einhvern á farþegunum borð. Niðamyrkur ríkti inni. Örlygur Freyr lá einn í öllu þessum myrkri með hvæsi í lofthúðunum í eyrum sér. Hann hugsaði allt sem framundan var hjá þeim og drottnin sinn og bestavinn Jesú Krist. Raddir bárust til eyrna hans. Agalegt að hafa gleymt stóru töskunu heima, heyrði hann konurödd segja fram í ganginum. Þér hefði verið nær að hlusta á mig þegar ég sagði þér að betra væri fyrir okkur að koma tímælega til skips heldur en að mæta þanga á síðustu stundu. Þá hefðu við ekki gleymt þess að þarna stóru tösku þinni, sagði dimm karlmannsrödd. Eilítil spyrring gætti í rödd mannsins. Hurðin lokaðist og Örlygur heyrði ekki meira. Æ, drottin, komdu inn í kringumstæð fólksins og lægðu öldur, hafi það risi hjá þeim, bað Guðsmaðurinn. Minnuðu þess að stundu gerir fólk úlvalda úr mýflugu og lætur litla ómerkjala hluti pirra sig og koma sér úr jafnvægi. 1,5 tíma síðar vaknaði Örlygur ljósin í loftinu kviknaði og Brjánn Hilmar steg inn. Töskurnar sem lágu í efri kojunni voru nú upp við borðfótinn sem skrúað var í gólfið og hélt borðplötunni. Greinilegt var að klefafélagar þeirra hefðu komið án þess að Örlygur yrði þeirra hið minnsta var. Jæja, bróðir, á ekki að drífa sig fram úr og setjast að snæðingi. Klukkuna vantar 6 mínútur í 12 og maturinn og kokknum að vera tilbúinn. Brjánn var hress í tali. Örlygur fór fram úr og gekk að vaskinum og jós framan í sig ísköldu vatni úr rennandi krananum.
Veðrið var svipað og hreyfingar skipsins mjúkar eins og áður. Þeir gengu upp á efri gangin og fundu fljótlega borðsalinn og stigu inn fyrir. Borð voru meðfram veggjónum og 3 vegu og var bil á milli þeirra við endana. Þarna angaði alltaf matarlykt sem kitlaði bragðlauka fólksins. Örlygur Freyr leit yfir hópinn sem þar var og kom ekki auga á neinn sem hann þekkti. En hver sat þarna við borðið sem var lengst frá þeim og sneri í þó baki? Þennan baksvip kannast hann alltíðant við. Maðurinn í horninu sneri höfðu sínu og andlit hans blasti við. Maðurinn sem seldi þau reiðhjólin sat þarna. Í för með honum var kona hans og 2 ungir strákar. Strákarnir sátu gegnt foreldrum sínum við matarborðið. Örlygur Freyr gaf Brjáni Hilmars olnboga skot. Sérðu það sem ég sé? Hann leit yfir hópinn og kom þá auga á manninn. Breitt bros færðist yfir andlit hans en hann sá aftur sameiginlega vin þeirra. Ég er búin að vera á röltinum skipi síðan ég yfirgaf klefann og sá marga, en þennan kom ég ekki auga á, sagði Brjánn og renndi fingurunum í gegnum hár sitt. Í þessu kom maðurinn auga á mennina, brosti og benti þeim að fá sér sæti hjá þeim. Þeir komu sér fyrir á bekknum við hlið strákana. Við borðið heilsaðist allt fólki með handabandi. Gleðin yfir að hittast aftur svo óvænt leyndi sér ekki. Hvaða ferðalag er eiginlega á ykkur, sagði maðurinn. Nú, ferðin er hafin sem við rættum lítilagum við þegar við keyptum reiðhjólin að þér. Örlygur Freyr hafði orð fyrir þeim í þetta skipti. Það var þá að þessu hjá okkur. Sannast sagna átti ég ekki von á slíku og ekki heldur kona mín, sagði maðurinn og leit leið á sessunnið sinn sem brosti og roðnaði lítilega á vöngunum. Hér erum við nú samt og erum meira en tilbúinu til að segja fólkinu frá Jesú Kristi og því sem hann getur fyrir það gert. Örlygur var ekkert að skafa utan á hlutunum. Strákar! Maðurinn þagnaði og fór í brjóstvasa jakkans og tók þaðan neftóp og spung sem hann stakk í aðra nös sína og hallaði höfðun afturbak og sög stutt sog. Og hann hélt áfram. Ég er stoltur af ykkur og það gleður mig sannarlega að þið létu verða af þessari för. Ef þessi þjóð þarfnast einhvers þá er það Biblían og boðskapur hennar. Ég fór að huglega þessi mál eftir að við afgreiddum söluna á reiðhjólunum. Trúið mér piltar, ég er stoltur af ykkur. Sjálfur gæti ég vel hugsað mér að slást í för með ykkur og vera ykkur til hals og traust, en geta því miður ekki núna vegna annara verkefnum sem ég og fjölskylda mín þurfum að sinna. En hvert er ferð heitið? Til Sauðárkróks. 2 þernur kom inn í salinn haldandi og bakka með rjúkandi ísurétti á. Kokkunum kom að hæla þeirra með skrælda kartöflur í skál og brættu smjöri. Tíminn til frekari umræðina var að bíða betri tíma. Maginn sagði til sín og menn voru orðnir svangir. Kristur boðaður borð, 14. kafli. Ís, þís og kliður myndaðist í matsalum sem jókst eftir því sem fólkinu innu fjölgaði. Skarki diskum og hnífapörum barst salinn, þveran og endilangi bland við samræðu manna. Vindlingareykja lá eins og ský í loftinu frá öllum þessum sígarettum, pípustertum og vindlum sem menn soguðu reykin úr og blésuðu í kringu sig. Hanna veifi heyrðist kvissið sem eldspýta framleiði þegar henni stróki eftir brennisteini eldspýtnu stokks. Litlir eldar sáust loga í höndum manna og kvenna í salnum frá þessum litlu spýtum. Fólki bar eldin upp á vörum sínum og kveikti á litla sívalningnum sem stóð út úr munninum. Öskubakkarnir tóku við öskunni. Sumt af öskunni hafnaði á gólfinu eða í fötum reykinga fólksins. Loftúðurnar sáum að koma hreyfing og reykmetta lofti inni og endurnýja súrefnisspyrðirnar og flytja reykin út kýrugun sem stóðu galopin 4 saman í beinni röð á vegnum bakbóksmegin. Stuttar en samt passlegar gardinur héngu frádregnar á gormi fyrir ofan þessi kýrugu. Gott veður var úti og orðið heitt inni sem allt þetta samankomna fólk í salnum myndaði. Vassglösin sem stóðu fyrir fram að borðskistuna fylltist af ferskur, tær og ískaldur lögurinn rann stútu vasskannana.
Vatnið, þetta stást Íslendinga, er eitt að heilnæmast í öllum heiminum. Öll þessi hljóð blönduðu svo saman og urðu að einum allsherjar graut sem erfitt gat reynst að greina sundur. Skipið valt sínu mjúku þægilegu veltum og flestunum borð voru hinir hraustustu og lausi við alla sjóveiki. Samt mátti sjá föl og veikluleg andlit í hópnum sem stafaði meira á tilhugsun sjóveiki en að sóttin væri raunverulega til staðar hjá þessum einstaklingum. 4 borð voru í borðsalnum og lágu þau í meðfram 3 veggjum. Minna borð var við enda eins borðsins og stóð það gegnt innganginum eilítið til hægri. Gangur var á milli allra borðana í salnum. Við litla borði satt vanalega skipstjórinn og aðrir af æðstu yfirmönnum skipsins og borðuðu með farþegunum, nema þegar skipstjórinn komst ekki úr stjórnpallinum vegna starfsins. Heili bekki voru við vegginn og lágu bekkirni samhliða borðunum. Hinum megin við þessi borð voru staki stólar með örmum á og var þeim stungi ofan í röð sem áður hafði verið skrúfað niður í gólfið með haldgóðum festingum. Að hægt væri að snúa stólunum að festa með þar til gerðum snerlum gerði stólana þægilegri. Undirmennirnir neittu fæði sinnar í öðrum sal á sama gangi. Hvítir dúkar lágu ofan á borðplötunum sem lítilega hafði verið vættar vatni. Loga var á milli eldhúsins og matsalarins sem var lokuð á milli mála, en núna stóð hún opin og sá Britinum að afgreiða í gegnum hana steikta fiskinn og meðlætið. Þernan og kokkurinn lögðu bakka sína og skálar á borðin og gengu svo á lúgunni til að sækja meira og lintu ekki látum fyrir heldur en allt var komið inn í salin sem þar átti að vera. Áður heldur en menn skengtu sér á diskana stóðu skipstjórinn á fætur og lét klingja í lítilli bjöllu í hendi sér. Góðan daginn, ágætu farþegar. Ég heiti Kristófer Baldursson og er skipstjóri á þessu skipi. Ég fyrir hönd allar áhafnarinnar býð ykkur velkomnum borð. Veðurspáin er góð. Vel mun fara alla í þessari sjóferð. Ekkert bendir til annars heldur en að ferðaáætlunin standist og að menn komist þangað sem ferði heitið á áætluðum tíma. Allur öryggisbúnaður er í fullkomnu lagi í skipinu, einnig er áhöfnin vel þjálfuð og kann til verka. Það gjörðu svo vel og njóti réttana og Guð blessi ykkur öllum matinn. Fólki klappaði að skipstjórinn lauk máli sínu og sneri sér í svo rjúkandi réttunum fyrir fram að sig. Lágvaxin þerna með hvíta svuntu bundna sig stóð við lúguna í borðsalnum. Hennar hlutverk var að fylgjast með borðunum og sjá til þess að ekkert matakins skorti. Ísan bragðast aldrei vel í dag, sagði maðurinn við borðfélaga sína. Kokkarnir hafa gert henni alveg prýðileg skil. Greinlegt var að maðurinn sem sat andspænis guðsmönnunum var fiskæta sem naut fæðunar, en ekki voru það svo sem neina sérstaka fréttir. Íslenska þjóðin lifði meira og minna á því sem hafið færði henni. Í kreppunni sem ríkt hafði undanfarin ár var fátt annað á borðum landsmanna en það sem landi og miðin gaf henni. Það var nú meiri vittlist en í þessum Bretum að koma til landsins með herdeldi sína. Hvað skildu þeir vera með í bígerð? Það geti verið nógu fróðlegt að íhuga. Þú hefði kannski viljað fá nasistana hingað, hrópaði maður á næsta borði til hans leið að hann stakk upp í sig bita af velsteiktir ísu. Ertu kunnugur á Sauðárkróki? Spurði Brjánn Hilmars manni fyrir framan sig til að umræða sveigðist ekki frekar inn á þessa eldfimu brauð. Dálítið. Systir mín býr þar ásamt manni sínum og börnum. Hvað þykist þú eiginlega vita Sauðárkrók, nasista sleikja þín, sagði maðurinn við hlið þeirra. Svona kallar sem eru hallir undir nasistana og að taka á umfjör og það ekki seinna heldur en núna. Maður við borðin hnyklaði brýrnar. Framíköll mannsins við lið hann reyndu á þolrifin. Hann kyngdi því sem hann var búinn að stinga upp í sig og tók svo til mál. Hvað er að þessum manni? Ég hef ekki minnst orði á nasista en ég heldur gefin eitt í skinn sem gefur slíkt til kynna. Maður fann reiðin að fara sig allan.
Allir í salnum urðu vitaskuld varið við orð mannsins og litu undrandi upp og horfði yfir til þeirra. Kristófer skipstjóri veitti þessu einni athygli og stóð upp frá borðinu og gekk yfir til fólksins. Hann beygði sig niður og talaði í eyra hans og aðri heyrðu ekki orðaskiptin. Skipstjórinn sagði honum að taka manni við hlið sér ekki alvarlega. Hann væri ekki hættulegur en veill á geði og ætti þetta til að taka svona hryllingslega til orða og jafnvel að stuða menn sem ekki þekktu til hans. Einu sinni til tvisvar á ári færi hann til fjölskyldu sinnar út á landi og dveldi í henni í nokkra daga í senn. Þess á milli væri hann mestanpart vistaður á Kleppi og nyti þar aðleininga lækna og hjúkrunarfólks. Skipstjórinn bað fólki við borði afsökunar á ónæðinu og sagði það ekki endurtaka sig á nýjan leik. Maðurinn sneri sig þegar að borðfélögum sínum og útskýrði fyrir þeim málið í fáum orðum. Fólki við borði sneri sér aftur að borðhaldinu. Í bakaleiðinni kom Kristófer við hjá hinum manninum, laut niður á honum og hvíslaði í eyra hann orð sem hinn jánkaði. Hann hafði klárað á diskinu sínum, stóð hann þegar upp frá borðinu og gekk þvert yfir gólfið og hvarf út dyrnar. Karl Greyið. Margir í þessu samfélagi eiga bágt og þurfa aðstoð umönnun og eru óhæfir til að lifa eðlilegu lífi. Örlygur Freyr horfði eftir manninum hann yfirgaf salinn. Meðaumkun fyllti hjarta hans og honum langaði helst til að fara á eftir þessu manni og spjalla lítilega við hann og uppbæra og hvetja og segja hann frá Jesús sem fer ekki manngreinar áleið. Maðurinn hafði á vissan hátt orðið sjálfum sér til skammar með dónalegri og óviðeigandi framkomu sinni og ásökunum og blandaði sér í umræði sem honum raunverulega kom ekki við. En svona stundum lífið. Menn lenda í alls konar hlutum og aðstæðum þegar þeir eiga sér einskis ills von. Kliðurinn í salnum minnkaði eftir því sem fleiri urðu mettir og gengu út úr salnum. Einstaka farþegi myndi eftir Britanum og kokknum og stakk höfðu sinu inn litlu lúuna á veggnum og þakkaði mönnunum fyrir matinn. Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars gátu ekki torkað meiru. Strákarnir tveir voru farnir frá borðunum. Þeir langaði til að skoða sig meira á skipinu og fengu til þess leyfi foreldra sinna. Aldrei var heldur að vita nema fleiri krakka og svipuðu reki leyndust borð sem gaman var að hitta og leika sér við. Þetta var aldeilis skammaraði sem Grey hélt yfir hausamótunum á mér í upphafi borðhaldsins, sagði maðurinn leið og hann hellti sér rjúkandi kaffi í bolla. Hann gat ekki annað en hlegið uppistandinu sem varð. Já, sumu fólki ekki sjálfrátt og lítið þar til að koma því í uppnám, sagði kona hann og dreypti lítilega á mjólkurblönduðu kaffinu. Ég veit ekki hvað hefði gerst ef Kristófer hefði ekki skorist í leikinn og útskýrt fyrir mér hverskins var. Hélt maðurinn áfram meðan hann smurði sér keksköku til að hafa með kaffinu. Jæja, kristninbóðar. Ég vona að þessu uppákoma hafi ekki skemmt fyrir ykkur borðhaldi nei sett einhvern leiðinda blett á ferð ykkar. Maðurinn sem uppnáminu olli á alla mína samúð og ég ber engan kala til hann. Brjánn Hilmars talaði frá hjarta sínu. Örlygur Freyr tók í sama streng. Fólki við borði gerði sér líklega til að standa á fætur. Tíminn var til kominn að halla sér eftir gott borðhald og frábæra fæðu og láta líða úr sér í nokkra mínútur inn í heitum og þægilegum klefanum. Þétt handtak innsiglaði vináttu þeirra. Á miðju gólfinu stansaði hann, sneri sér svo við og gekk til að baka og sagði svolítið vandræðalegur á svipinn. Fyrirgefið mér spurninguna, en hvað heitið þið aftur? Ég hef steingleymt nöfnunum ykkar. Hversu fáránlegt það kann að hljóma að þá þetta sannleikur málsins. Allt í góðu bróðir, sagði Örlygur Freyr og kynnti sig. Sama gerði Brjánn Hilmars. Jón Heiðar Pálsson hér og Herdís Einarsdóttir kona mín, sagði Jón með hátíðarsvip. Fólki hló og hafði auðsjónlega hina mestu skemmtun og útspili Jón sem raunverulega afhjúpaði ákveði atriði. Aðdragandinn að reiðhjólakaupunum og spenningur sem þau ollu í hjörtum bræðarna var þess valdandi að menn hreinlega gleymdu að segja til nafn þá kaupin hefði farið fram og bæði reiðhjólum verið greitt út í hönd og þau skiptum eigendur.
en eins og ævinlega gerist þá skýrast málin undir eins og menn fara að ræða þau. Brjátn Hilmars yfirgaf salinn til að fá sér lúr í klefa 12. Örlaugur Freyr var eftir inn í borðsalnum. Nokkrum mínútu síðar stóð hann á fætur og gekk út á þilfarið. Hann staðnæmdist við launinguna og horfði á sjóinn renna hjá skipshliðinni. Enginn var á ferli. Fjöllin í landi blöstu við honum í fjarlægð. Hann skynjaði ró og kyrrð. Aftur undan skipinu kystust himinn og haf við sjóndu þetta hringinn. Fuglar flögruðu yfir hafflötunum og svifu alveg niður við yfirborðið án þess að snerta það. Feðurfénu hafði verið gefnir mikli flughæfileikar sem það nýtti sér til hins ítarasta og sýndi listir sem maðurinn við launinguna hafði aldrei áður séð. Hann kannaðist heldur ekki við þessa fuglar sem flugu svo fimir loftið, en samt voru þau þarna saman í hóp. Örlaugur Freyr hneppti betur að sér yfir flíkinni. Til þess voru líka flíkurnar að halda á mönnum hita. Þótt veðri úti væri gott var loftettin frekar lágur sem gerði öndvert að verkum að vindgjólan sem hraði skipsins myndaði framkallaði kælingu á dekkinu sem bregðast þurfti við. Múkkarnir eru liprir og fljúga mjúklega í hafflötin, sagði skyndileg karlmannsrödd við hlið hans. Örlaugur hafði ekki orðið var við komu mannsins og brá lítilega við þessa óvæntu rödd. Hann leit upp og kom þá auga á sama mann sem hafði verið dónalegur við mataborðið með yfirlýsingum sínum viðkvæm mál. Sæll og blessaður, sagði Örlaugur. Hvað sagður að fuglinn héti? Múkki. Múkki? Það er einkennilegt nafn. Er múkki sami fugl og fíll? Spurði Örlaugur Freyr og kom leið upp þekkingaskort sinn og fuglum. Múkki og fíll er einn og sami fugl. Þessi fugl á það til að æla á meðan þegar honum finnst að sér við þrengt. Einnig á hann í mesta basli með að fljúga þegar hann er ekki við sjó. Uppstreymið frá sjónum gefur hann nefnilega byr undir vængina og þá svífur hann svona fimlega. En í landi og yfir landi er hann þungur á sér. Maðurinn virtist hafa áhuga á þessu umræðu efni. Kannski var hann fuglafræðingur. Sumir eru sjálfmenntaðir og bera menntun sína með sóma. Hvaðan á landinu ert þú og hvert er ferð heitið? Spurði Örlaugur Freyr. Maður leiti yfir hafið og virtist ekki hafa heyrt spurninguna. Hann fylgdi einu fugli eftir með augunum og virtist vera upptekinn af því sem hann sá. Það var eins og hann rumskaði að dvala. Hann ræksti sig og sneri sér að Örlaugi. Fyrirgefðu, ég datt augnablik út. Hvað varstu annars að segja? Örlaugur endurtók spurninguna. Ég er nú héðan og þaðan en aðallega þó frá bæskant fyrir vestan Sauðárkrók. Þar bjó ég til 20 ég fór suður vegna veikinda minna. Maður var hreinskilinn. Skemmtileg tilviljun. Maðurinn tók orðið af Örlaugi og hélt sér við sinn steðja. Í dag dvel ég mestanpart á Kleppi þar sem læknandi gefur mér pillu til að ég haldist rólegur. Segja minnstakosti þeir. Stundum fæ ég 2 pillur, stundum bara 1 pillu. Sumar eru bláar, sumar gular, en oftast nær eru þær hvítar. Pillu til að sofa, pillu til að vakna og pillu til að halda sönsum yfir daginn. Alltaf pillur, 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 endalausar pillur. Og hann hélt áfram á sama vegi. Daginn sagði læknir við mig að ég mætti ekki gleyma pillunum mínum af því að þær gerðu mér gott. Þetta sagði hann að minnstakosti. Á nokkra mánaða fresti kemst ég á skip og get á heimsótt fólki mitt í sveitinni og það finnst mér vera skemmtilegt. Þá líður mér vel. En svo daginn verð ég aftur að fara og hitta læknana mína á spítalanum. En læknandi segir mér líka að ef ég verið duglegur að taka lyfin mín reglulega verði ég heilbrigður og komist að spítalunum og geti verið á fólkinu mínu í sveitinni, segja þeir að minnstakosti, og ekki skur eitthvað læknarnir, er það nokkuð? Maðurinn horfði sem í leiðslu út á hafið án þess að raunverulega sjá það sem í kringum hann var. Veikindin brengluðu hugan og stundu sló honum augnablik út. Þekkir þú Jesús? Spurði Örlaugur. Maðurinn sneri sér frá og gerði sér líklandi að fara
án þess að svara spurningunni. Svo rankaði hann við sér, sneri sér við. Fyrirgefðu, þekki ég hver? Jesú Krist? Maðurinn leit upp í loftið, nuddaði hökuna og strauk sér svo hálflausan hvirfilinn með vasaklút sem hann dró upp úr öðrum buxnavasa sínum. Nei, ég man ekki eftir honum svona í svipinn. Listu honum örlítið nána fyrir mér og þá kannski fæ ég minnið. Er hann máski týndur? Á meðan Örlygur Freyr fór í jakkavasa sinn til að sækja Nýja testamenti, sagði maðurinn. Ertu að meina Jesús sem sagði frá í Biblíunni? Sá er maðurinn. Ekki veit ég nú mikil skil á þessum Jesús, en séra Höskuldur, presturinn sem stundum heimsækjur okkur á spítalan, segi Jesús vera góðan sem gefi góðar gjafir. Það er hárrétt hjá prestunum og núna vill Jesús fá að gefa þeir stóra og mikla gjöf sem er frelsisverki sjálft sem unnið var á krossinum. Örlygur Freyr fann hvernig andinn steig niður og gaf honum djörfung og orð til mannsins sem hafði dvalið á spítala árum saman og etið pillur til að halda sönsum. Bróðir, Örlygur gekk til mannsins, lagði hönd sína blíðlega á axlir hans, brosti og hélt áfram. Jesús Kristur vill verða vinur þinn og mæta þér á persónulegan hátt. Alveg eins og hann gerði við mig á sinni tíma. Jesús lofar að vera það sem þú ert. Maðurinn horfði á höndina sem hvíldi á öxl sinni. Leit svo á mannin sem stóð gegnt honum. Vill hann vera vinur minn? Hann horfði niður fyrir sig og virtist í þungum þönkum. Eitthvað í honum hafði snerst við boðskap Örlygs sem fékk hann til að hugleiða ýmislegt. Hann sem aldrei hafði eignast neina sanna vini, nema að vera skildið kálfarnir sem kýrna gáfu föður hans og lömbin sem féð bar á vorin. En þá var hann enn barn, en núna á leið heim í foreldrahús borð í Heklunni, skipi sem hann endrum og sinnum ferðaðist með, svo hann frammi fyrir ókunnugu manni sem sagði honum frá Jesús og að þessi Jesús vildi verða besti vinur hans. Aldrei áður hafði nokkur maður talað svona við hann. Á meðan maðurinn enn var í sínu þöngum opnaði Örlygur Freyr Nýja testamenti sitt og fann staðinn sem hann leitaði að. Hann las. Allt er mér falið af föður mínum og enginn þekkir soninn nema faðirinn. Ég þekkir nokkuð föður nema sonurinn og sá er sonurinn vill opinbera hann. Komið til mín, allir þér sem erfiði hafið og þunga byrðar og ég mun veita yður hvíld. Takjaðu mitt ok og lærið af mér þegar ég er hóvar og hjarta lítilætur og þá munu þér finna hvíld sálumiðar þegar mitt ok er ljúft og byrði mín létt. Mattheusar Guðspjall, 11. kapli, 27. til 30. vers. Jesús vill fá þig inn í hópinn sinn og kenna þér veginn sem hann lagði með dauða sínum á krossi og upprisinu frá dauðum. Og þá mun þú eignast að gjöf heilagan anda og eilíft líf. Maðurinn leit upp. Augu hans var öll flóandi í tárum. Orðin að hann eignaðist vin sem þætti vænt hann, já, hann, var nokkuð sem var tilfinningunum ofviða og tárin brutust fram og runnu í stríðustraumum niður kinnarnar. Brjánn Hilmars kom að. Hann vitaskuld skynjaði hvað var í gangi og stóð því hjá og bað bænir í hljóði. Hann vildi ekki trufla stundina né heldur taka til máls fyrir heldur en Örlygur hefði unnið sitt verk í Jesú nafni. Skipið valt sínu rólugu veltum og stemdi í norður og nálgaðist áfangast af allara borð með hverri sildri sjómílu að baki. Fólkinu fjölgaði sem skrapp út á dekk til að anda sér heilnæmu og fersku sjávarlofti. Sumir tóku fram tóbak og kveiktu sér í vindlingi. Aðrir bara nutu þess að vera þar sem þeir voru. En þeir ásamt manninu sem Jesús var að snerta við voru látnir í friði. Enginn virtist veita þeim athygli og engu var líkara heldur en að ósýnilegu veggur stæði umhverfis þá og að hula væri dregin fyrir augu fólksins. Þannig upplifðu trúboðarnir stundina samlega því að vita að Drottinn var að vinna verk í manninum sem átti við geðran veikindi að stríða og átt pillur til að geta haldið sönsum. Sama þerna og hafði rekist á þá í stiganum kom nú út á dekkið með ruslaföt í hendinni
og gekk að lunningunu og koldi innihaldi fötunar rakleitt í hafið. Á leiðin inn rak hún augun í menn. En nú voru þeir konum með þriðja mannin á milli sín og var sá sem stóð fyrir framan hann búin að leggja hönd á höfuð hans. Konan stansaði augnablik, lagði svo frá sér fötuna og gekk rösklega til þeirra. Hverjir eru þið? Brjátn Hilmar snýri sér að henni. Við erum ungi menn úr Reykjavík sem erum í trúboðsverðum landi okkar til að segja mönnum frá Jesú Kristi, hinum uppreisnum drottni drottnanna. Konan leit á þessa ungu menn. Er þið trúboðar, kristnir menn? Já, hérna. Nú, fyrst þið eruð boðbera frelsaran, hví segið þér mér þá ekki frá honum? Er ég ekki manni eins og hver önnur? Sagði hún ákveðin á svip og setti hendurnar á mjaðmurnar og beið. Ég heyri að þú ert ekkert að skafa utan á hlutunum. Örlögu Freyr brosti til konunnar og lét sig vel líka skörulega framkomu hennar. Það heldur ekki til neins og á maður ekki að koma til dyrana eins og maður klæddur. Vill drottin það ekki? Sagði konan og vilti skemmta sér yfir þessum sumpart vandræðagangi sem skapaðast á staðnum vegna hispurslausa framkomu hennar. Maðurinn sem Örlögu Freyr hafði talað orðguðs til kvaddi, takkaði fyrir sig og gekk burt. Strákar mínir, ég þekki Jesú og hef fylgt honum tíma, velkomnur borð. Sagði hún og kvaddi þá og hélt til sinna fyrri starfa brosandi út að eyrum. Uppvaski í eldhúsinu var hennar verk ásatt að skúra matsalinn og eldhúsið eftir að kokkarnir höfðu lokist þér af og smá stund gafst hjá þeim áður heldur en kæmi að næstu máltíð. Guð blessi þig, systir, hrópuðu bræðurnir eftir henni. Konan lyfti hendi sinni í kveðjuskínu og hvarf inn í skipið til að ljúka við tiltektirnar. Sannarlega hafði Jesús opinbera mátt sín og dýði upphæði ferða og fært þeim bæði uppörun og hvatningu í gegnum framkomu glaðlendu þernunar og mannsins sem þeir báðu fyrir. Þetta tvennt myndi þó á að halda djörfunginni og gera ekki lítið úr sjálfum sér. Dagur var að kveldi komin. Miðnætti gengu þeir til náða. Innan tíða voru báðir komnir í fasta svefn. Skipið vaggaði rólega og gaf þeim þægilega tilfinningu. Trúboðsferð borgardrengjana hófst með glæsibrag og drottin var sannarlega byrjaður að vinna.
Á Sauðakróki, 16. kafli. Farangri var á sínum stað og báðum reiðhjálunum kyrfilega festur. Hlutirnir sem þeir höfðu haft með sér yrðu þeim ekki til neinna trafala ef þeir stíu á bak og træðu fótstig farskjótana, hring eftir hring á vit bæjarins og sveitarinnar. Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars myndu leggja í hann með bændabílinn í sjónmóli hjartna sinna eftir að hafa þjóna bæjarbúum á samkomunni sem þeir ætluðu að halda þegar kvöldið. Vel var frá öllu gengið á böglaberunum og samkvæmt fyrirfram gerðu skipulagi sem gert var áður heldur en þeir lögðu af stað norður. Sauðakrókur var ungu höfuborgarbúunum framandi. Næsta dag ráðgjörðu þeirra yfirgefa krókið með biblíun á vopni og æpandi herópi í formi bænar og beitandi fyrir sér flugbeittu sverði, sjálfu orðinu. Örlögu Freyr, Brjátn Hilmars og maður sem gekk með þeim frá skipinu stönsuðu augnablik á þeim stað sem bryggjan og landi tóku hvort utanum annað og samtengdust. Mennirnir vildu gefa sér tíma og fylgjast með því sem var að gerast á þessari aðalslagað Sauðakróks. Svo var aldrei að vita að Guð sýndi þeim eitthvað spennandi sem vert væri að sjá og skoða. Löng bryggjan blasti við þeim til norðurs. Hún var öðrum bryggjum lík, útreikna dæmi og traustvekjandi bygging. Á staðnu þar sem bryggjan og landið föðmuðust lá vegur þvert á stöðu hennar. Vegurinn gekk eftir endurlingu bæjarstæðinu og tilheyrði aðalgötu bæjarins. Hinum megin við veginn, beint upp að bryggjunu, stóð langt ómálað steinsteypt hús sem sjómennirnir notuðu undir veiðarfæri og beittu bjóðin sín áður en haldið var til hafs og beitt bjóðin lögð. Húsið var haganlega staðsett og stytti allan akstur handvagnanna sem notað var til að aka bjóðunum á veiðarfæranum borð í flegin. Án beitunar og handan sem komu skorin í beitinu fyrir á önglum línanna kom engin afli. Lögmál sem allir menn vita og engin heldur þrætir fyrir. Nokkuð sem Örlögu Freyr og Brjátn Hilmar gerði sér okrein fyrir. Biblían og Kristi fyrir sinn heilaga anda í þeim í blandi þeirra eigin framkom og breytni dagstaglega var þessi beita, þetta net, þessi línustöpur sem vildi þó ekki veiða þorsk, steinbít, ísu eða skarkóla, heldur lifandi fólk. Sáli sem Guð skapaði og blési lífsanda sinn og þráir að sjá inn í eilífu húsi sínu og himnum. Guðsmennirnir voru ákveðin hátt veiðimenn og fjallu þannig séð í kram og pælingar bæjarbúa. Þótt með öðrum hætti væri og veiðiskapur þeirra færi oftast nær fram á þurru landi en ekki út á djúpsæfinu, þar sem aldan velti bát og mönnu þegar vindurinn var í ham og aldan umhverfis stækkaði og yldi sig framan í stakkaklædda mennina sem börðu sér með handleggjunum til að halda í sér hita á köldum degi. Efnismikli gegnheili plankar sátu fastir með frá köntum sitt hvorum megin og bryggju gólfinu og voru jafn langir bryggju stæðinu. Þráttur að bryggjan stæði á traustum undirstöðum var þeim ekki kunnundum hversu vel mannvirkis varði bátana í válundu veðrum. Gera mátti ráð fyrir að norðanættin var í áhöfnunum erfið. Fjörðunni stóð opin og virtist höfnin vera með öllu óvarin fyrir stífum vindi úr norðri. Aðspurðu gat maðurinn við hlið þeirra ekki frætt á neitt þessa hluti. Hafði sannarsagna aldrei velt þessu neitt sérstaklega fyrir sér, enda hún sveit, en sagðist gera bragabót á og spyrja fólki sitt heima, ef Guð vill. Bætti hann við og hermdi eftir kristnibóðunum sem hann hafði oft heyrt segja þessi orð á ferðinni norður. En svona bara lífið. Það samastendur á logni, hvössum vindi, regni, ofankomu, stórhríðum og öllu þar á milli og endalaus glíma við náttúruöflin og pælingar hvernig best sé að gera þennan að hinn hlutin til hann komi sem best út. Eitt bæjarfélag vitaskuld ekkert annað heldur samansafn mörgum einstaklingum, mismunandi á lögun og stærð. Lifandi fólki sem elskar sitt bæjarfélag eða hefur ímugust á því en býr þar samt, jafnvel ævin og enda, allt eftir hugarfæri hvers og eins og afstöðu hjartans. Nokkuð sem Guð þrár að komast inn í til að lagfæra í lífi fólk, svo að það fái endurheimt gleðinnes og sæst á nýjan leik við eigin kringumstæðu
og líti björtum augum til framtíðarinnar. Hvernig svo sem tíðarandi kann að spinna andartakið og Guð sendir sína menn út á örkinni sem fara og endurvekja vitund fólksins Guð og soninn Jesú Krist. Sannleikurinn að þrátt fyrir alla kreppu og stríðsástand Guð hinn sami og læknar alla menn. Þetta boðskapur sem gengi hefur niður kynslóðirnar og allt til vora daga og læri finna Jesú flytja. Báturinn sem áttmenningarnir með þykku kaðalhangjarnar hálsinn stigu borð í lá enn bundin við bryggjuna og valt sínu rólugu veltum. Skyndilega kom þykkur svartur reykjamökkur upp pústurörið sem stóði gegnum þak stýrishússins 1 metra á hæð. Eftir andartak breyttist litur reyksins og varð einhvern veginn ljósgrár. Búið var að gangsetta rokkinn og barst véla niður til mannana sem fylgdust með atburðarásinni. Útblásturinn úr vélarúminu streymdi út í andrúmsloftið í litlum ljósgráum reykkúlum sem liðust upp í loftið þar sem þær leystust í sundur og urðu ósýnilegar augum manna. Vörubifreiðin var komin að skipshliðinu og bílstjórinn búinn að staðsetja hana undir fremri bómunum og beið þar eftir að varan sem skipið kom með frá Reykjavík yrði sett á pallinn. Mennirnir stóðu enn á palli vörubílsins tilbúnir að taka við varningnum og losa krókinn úr til að verkið gengi án tafa. Kannski voru þessir menn heppnir í dag og höfðu verið valdir úr hópi manna sem biðu óvistir eftir því hvort þeir yrðu hinnir útvöld og hrepptu hnossið í dag og fengju handag sem gæfi þeim auður sem mikið möguleikan á að framfæra fjölskyldunni og eigin skinni. Allavega var lundin létt sem best sást á því að þeir gönduðust hver við annan þar sem stóðu á pallinum og biðu eftir vörunni úr skipinu. Bílstjórinn stakk höfði sínu út opna bílrúðun og hrópaði eitthvað til skipsmanns sem gekk eftir dekkinu. Skipsmaðurinn stoppaði, studdi hendur á lunninguna og kallaði einhver orð á móti og veifa á eftir bílstjórunum og hélt ferð sinni áfram eftir skipinu. Bílstjóri vörubifreiðarinnar var ennþá með pípuna í munninum og gekk að reykur út hitt munnvikið eins og áður. Hurðin inn í stýrishúsi opnaðist og Kristoffer gekk út á brúafrængin og gaf sig að tala við mann, líklega vegstjóran á bryggjunu og átti við hann orða stað. En vegna fjallaði var útiloka fyrir mennin að greina öll þessi orð þó að logni lekið við hvern sinn fingur. Litli vélbáturinn var ferðbúinn. Einn úr hópi áttmenningana klifraði frá borðu og upp á bryggju og gekk röskun skrefum að bryggju pollunum og tók í fastsetningar endan og kippti honum upp að pollunum og svo að hinum sem hélt bátnum að aftanverðu og stökk svo borð. Bátskrúan rótaði upp sjónum og maðurinn við stýri tók stefnuna og stemdi bátnum á þann stað í Drangey þar sem lendandi var og hægt að koma mönnunum í land. Sigmennirnir settust allir á lestalúguna og reyndu að láta fara vel svo lesta hlerunum á freka stuttri ferð til hárrar og mikilfenglegra Drangeyjar. Einn úr hópnum opnaði poka sem hann var með og tók fram brúsa sem í var sjóðið kaffi að heiman og skemmti mönnum smá sopa. Villtur fuglinn beið mannana með öll sín bragðgóðu egg og kærkonum búbót sem bæjarbúið þekktu svo vel og væntu líka að njóta á hverju ári. Ljóst var að sigmennirnir voru hinu litla samfélagi á Norðurlandi til mikils gagns. Að síga í klettin var fyrir gömul hefð sem menn var í fullu gildi og stundu á hverju ári. Best var að ná í eggin áður heldur en þau stropuðu. Eftir það voru þau ekki eins skirnileg til átu þó einstaka harðjagst vílaði ekki fyrir sér og þættu eggin jafnir betri þó þau innihöldu litla svarta díla og ungin væri svona að byrja að myndast innan í skurninni. Brjánn Hilmar snýri sér að vinum sínum og sagði: Biðum fyrir þessum mönnum að Guð verndi þó forðum þeim frá slysum og að ferðin verði þeim gjöful og gleði rík. Örlögu Freyr lét ekki segja sér þetta tvisar, heldur laut höfði og hóf bænina og hann bað: Drottinn Jesús, minn himneski eilífi faðir, vertu með þessum 8 mönnum sem við mættum áðan og hann vinur okkar hér tjáði að vera á leið út í Drangey. Vertu með þeim og forðaðu slysum og öðrum hlutum sem gætu mætt þeim í þvernýpinu.
Gefðu að allir standi klárir á sínu og geri sitt og enginn skorist undan ábyrgð. Skilaðu öllu þessu fólki heilu heim. Þess biðjum við í Jesú nafni. Amen. Maðurinn stóð enn við hlið þeirra þarna við enda bryggjunar. Við skyndilega og óundirbúna bænina var hann svolítið vandræðalegur og vissi ekki alveg hvað hann ásust á veðrið, með þá biðjandi við hlið sér og lútandi höfði. En þrátt fyrir skringilega kringumstæðu tók hann samt sína ákvörðun og valdi að taka undir með þeim og lúta þessum guði þeirra. Bænin skemmir í það minnst ekkert, hugleiti hann á þessu augnabliki í sínu lífi. Algengt var að bæjarbúar legðu eigi sigmennan í Guðs hendur áður en farið var út í eyju. Maðurinn fann hvernig snerting kom að ofan og yfir sig og eitthvað gerðist í hjartanu sem hann aldrei áður hafði upplifað. Eftir bænina sneri hann sér að mönnunum og sagði: Dálítið undarleg gerðist þegar ég leit höfði á þann. Straumur fór mig og ég trú að Guð hafi mætt mér. Maður var enn óviss og hikandi í orðum. Nei, það getur ekki verið, ekki mig. Brjátn Hilmars og Örlögu Freyr biðu spenntir eftir að fá að heyra meira. Eftir smá umhugsun kom eitthvað yfir mannin sem gerði andliti glaðilegt og augun lupnuðu við. Hann sagði sigri hrósandi: Jú, ég er viss. Jesús kom og hann snart mig. Já, mig sem hef dvalið árum saman á kleppi og etið pillur á hverjum degi til að halda sönsu. En Jesús kom. Hann hefur snortið hjarta mitt. Ég er frjáls. Jafnvel fuglinn er ekki eins frjáls og ég upplifði mig á þessu augnabliki. Drottinn, hrópaði maðurinn. Hann lyfti höndum og hljóp í kringum Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars í eina 3 hringi í sinni stjórnlausu gleði og hrópaði nafn Jesú Krist meðan og lyfti höndum. Maður gekk að bræðrunum og þrýsti þeim hvorum sig fast að sér í fögnuði sínum og sigurvímu sem snerting heilags anda hafði framkallað í hjarta hann. Á eftir, þegar örlítið bráði af honum, var hann eilítið montinn að sjálfu sig fyrir að framkama eins og hann gerði. Í hjarta sínu langaði honum til að vera þáttangandi með mönnunum þegar þeir lutu höfðu og hófu að biðja, án þessi raunverulega vita hvað bæn væri. En eitthvað í hjarta hans hvatti hann stöðu til dáða og þetta, eitthvað innra með honum, var sífellt ágengara. Það vildi óta honum fram og til að stíga skref sem myndi brjóta hringinn sem vaninn hafði slegið utan líf hans og fært inn fjötur og bindingar sem gerði honum erfiðar vika að lifa með sjúkdómum sem svo lengi hafði hrjáð hann. Og hann tók sitt fyrsta ákveðna trúarskref og upplifði blessunina sem slík vilja ákvörðun fæðir. Guð er góður og nýtur þess að sjá fólk taka af skarið og færa nær elsku sinnu að eigin frumkvæði. Og Guð bregst heldur ekki, líka þó að menn vænti einskis af honum. Þegar Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars urðu þess varir að maðurinn tók þátt með þeim í bæninni og hafði játast Jesús við hina frekar óvenjulegu aðstæður, fylltust hjörtun gleði og andi Guðs kom yfir sem gerði að verkum að þeir lyftu höfðum sín upp til Guðs og sögðu einum rómi: Takk Jesús fyrir nýjan lærisvein. Gerðu hann að erindreka þínum, varðveita hann á ferðinni, gefðu honum góða heimkomu eins og þú líka hefur lofað að gera, í Jesú nafni. Amen. Bræðurnir sneri sér á manninum, lögðu hendi á höfuð hans og sögðu: Drottinn, taktu allan efa frá honum sem síðan kann að koma og varðveitu sérhverju hugsun nú og ævinlega. Amen. Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars tóku báður utan mannin. Endurfæðing hans frammi fyrir augun þeirra hafði uppörvað þó mikið og enn fengu þeir staðfyrstu góða Guð var með þeim í verki. Hann var sá sem hafði sent það og engin annar. Menn máttu svo sem halda hvað sem þeir vildu, en sjálfur voru þeir vissir. Allur efi var vikinn frá þeim og fullvissan einn stóð eftir, ákveðin og starfsfús. Pallur vörubifreiðarinnar við skiptleið rúmaði ekki meiri varning. Vörubílstjórinn var því að aka sem skjótast upp í pakkhúsið og losið þar við farminn og drífa sig strax tilbaka. Maður með pípustertin í munnunum setti í fyrsta gír, sneri stýrinu og kom akandi upp bryggjuna.
Framundan bifreiðinni eilítið til hægri sá hann 3 menn og einn sem stöðugt hljóp í kringum hina og lyfti hann að við höndum sínum upp til himins og hrópaði einhver orð. Bifreiðin færðist nær þessum undarlegu mönnum sem virtu skemmtast sér konunglega þótt háttalag þeirra var í öðruvísi heldur en stífur almenningur átti að venjast svona dagsdaglega. Maður með pípuna horfði undrandi á þessa 3 menn láta sínum gleði látum. Ýmsar varasamar hugsanir flugu kollan þegar maðurinn sem hringinn hljóp hætti skyndilega að hlaupa og sneri sér að hinum 2 og faðmaði þá þéttingsfast að sér og hinir 2 föðmuðu manninn hvor í sínu lagi. Bílstjórinn fór með aðra höndina undir húfuna sem hann bar á höfðinu og klóraði sér hugsandi í kollinum. Þetta þótti honum vægast að vera einkennileg hegðun hjá fullorðnu fólki. Fyrsta sem kom upp í huga hans var hommatittir, dansandi indjánadans á bryggjunni og mennirnir eru fullir að sætum vínum. Bílstjórinn fussaði yfir drykkjuskap fólksins á miðjum degi og í miðri viku. Ekki var laustið að enn meiri undrun að gætti í brjóstið hans en að kom auga Orm Skaftason. Bílstjóri vörubifreiðarinnar þekkti allir til fólksins hans í sveitinni og vissi sjúkdóminn sem hrjáði hann og hvar hann hafði alið manninn undanfarin ár. En það kom honum algjörlega í opna skjöldu og Ormi fengi sér í staupinu og dansaði stríðstans á bryggjum, faðmandi aðra kallmenn og vera í annarlegu ásökumulagi sökum ölfunar. Hingað til hafði Ormi látið allt svona lagað ógert og verið stakur bindismaður á vín og tóbak. Vestlingsormur hefur þó lent í slæmu félagsskap, hugsaði maðurinn með sjálfur sér leið að hann setti gírstöngina fram og í 3. gangstig. Hann fann þig trega í sínu hjarta yfir því sem augu hans sáu. Mennina 2 sem með honum voru bar hann engin kennsla á. Aðkomi líður, kom upp í huga bílstjórnar. Fátt gott hefur nú komið úr henni Reykjavík, nema ef vera skildi Hekla og Esja. Maðurinn ók fram hjá furðulegum hópnum og gaf mótornum hressilega inn á sama andartaki. Hann sló pípunni sinni við spegilfestinguna sem hékk utan á vörubifreiðinni og tróð tóbaki í tóman hausinn og kveikti sér í og sögðu reykinn langt ofan í lungu sín. Hann hafði fengið margt til að ígrunda á leiðinni til pakkhúsins með gaglega pappa og trekassan á pallinum sem innihéldu nauðsynjar sem erfitt var að fá og verslanirnar gátu svo sjaldan boðið fólki til kaup. En nú brá öðruvísi við. Sendingi með Heklunu var himnasendingi líkust fyrir margar húsmaður. Með skipinu kom einnig fáséð byggingarefni sem gerði einhverjum hluta bæjarbúa kleift að lagfæra hluti heima fyrir sem lengi höfðu beðið endurnýjunar vegna hráefnisskort og auraleysis. Mennirnir sem komu með vörubifreiðinni urðu eftir við skipslið. Þeir undir sér báður upp landganginn og lentu á tali við eitt skipsmann. Þar sem aðeins ein bifreið var í þessum flutningum var ekki manna að ræða fyrir aðstóðamennina heldur hann að taka því rólega og bíða bifreiðin kæmi tilbaka og uppskipunin gæti haldið áfram. Örlögu Freyr, Brjátn Hilmars og hinn maðurinn horfðu á fullhlaðin vörubifreið ók framjá, tók vinstri beygju og hélt eftir götuna sem lá með frá sjónum áleiðst inn í bæinn, svo söng og kvein í mótornum. Þó gleðin sæti eftir í hjarta mannana eftir alla sína upplifun með Guði voru þeir komnir til sjálfsins. Þannig líka starfar Guð. Hann gefur smítandi gleði og tjaldar ekki til einna nætu þegar manneskjan annars vegar, heldur varir hvaðan sem hann gerir og gefur á lokum eilíft líf. Komið var tími til að halda ferðinni áfram og skoða bæinn. En áður til þess kom, kvöddu Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars manninn og spurðu hann jafnframt nafn. Ormur Skaftason hér og þið heitið aftur. Þeir kynntu sig og tóku svo í höndum hansins og báðu hann allsins besta og kvöddu Orm með þeim orðum að aldrei var að vita hann með þeir kíktu við hjá honum. Ef Guð vill, bætti Ormur hlæjandi við. Og þarna, við hinnenda bryggjunar sem Heklan lá við, skildu leiðir og mennirnir úr Reykjavík stigu á bak hjólum sínum og hjóluðu áleiðsinn í bæinn sama veg og vörubifreiðin fór. Farangurinn tók vitaskuld áleið í, en hann var nauðsynlegur.
Ekki var heldur gott að vita hvað eða hvenar mennirnir þyrftu að spenna upp tjaldið og skríða inn í það til að þurfa ekki að sofa undir berum himni. Hægviðri var og veður allt til fegusta. Sólin gleymdi að láta sjá sig en hitastigi var gott og fór vel þá og nutu þeir þess að vera komnir þangað sem Guð sendi þá. Sjórinn blasti við þeim á hægri hönd og mátti spegla sig í honum. Vörubifurinn kom akandi úr gagnstæðri átt, búið var að losa pallinn og hann tilbúinn til að taka við meira af vörum úr skipinu. Svona gekk þetta fyrir sig eins öllu hafði verið skipað á land sem ætlað var verslun og íbúum Sauðárkróks og áhöfnin gat tekið inn endan og siglt til næsta áfang og staðar. Bílstjórinn sá mennina hjóla gengt sig og bera sig mannanlega. Glaðilega andlit þeirra vitnuðu menn sem voru í ágætu jafnvægi en ekki menn fulla af áfengi. Jæja, kannski mati hlutin ekki rétt, en hegðun þeirra áðan var samt skringileg og ofan að því fer ég ekki og hana nú. Hugsaði bílstjórinn með sjálfum sér og tók húfuna af höfðinni og hristi það sem eftir vera hveiti úr henni út opinn gluggann. Smá óhapp hafði gerst inni í pakkhúsinu poki fullur af hveiti opnaðist og hluti innihaldsins fóru yfir staðinn þar sem hann hafði lagt húfuna sína augnablik áður á og hveiti úr pokanum kaffærði hana. Maðurinn jók lítið eitt þrýstingin og inngjöfun í gólfinu og bifreiðin jók hraðan í samræmi við aukna bensínflæði inn á vélina. Tíminn enda peningar og aðstofamennir eflaust orðnir óþarfir fullir, enda kappsamir menn og mestu dugnaðarforkar báðir tveir. Báturinn með 8 menningunum stefndi út í eyju. Enn mátti sjá menn sitjandi á lestalúgunni á milli kappans og stýrishússins. Hluti liðsins var horfinn, annarkvort inn í skjól stýrishússins eða lúkarsins. Þó ferðin út í Drangu væri fremur stutt, gat samt verið kalsasamt að standa hreyfingarlaus of lengi út í golunni. Við uppgöngu í Uppgönguvík, eina lendingastaðnum og eyjunni vestanverðri, mundu mennirnir taka land en þó staldra áður stuttlega við Gvendaraltari og fara þar með faðir vor eins og venja var að gera áður en gengi var upp í eyjinu og glímti klettin hangandi í sigvaðnum sem hugsanlega skar líf eða dauða. Þó Drangi hafi verið skagfyrringu gjöful og sannkölluð matakista hafði Þernýpið þó kosta allmarga vastgangamenn lífið í gegnum tíðina. Innan Svega. Þegar Örlögu Freyr og Brjátn Hilmar seinna voru fræddir þetta, skildu þeir betur hví drottni knúði þá til að biðja eftir horfðu á siglingu bátsins út fjörðin með sigmennina og aðstofamenn þeirra innanborðs, Svega lokað. Svona Guð. Hann notar menn til sína verka og þeir verða blessun hvar sem þeir koma. En bæn sem ekki beðin í trú máttlaus bæn. Vikuna áður heldur en Brjátn Hilmars og Örlögu Freyr mættu fóru bændur með fé sitt út í Drangey til beitar. Að hausti var svo önnuferð farin til að sækja þetta sama fé. Trúboðarnir úr borginni stigu hjólin sín. Sauðárkrókur eins og önnur kauptún samanstóð af byggingum líkum þeim sem sjá mátti í höfuðborginni. Kirkja bæjarins blasti við á hægri hönd. Húsið var hvítmálað timburhús og var málingi byrja að flagna af viðnum. Þessi bygging var að lúta sömu lögmálum og eignir flestara Íslendinga gerðu. En máli var að þarna stóð veglegt guðshús sem menn komu saman í til að lofa Guð. Örlögu sneri sér að Brjáni og sagði: Hvernig ætli mömmu og pappa líði? Vonandi eru þau bæði hress og sakna mín ekki á mikið. Hann lét hugan reika heim á Hrísmóum 7 í Reykjavík. Þau spjara sig, sagði Brjátn sem sjálfur hugsaði til sinnar eigin móður. Ýmsir tímar runnu fyrir hugskotssjónum Örlygs Freyr sem hann upplifði með foreldrum sínum. Hann sá Láru móður sína fyrir sér þar sem hún sat inn í stofu með prjónana og prjónaði peysu á sjómann samkvæmt pöntun. Líka Hermóð föður sinn sem sat álútur við eldhúsborðið með kaffikrús við hlið sér og fletti í Morgunblaðinu. Og viðbröðin sem stundum gerðu vart við sig þegar honum mislíkaði það sem hann las. Allar þessar tilfinningar komu í ljós sem orsökuðu að hann skyndilega fór að sakna fólksins síns heima og finna til heimþráar.
En hér var hann, norður landi á stað sem heitir Sauðakrókur, með Brjáni Hilmar, sem eins og hann sjálfur tilbúð orðið sem opinberast örlögi á samkomi hjá John Elefant í Skotinu. En nú var Örlygur Freyr í sömu sporum og hinn enski Elefant og þurfti alveg eins og hann að yfirgefa ástinni sína tímabundið sem voru honum kærastir til að segja öðrum frá frelsaranum. Og hann hafði þegar orðið vitni að kraftaverki Ormur Skaftason játaði náðaverk Jesú í sínu eigin lífi. Maður sem þeir vissu lítil deili á en urðu vitni að þegar drottni snart hann og gaf honum frelsi sem Guð einn megnar að gefa og gefu hverju sem hann sjálfur vill. Stundum er lífið undarlegt og hinn mesta ráðgáta. Örlygur og Brjánn hitta Orm Knúts, 17. kafli. Ýmsa minninga þutu gegnum huga mannanna meðan þeir stígu hjólin eftir veginum inn í bæinn sem drottin hafði sent á til. Með góluna leikandi andlið sín og hendur sem hélt utan stýri reiðhjóluna, hjóluðu þeir fram hjá húsum og einstaka mannesku sem gekk eftir gangstéttinni. Kannski var þetta fólki svipuð hugleiðingum og þeir sjálfur. Kannski var ástöðnur fjarverandi. Kannski var hann staddur í stríðsráðu landi þar sem fólk féll umvörpum vegna stríðsaðgerða herjana sem mættu yfir allt sem fyrir varð á sínum bryndrekum með sín alvæpni sem þeir beindu að næsta skotmarkján minnstu væður og kúluhljópu rifli sem áður hafi verið miðað og manneskja féll í valin. Lifandi manneskjan sem þráði lífið jafn heitt og hver önnur en var stödd í aðstæð sem hún réð litlu en bættist nú í hóp allra hinna sem þoldu sömu örlög. Kannski kallaði þetta fram fjölmargar andvöku nætur hjá þessu fólki. Guð einn þekkir hugreiningar hjartans. Að sakna hendi hvert mannsbarn, sama á hvað aldri er. Að fara úr örygginu heima ávallt þungspor að stíga en samt nauðsynleg vilji fólk lifa eigin lífi og spreita sér sjálft á veruleikanum sem lífið er. Manneskja sem lifir í vernduð umhverfi alla sína ævi mun ekki fá þekkt lífið nema úr fjarlægð. Slík manneskja er illa í stakk búin til að ráðleggja öðru fólki í erfileikum. Reynsla manna verður ekki ekta fyrir heldur en þeir takast á við hlutina og glíma glímu sem kalla fram svita á enni og tár renna niður kinnar og þeir hafa sigrað í átökunum. Ungu mennirnir höfðu þegar orðið margs áskynni á þeim fáu dögum sem liðinni voru frá því að landfestar voru leystar í Reykjavík og skipið tók stefnu norður. Bara á siglingun upplifðu þeir fjölmargt sem áður var þeim gersamlega óþekkt og þeir öðluðust nýja reynslu sem myndi gagnast þeim. Stundum í augnablikki nefnilega afar lærdómsríkt og endinga gott í minningunni. Frá fyrstu tíðu voru þeir handvissir að það sem komið væri aðeins smjörþefurinn, brota því sem þeir áttu eftir að upplifa á akri Guðs. Hugsunin þessa hluti færðist líf í hjörtun og gleði drottins gerði vart við sig og þeim langaði helst að syngja lofgjörð og söngva þar sem þeir sátu á hnökkum reiðhjólana með framtíðana blasandi við sér, svo bjarta, svo fagra. Svo fulla myndum og fögrum ljóðum sem myndu stíga upp til drottins og gleði hjarta hans. Og gjafir Guðs voru þegar byrjaðar. Bara þessi reiðhjálsu komu frá drottni og fjármunirnir sömulegis sem þeir báru innanklæða. Og þeim hlakkaði til að hitta fólkið í kvöld og síðar bændurnar og bera öllu þessu fólki orð Guðs að þeir gátu vart beðið vegna spennings og eftirvæntingar. Eitthvað sagði þeim að á bæjanum biði þeirra óplægður akur og auðmú kjortur sem mörg hver þekktu drottin og þráðu að fá til sín boðbera sem flytti þeim vonaríka boðskap frelsaran. Hvatningu sem mikið í þeim eldin sem var hjá svo mörgum aðeins glóðin ein vegna langvarandi andlegs þurrk og andlegs olíuleysis. Örlygur Freyr hafði ekki átt hugmynduna af ferðinni, né heldur Brjánn Hilmars, heldur sjálfur konungur konungana, sjálfur yfirhirðirinn sem Guð sendi til jarðarinnar til að opna syndugum mönnum leiðina heim. Jesús Kristur hafði sjálfur kallað þá og þeir hlýtt kallið hans að eigin vali og farið, og hér voru þeir. Tveir menn úr Reykjavík sem stigu fótstig tveggja hlaðna reiðhjóla, menn sem voru staddir í bæjarfélagi með húsum og götum og fólki sem barðist daglangt
við að komast af. Hjólandi eftir ríkum vegi sem þakið voru hólum sem vatnar að ný þegar ský himinsins fylltust og byrjuðu að leka og vatnið að streyma úr þessum skýjum og droparnir milljónum saman stemdu á ægihraða til jarðar þar sem þeir flöttust út og vættu jörðina fyrir neðan sig skýin voru aftur orðin tóm og búin að gera sitt gagn fyrir gróðurinn og annað sem regninu ætlað að blessa. Þar sem ekkert vatnir getur heldur ekkert líf þrifist og þurrkurinn tekur völdin og lífi smá saman fjarr út og flyst til. Svona mátti sjá Guðsverk í öllum hlutum sem fyrir augun bar. Málið var að vera með hjarta rétt tengt og heilagan anda virkan í sér, lifandi og fallegan. Reiðhjólin lágu vel á veginum og höfðu hæfilega létt ástig. Þeir nálguðust hvíta kirkjubygginguna sem stóð við veginn. Bræðurnir hjóluðu hlið við hlið. Örlögu Freyr snýri sér að Brjáni Hilmars og sagði: Bílstjórinn sem ók fram í okkur áðan, þú veist, sá sem virtist ekki geta verið án pípustettisins, hann ætti að lesa auglýsinguna sem stundu birtist og síðan Morgunblaðsins. Hún greinir frá manni sem segist hafa yfir að ráða auðveldari leið til að losna við tóbak. Kannski geta aðferðið mann sem hjálpa bílstjóra vörubifreiðarinnar til að hætta að totta pípuskömmina sína. Örlugur ræksti sig, tók aðra höndin af stýrinu til að laga húfuna á höfði sínu. Snúum bara við og hjólum aftur niður á bryggju og bendum manninum á þessa auglýsingu og fara leiðina sem þar bent á. Sumt sem auglýst þarf ekki endilega að vera í samræmi við það sem rétt og satt, veistu. Brjáni Hilmar steig hjólið fasta til að komast upp að hlið Örlysts sem lítilega hafði fært fram úr honum. Ef við snúum við núna til að tala við manni, skulum við ekki tala auglýsingar í mokkanum við hann, heldur Jesú og bjóða honum að hitta okkur í kvöld, þar sem við verðum með stund, sagði Brjáni brosandi og steig hjólið fasta og náði smá forskottu hinn. Ha, já, auðvitað, en þetta kom svona upp í huga minn þegar ég hugsaði heim og sá faðir minn í andanum vera að fletta mokkanum eins og hann gerir vanalega. Örlögu herti á sér til að láta hinn ekki fara undan sér. Þeir jöku ferðina til skiptis og voru búin að ná ágættum hraða þegar Brjáni sneri sér að Örlygi. Förum í kapp og fáum blóðið á hreyfingu, sá sigra sem verður undan til kirkjuna framundan. Brjáni lagðist á stýrið og steig hjólið sem mestan mátti. Örlögu Freyr lét sitt ekki eftir liggja og fylgdi fast á hæla hans. Eftir skamma stund voru bæði reiðhjólin komin og flegiferð eftir malaveginum. Einstaka smástuð skust undan dekkjunum eða barst upp í örlífina og allir lítilsáttar glamri. Smá slys gerðist húfa Örlysts Freyrs fauka á höfði hans í litlum sviptivindi sem skyndilega kom upp undir deru hennar með þeim afleiðingum að hún losnaði snögglega frá höfðinni og sveif í fögrum boga í loftinu og lenti mjúkri lending og götinu á hvolfi. Engi tími gafst til að sækja húfuna. Augnablikki snerist að vera á undan í mark og bera sigurorða keppinautnum og að hjóla yfir marklínuna á sem skemmstum tíma. Húfuna mátti sækja þegar keppninni lyki, þá myndi nægur tími gefa. Vegalengdin sem eftir var til kirkjuna var stutt. Málið sem húfueigandi þurfti að einblína á akkúrat núna var að sigra. Tíma hafði Örlygur betur og virtist ætla að bera sigurorð á Brjáni. En á endasprettinu tókst Brjáni að komast hálfrigjörð fram úr og þannig var útkoma þegar kirkjubyggingi blasti við á hægri hönd. Brjáni Hilmars var óumdeilanlega sigurvegari kappsins. Móðir og másandi tókust í hendu og Örlygur óskaði bróður sínum til hamingju með þeim orðum að vinstri fótur hans hefði skroppið á fótstíginu og við það hafði hann mist taktinn og sömuleiðis hraðan. En það var í lagi með. Síðar í ferðinni myndi honum áræðilega gefast færi á að jafna metin og þá yrði sko tekið á hlutunum. Það eitt var víst. Þeir stigu af hjólunum og leituðu þau nokkra metra eins til komið að sjálfum kirkjutröppunum. Þar gátu þeir lagt hjólastana frá sér utan í steintettar tröppurnar og gengið rólugur skrefum tilbaka og sótt húfuna sem beið eftir því að komast aftur sama höfuð og áður. Örlítill sólargeisli braust skyndilega fram úr skýjunum
og lýsti upp staðinn þar sem húfuloki lá. Með þessu var eins og skaparinn vildi minna á sig að hann væri ekki enn búinn að yfirgefa þá en heldur að sleppa af þeim hendinni. Við þessa sjón fórum þó þægileg tilfinning og þeim fannst þeir finna góður drottir leika vit sín og umvefa hjörtun og fylla þau með auðmýkt og lotningu fyrir skapara sínum og drottni. Þeir stóðu frammi fyrir almáttugum Guði sem fylgdist með hverju skrefi sem þeir tóku. Þeir sjálfu til góðs og heilla og ríki sínu himnesku til framdráttar og dýrðar. Vörubifurinn kom makandi eftir veginu fullvend varningi úr skipinu sem skömmu áður kom til hafnar og var reglulegu gestur í byggðarlaginu. Lítill ljósklampi sást kviknaði þeim megin sem bílstjórinn sat. Týran frá logandi eldspýtunum lýsti augnablik upp andlit mannsins inn í bílnum. Skömmu síðar kom svo reykurinn út opinn glugga bifreiðarinnar og barst aftur með henni. Uppskipun úr Heklu var lokið sem ráðamátt á því að aðstofamennirnir sátu báðir ofan á vörusendingunum og létu fara vel sig þar sem þeir voru niður komnir. Dagurinn hjá þeim var búinn undan eins og affermingu var lokið. Í dag höfðu þeir nælt sér í nokkra dagvinnu tíma, en morgundagur var óviss sem fyrr. Bifreiðin ók fram á kristnibóðunum lyftu mennirnir á pallinu höfufötum sínum. Þeir veifuðu á móti. Þeir litu út á sjóun, komu auga Hekluna sem sigldu út fjörðin til næsta áfangastaða síns og svo áfram eins og Reykjavík blasti við og túrnum lauk og næsti túr undirbúinn. Verið var að slaka bómunum tveim að framan í sæti sín þeir litu þangað. Á meðan þeir nálguðust kirkjubygginguna sáu þeir eldri mann ganga í átt á tröppum hennar. Áður en hann steig í neðsta þrepi varð honum litið framfyrir sig og lítið eitt til hliðar og sá þá reiðhjólin sem stóðu með stýrin utan í stéttina. Maðurinn gekk að til að skoða þau nánar. Reiðhjólin komu honum ókunnuglega fyrir sjónir og hann mundi ekki eftir neinum íbúum í bænum sem hugsanlega áttu þessi reiðhjól. Hann leit í kringu sig eins og til að sjá eigundur hjólana. Næst rauk hann flötnum lofa aftur á hnakka, klóraði sér, hristi höfuð og gekk upp þessar 4 tröppur sem lágu að útihurð kirkjunnar. Við hurðina stakk maður hendi sinni ofan í annað buxnavasan og tók þaðan upp lykil sem hann lauk með upp hurðinni og gekk inn í anddyrið. Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars ákvað að skreppa inn í þessa fallugu kirkju og skoða byggingun og hitta leið mannin og svona heyra í honum hljóðið. Þeir höfðu ekki ennþá hugað að nástað en aldrei var að vita nema þessi maður gæti bent þeim á heppilegan stað þar sem þeir gæti hvílt á til næsta dags. Sjóferðin hafði að vísu verið þægileg, samt var ekki laust við ákveðin ferða þetta gerði vartið sig hjá þeim. Þeir gengu upp þessar 4 tröppur á opinni hurðinni. Engu var líkar heldur hann á húsráðandi, herran á himnum, vildi bjóða þó velkomna inn í sitt hús með því að láta dyrnar stanna upp á gá. Maður sem sást ganga skömmu áður sneri baki í þá. Hann var að hengja frakka sinn á herðatré þegar þeir komu inn í anddyri kirkjunnar. Aðkoman var hefðbundin eins og tíðkast í slíkum byggingum. Sérstök lykt mætti þeim sem einkennir stundum kirkjubyggingar og fylgir á timburhúsum og kemur þegar fersklátt fær ekki leiki reglulega salarkynnin. Ef eðlilega endurnýjun á sér ekki stað og rýmið lengi lokað eins og loft einhvern veginn staðinni og standi kyrrt. Lykt á bókum og blöðum og svoleiðis hlutum lá í loftinu. Inn á ganginum til sitt hvoru handar voru bogadregni gluggar á veggjunum með lituðum litlum rúðum í sem gáfu frá sér hæfilega birtu. Strax á komi var einn stóð brattur járnstigi vinstra megin með mjóum tröppum í. Stiginn var með 2 áföstum krókum að ofanverðu sem voru krektir í 2 lykkjur sem sátu fastar í þykkum trélista sem lamir opnarlega hlerans voru skrúfaðir í. Þessi einfaldi búnaði gerði sitt gagn og kom í veg fyrir að járnstiginn rynni niður og ylli slísum á fólki. Stiginn lá upp á lofti þar sem kirkjuklukkan hékk á sínum traustu festingum. Til að komast upp á sjálft loftið þurfti stigann.
Hringjarni sá að láta klukkuna glymja á fyrirfram gefnum tíma. Ómur frá henni barst bæinn þveran og endilangan og sá að kalla bæjarbú til messu eða til annara þjónustu sem framfór í kirkjunni. En núna var þessi lúga lokuð líkt og ævinlega þegar engin starfsemi var í húsinu. Grámáluð lökkuð hurð var gengt útidyrunum og lágu þar inn í sjálft kirkjuskipið. Framan við þessa hurð lá grófgerð motta á gólfinu sem menn notuðu til að bursta á skóm sínum áður heldur en þeir gengu inn og fengu sér sæti í salnum. Kirkjan var fremur lítil en samt nógu stór til að annast alla þá þjónustu sem menn sóttust eftir að fá í kirkjunni sinni, í þessu freka fámenna en samt mjög mannvænlega bæjarfélagi. Maðurinn bauð þeim góðan daginn undir eins og hann var þeirra var. Hvaða ferðarlega eru ykkur, piltar mínir, og hvað get ég gert fyrir ykkur? Maður gekk þvert yfir gólfið í átt að hurð þegar þar var. Á baku þessa hurð voru geymd áhaldið þrifnaðar. Maður tók fram sóp og fægiskóplu og hóf að sópa gólf anddyrisins. Er þið frá vottum Jehóva? Þeir senda alltaf 2 og 2 saman. Útsendara þeirra bera gjarnan svartari læknatöskur og íklæða svörtum fötum. Í fyrra haust mættu hér mormónar sem vildu fá að boða bæjarbúum trú sína. Mér skilst að mormónar heimili fjölkvæni og noti sína eigin Biblíu til að predika út frá og kenna söfnuðinum. En hvaðan komið þið? Já, sagði Örlögur Freyr og virtist eilítið hikandi. Mér er ekki kunnugt hverja mormónir standa fyrir en ég heldur hvernig þeir gera hlutina og ekki til eru við vottum Jehóva, heldur eru við 2 ungir menn komnir allan leið úr höfuborginu með strandflutningarskipinu Heklu og ætlum að segja fólkinu bæði hér og í sveitinu frá Jesú Kristi. Það er bara svona. Eigið þið reiðhjólum 2 sem liggja utan í stéttin úti? Þau eru vænstu gripir. Örlögur Freyr jánkaði því. Maðurinn hélt áfram. Mig grunaði undir eins og ég sá ykkur að þið væri boðberar einhverja trúarbragða. Svo þið eru kristniboðar og komnir hingað til að fræða okkur frelsaran. Ekki veit ég nú af. Maðurinn hélt áfram að sópa gólfið að þess að líta upp frá vinnu sinni. Maðurinn andspænis þeim var auðsjöla sá sem hirti kirkjuna og hélt henni hreinni og þrefalegri ásamt að sjá viðhald og annað sem tilyrði var ekki alveg óvanir óvæntum heimsóknum í kirkjuna sem hann starfaði við. Það sem glati kristnibúðana samt mest var að maðurinn átti í hjarta sínu elsku til hans sem dó á krossi og reisi frá dauðum á 3. degi. Maður lagði sópinn frá sér og teygði sig niður til að líta á góldúkin sem að byrjar að losna frá í einu horninu. Jæja, hér þarf að lagfara smávegis. Það er verið hugsanlegt að dúkalím hafi komið með skipinu áðan. Ég skrepp á eftir í kaupfélagi og spyr Grím búðarmann hvort hann eigi ekki lím að selja mér. En dúkalím hefur verið ófáanlegt svo vikum skiptir. Maðurinn svo talaði þetta við sjálfan sig. Hann snýri sér að gestunum. Svoleiðis fuglar eru frekar sjálfsögðir hér í bæ, þið skiljið eins og hvítur hrafnarnir, ég meina þó vitaskuld kristnibóðar. Frá hvaða kirkju komið þið annars? Hér í bæ er starfrættur Hvítasunnu söfnuður. Er þið kannski á þeirra vegum? Mér er alltaf ekki kunnugt að þjóðkirkjan hér á Sauðárkróki hafi búið að koma trúboð úr Reykjavík til bæjarins. Og er ég hér tíður gestur og myndi áræðan að hafa heyrt slíka hluti, væri þeirra döfinni. Ég man eftir einum enskum manni sem kom fyrir á árinu, en því miður hef ég gleymt að nafni mannsins. Við þessa síðustu setningu hans lifnaði við bræðurunum og Örlögur Freyr tók til máls og spurði fullur áhuga. Enski trúboðin sem kom hingað heitir þó ekki John Elephant og færðist allur í aukana. Jú, nú man ég það, sá er einmitt maðurinn. Hann birtist hér við annan mann og var með góða stund í þessari kirkju. Kannistu við hann, príðist náungi. Ég er nú hrættur það. Hann hélt samkomu í Reykjavík í vetrarlok og bauð mér í eigin persón að koma. Og þessari samkomu kynntist ég frelsarunum mínu í fyrsta skipti og fylltist heilugum anda. Gleður mig sannarlega að heyra af honum hér.
Ég vissi ekki annað heldur en að hann hefði haldið rakleitt aftur út til Englands eftir samkomuna í Reykjavík til að sinna fólkinu sem hún sárt að binda vegna stríðsins. Örlygur Freyr snýri sér að Brjáni. Drottning gerir ekki annað heldur en að koma okkur óvart. Hvar eiginlega endar þetta? Maður lagði augnablik frá sér kústinn, beygði sig aftur niður og skoðaði betur þann hluta góldúksins sem laus var frá gólfinu. Sem leyndist þarna í rökkrinu tók skyndilega á sprett við hérna óvæntu truflun umsjónarmannsins og hljóp með vegnum og hvarfinum rifur sem kísin borðin mynduðu á einum stað. Þeir skyndilega hlaup kvikindisins gerði að verkum manninu dauðbrá og kiftist við. Örlygur Freyr veitti viðburðum manns athygli og sá við kóngulóin skaust inn í vegginn. En hvað gerði smá viðbrigði svo sem til? Heimurinn er enda fullur af lífi sem skaparinn hefur gert. Ekki hafði ég hugmynd að Hvítasunnuhsöfnu væri starfræktur í bænum. Var þér kunnugt hann? Örlygur Freyr bendi spurningu sinni til Brjáns Hilmars. Brjánn Hilmars hristi höfuðið. En til að svara spurningum mannsins sagði hann: Við tilheyrum þjóðkirkjunni eins og Obbi Íslendinga gerir. Sjálfur vinn ég við löndun og fiski í Reykjavík þegar handak að hafa við höfnina. En að bróðir minn hér starfar í verslun í borginni og afgreiði vörur yfir búðaborði daginn út og enn, en tók sér tímabundi frí frá störfum til að sinna kalli sín og agri Guðs. Svo þið eru bræður. Maðurinn sótti fægiskófluna og sópaði ruslinu upp í hana og sturtaði ofan í ruslafötu skeind var með hinu dótinu í skápnum. Við erum bræður í Kristi. Postularnir sem getið í Biblíunni kölluðu sig ávallt bræður og því þó ekki einni við. Þeir eru þó andlegi bræður en ekki getnir af sömu foreldrum. Rétt er það, svona tala Biblían, en sannleikurinn er sá að fái kristnir með taka svo til orða í dag. En margt hefur líka breyst síðan Jesús gekk sem maður, þó hann sjálfur sín sami og orð hann sömulegis, en samt margt sem við piltar mínir þurfum að standa vörð En er ekki komið tími til að kynna sig? Ég heiti Ormur Knús og er sauðkræklingur í húð og hár. Ormur rétti brosandi fram hönd sína og tók þéttingsfast í útrétta hönd gestana og bauð þá velkomna. Ormur gekk að dyrunum sem vísaði inn í kirkjuna og lauk þeim upp. En áður heldur hann gekk inn fyrir stoppaðan og sagði eftir dálitla umhugsun: Heyrið mig piltar. Í kvöld klukkan 20 átti að vera hér stund sem við köllum óvænt uppákoma. Stundina er búið að auglýsa í bænum og hengja miða upp í kaupfélaginu. En þannig háttar til að presturinn þurfti skyndilega að skreppa suður vegna veikinda í fjölskyldinu. Þar sem ekki er búið að aflýsa stundinni kom mér í hug hvort þið værið ekki tilbúinu til að hlaupa í skarðið og vera hér með okkur í kvöld og tala til okkar þar sem Guð hefur lagt ykkur á hjarta. Afleysinga orgelleikarinn okkar, ungur maður, er þið áræðilega kátur að fá að spila sönglögin sem hann hefur undanferð æft svo stíf. Hvað segið þið? Er þið til í slaginn? Maður beið eftir svari með hendur og mjöðum. Við komum. Brjánn Hilmars talaði ákveðnum orðum án þess að bera máli fyrst undir Örlygur Freyr, enda óþarfi, þar sem hann var honum hjartanlega sammála. Maðurinn brosti við skjótum viðbröðum og sagði glaðlegum rómi: Þá er það ákveðið. Þið hafi kirkjuna til umræð og getið þegar byrjað að undirbúa ykkur fyrir kvöldið. Ég mun hafa samband við orgelleikarann og hann hittir ykkur eins fljótt og mögulegt er. Ormur hélt áfram inn í salinu með rakan klút í hendinni til að þurrka ryk á altarinu eins og hann vanalega gerði en hann kom inn í bygginguna til að sinna verkum sínum. Nokkrum mínútur síðar yfirgá Ormur kirkjuna. Kristnibóðarnir urðu eftir og tóku þegar að biðja inn í kvöldið. Þeir fundu fyrir kvíðan út í maganum jafnframt spennu í hjörtum sínum. Ormur kom tilbaka var hann með litla dós í hendinni og gat límt niður horn dúksins og komið í veg fyrir að góldúkurinn losnaði meira frá. Hann tilkynnti þeim að hann hefði einmitt reykjast á unga orgelleikarinn í kaupfélaginu og sagðist hann geta hitt þá eftir skamma stund.
Eins og Ormur var búinn að nefna við þá kom ungi orgelleikarinn skömmu síðan. Hann var meðalmaður á hæð og klæddur í jakka sem greinilega var komið til ára sinna. Á höfðinu bar hann derhúfu og hélt á bók í hendinni sem í voru sönglu og nótur sem hann vildi sýna þeim og láta þá leggja blessun sína yfir, sem var auðsótt mál. Það sem eftir liði dags dvöldu þeir í kirkjunni og Sauðárkróki og gerðu allt klárt að sínu leyti. Þeir fundu og skynjuðu nærveru drottins. Tilhlökkunin ein stóð eftir í brjóstum þeirra vegna heiðursins sem drottin auðsindi þeim þessum stráklingum og bænum með litla reynslu á boðun orðsins. Stríð í Evrópu hélt áfram sínu vægðarlausu og miskunnarlausa ferli. Frakkland var komið undir hæl Hitlers. Ensku herdeildirnar á Íslandi unnu hörðum höndum við að reisa bragga víðsvegar í borginni. Það reisi nú heilu hverfin af braggabyggingum og ótrúlegum hraða sem grúi fólks vann við. Stund í kirkjunni, 18. kafli. Hringjarinn var mættur. Korteri fyrir auglýstan tíma gekk hann upp járnstegan upp á loftið til að framkvæma sitt verk. Á réttu andartaki tók maður báður höndunum kaðalinn sem tengdu var við bjöllun í turnunum og tókaði spottan. Klukkan hreyfðist og kólfinu skall utan í vegg efnismikilla bjöllunar sem gaf frá sér sinn þétta, taktfasta og mikla hljóm sem barst út yfir nærliggjandi umhverfi. Hljóm sem bæjarbúar þekktu svo vel. Auglýsingin hafði skilað sér árangur þó að dagskráin stæði utan við hefðbundna sunnudagsmessu. Eitthvað í texta auglýsingarinnar vakti áhuga fólksins sem fann hjá sér þörf til að vita meira þessa óvæntu uppákomu í kirkjunni sinni. Þó tiltölulega stutt væri liðið frá því að Örlygur Freyr og Brjánn Hilmars komu til Sauðárkróks höfðu samt margir bæjarbúar fengið fregnir af þessum taumungum mönnum á Reykjavík sem stigu á bryggjunum með reiðhjólnum sín og farangur eftir að hafa siglt með Heklu frá Reykjavík og norður í land til að tala við sauðkræklinga frelsarann sinn og lífgefa Jesús Krist. Aðrir komu á fjöllum og höfðu ekkert heyrt. Þetta fólk átti ekki vonu öðru en að sjá og heyra prestin sem flytja hugvekju eins og vanarlega og í organistanum sem steig orgelið og framdi sína gjörninga á nótnaborðinu og æfði kór og stjórnaði söng, ásamt að hafa yfir sem með allu sönghaldi og lagavali sem flestir kirkjugestarna þekktu og kunnu orðið utanbókar. En sannleikurinn var sá að presturinn var fjarverandi og einnig orgelleikarinn. Stundu gerast nefnilega hlutir í lífi fólk sem ekki verða séði fyrir sem bregðast þar við skjótum hætti. Að menn vissu af Örlygi og Brjáni á staðnum var til einföld skýring á. Eftir að Ormur skildi við þá á bryggjunu hitti hann mann á leið sinni heim í sveitina og sagði hann frá þessum nýju kunningjum sínum og trúboðum og bænum sem hann hafði lítilega kynnst á leiðinu norður. Þessi maður hitti svo annan mann. Þannig kom saga hratt og vel á kreik í þessu fámenna bæjarfélagi sem fátt skeði í. En núna var þeir staddir í kirkjuna undirbúa stund sem drottin óvænt opnaði þeim. Lögin sem Eðvar Höskuldsson, en það er nafn unga orgelleikarans, valdi fyrir kvöldið voru hefðbundir kirkjulög. Enga róttæka breytingar herðust, en ekki ætlun að gera byltingu á forminu sem fyrir var, heldur aðeins eiga góða og notalega stund saman og lofa eitt Guð. Kirkjukórinn var lítill kór. Hann samastóð 3 karlröddum og 5 kvenröddum og var skipað af fólki sem bjó á staðnum. Utan eins kór meðlimis. Þuríðar Andrésdóttur sem bjó á sveitabæ í nokkra kilometra fjarlægð frá kaupstaðnum. Þessi kona kom yfirleitt gangandi bæði á kóræfinga og þegar messað var og lét vegarendan ekki aftar sig frá að mæta þegar ætlast var til af henni. Fyrir Þuríð var gangan ekkert mál. Hún þráði að vera með á þessum stundum í kirkjunni sinni og að vera þáttakandi í að lofa drottin í söng og öðru sem henni stóð til boða. Fátt stöðvaði Þuríði Andrésdóttur þegar henni stóð lofgjörð til drottins til boða. Stundi kom Þuríður til kirkju sitjandi í söðlunum á baki gráa reiðhestin sem hún átti og var hluti af hestastóðunni á bænum heima.
Fór svona eftir aðstæðum hvernig sinni og hver mikinn tíma hún gat gefið sér til verksins vegna heimilistarfana. Var þetta margt fólk á bænum, sérstaklega yfir sumarmánuðina. Framundan voru miklar annir á sveitaheimilinu sem hún ásamt manni sínum sá að reka, enda heiskapurinn framundan og sumarvinnan sumpart farin í gang á bænum, enda komið fram yfir miðjan júní. En hvernig sem ástóð heima fyrir gat hún oft fundið sér stund aflögu til að koma og vera með systkinu sínum í kirkjunni. Kvöldi var kórinn full skipaður. Allir sem þar átti að vera svo sem fært að mæta og vera með í óvæntri uppákomu sem ákveðið var að halda á þessum degi á fundi sem framfór hjá sóknarnefndinni nokkur vikum fyrir. Eina breytingi sem gerð var á dagskránni var ungi orgelleikarinn og gestirnir sem komu úr höfuðborginni, sem breska heimsveldi hafði nýlega hernumið, og tala til þeirra orðið í stað pressin sem þurfti óvænt að bregða sér á bæ vegna ófyrirséðra atburða í sínu lífi. En lífið enda fullt á óvæntum hluti sem fólk gerði ekki ráð fyrir að gerðist hjá sér en stóð svo skyndilega frammi fyrir og þurfti að takast á við. Örlögu Freyr og Brjátn Hilmars höfðu tekið með sér að heima sitt fínasta pús sem þeir voru í. Þegar fólki kom stóðu þeir sitt hvoru megin í útidyrunum og heilsuðu öllum sem inn komu með þéttu handtaki. Sumir urðu hálf einkennilegir framan þeir litu þessi ókunnu andlit augum. Ormur Knús var þeim til hals og traust og talaði í fáum orðum það sem þeim hafi farið á milli fyrir daginn. Allt leystist þetta og tortryggni fólksins eyddist. Sumir gerast reyndar spenntir að heyra hvað þessir ungu Reykvíkinga höfðu að segja. Til klukkan að vera 20 stóðu þeir í dyrunum og buðu fólki velkomið. Þegar tíminn var kominn gengu þeir saman inn kirkjugólfið og settust við hlið Orm Knús á fremsta bekk. Biblían lá opin á milli þeirra og höfðu þeir lesið textan margsinnis yfir sem drottinn talaði til þeirra að flytja á stundinni. Báðir voru óvanir miklu ræðuhöldum og höfðu nánast enga reynslu af predikunum orðsins, þó að þeir væri orðnir svolítið grundaðir og vissu orðum hvað Biblían og boðskapur hennar snerist í stórum dráttum. Ákveðið var að Örlögu Freyr stigi fram og héldi sína fyrstu opinberu predikun. Yfir daginn, samhliða bæn og lestri, tókst honum að raða saman orðum og mynda texta í stórum dráttum í huga sér sem hann trúði að drottinn vildi hann flytti fólkinu. Kirkjukórinn var komin á sinn stað og tilbúin að þenja ratböndin undir eins og orgelleikarinn stigi fótstigi og kallaði fram fagra tóna hljóðfærisins. Á slaginu klukkan 20 steg Ormur Knúts fram og tók sér stöðu fyrir framan sviðið, opnaði litla minnisbók sem hann geymdi í brjóstvasa skyrtunar og kynnti dagskrána. Að kynningu lokinni bætti hann við. Hér á meðal okkar eru 2 ungi menn komnir allar leið úr höfuðborginni og munu þeir tala til okkar orði hér á eftir. Margir inni munu eftir komi hins enska John Elefant í vetur. Það vill svo til að báðu þessi menn kynntust honum hann hélt samkomu í Reykjavík. Á þessari samkomu gaf annar mannanna Jesú líf sitt sem ástæðan fyrir veru hans hér í kvöld. Ormur Knúts benti á Örlygu Freyr og bað hann að standa á fætur. Hann hnippti í Brján Hilmars. Mennirnir hefðu sig fyrir söfniðinum sem svaraði með brosi og kurteislegu lófaklappi og settu svo aftur. Þetta var í fyrsta skipti á ævinni sem sérstaklega var klappað fyrir þeim. En það var ekki aðalmálið, heldur að standa sig í stikkinu og flytja fólkinu fagnaðarerindið hinn krossfest og uppreisna Jesú Krist. Á milli 40 og 50 mann sátt í kirkjunu sem var ívið betri mæting heldur menn hafðu gert sig vonur að fá í miðri vinnuviku. Áður en við höldum lengra er rétt að taka fram bókina sem þetta allt snýst og lesa ritningavers og að biðja svo stuttabæn og eftir. Ert þú, Þuríður mín, ekki tilbúin til að lesa fyrir okkur ritningavers? Þuríður tók sig úr kórnum og steig fram. Ormur Knús afhendi henni Biblíuna sem hún á eftir lauk upp og flett í fram og tilbaka eins og hún fann staðinn sem hún hafðist flytja kirkjugestum. Þuríður las. En ég segi yður, það er yður til góðs að ég fari burt, því ef ég fer ekki, kemur hjálparinn ekki til yðar, en ef ég fer, sendi ég hann til yðar.
Þegar hann kemur, mun hann sanna heiminum hvað er synd og réttlæti og dómur. Syndin er að þeir trúðu ekki á mig, réttlætið að ég fer til föðurins og þeir sjáum ekki lengur, og dómurinn að höfðingi þessa heims er dæmdur. Jóhannesarguðspjall, 16. kafli, 7. til 11. vers. Ágætu systkini, málið er að eignast heilagan and og leyfa honum að segja sér sannleikann lífið og hví við erum hér. Að tilheyra frelsarunum er málið. Að elska samfélagið sitt og systkini í trúnni er farsælt hverri manneskju. Sameiginlega styðjum við og styrkjum hvert annað. Jafnir þó heimurinn logi óeirðum og þær séu óþægilega næri landinu okkar og að margir hafi lítið umleikist dagstaglega og að atvinnu ástandi sem fyrir mjög báborð eins og sækir standa, þá getum við samt hvílt öryggi faðmi hans sem gaf sinn heilaga anda og hort á ljósi sem er Jesús og viðhaldi trú okkar. Jesús er sterkar heldur en allir herjir og styrkur þeirra samanlagður er og hann mun koma á friði þegar honum sjálfum finnst vera nóg gert hér á jörðinni. Jesús lifir í dag, sannarlega. Amen. Þyruði rétti Ormi Knúts bókinu og tók sér stöðu á nýjanleik í kórnum. Ormi Knúts bað stutta bæn og gaf svo orgelleikarunum merki að komið væri hans þætti í dagskráni. Fagra hljómkvöðu hljóðfærisins bárust kirkjuna og kórinn tók viðbragð og söngurinn fyllti í skarði sem orgelinu tókst ekki að fylla.